kvöldi. Það margt í boði framundan eins og alla daga. Þau eru hérna hjá mér Björn Þorláks og Oddný Eir. Hérna aftast í þættinum að þá ert þú með að fjalla þitt sérfræði, einkasöfn. Já, einkasöfn. Þetta bara svo mjög mikilvægt núna í sumrinu þegar fólk að taka til og svona fara dálítið að henda öllu á Sorpu. Já, maður hefur séð sko að það bara þvílíkar kerrur á leiðina Sorpu og ég var svo hrædd að þarna væri að fara kannski eitthvað í rusl af mikilvægum gögnum fyrir sögu þjóðarinnar, þannig að ég kallaði til svona sérfræðinga í Þjóðskjalasafninu sem að veita ráðgjöf varðveislu einkaskjalasafna. Þannig að maður getur komið við hjá þeim á leiðina á Sorpu. Og þau trúa á það sem sagt að þau taka móti öllum gögnum, gögnum skiljiði og vilja gjarnan fá frá alþýðu fólki og svokölluðu venjulegu fólki, sem sagt ekki bara þannig að sagan sé ekki bara búin til hérna úr, það sé ekki bara heimildur líf hefðar fólks fyrir á öldum heldur. Það er bara þeirra að leggja sjálfstætt mat á það hverju skal haldið til að haga og hverju ekki. Já, en þau eru mjög opin og opin fyrir heimildum. Gæti verið eitthvað bara svona seint í mat, eitthvað gæti verið áhugavert? Já, það getur verið alveg gríðarlega. Eða allir með svona, sem ég hef sagt, með svona bréf sem að stendur og á mörgum bréfum stóð eitthvað og svo stóð brennið bréfið. Það var svona þessi tilmælum að fólk vildi ekki skilja eftir. Magna. Það var ekki brennt? Oft ekki. Nei. Herðu, en áður en að við förum í einkasöfnina þá ætla ég að fara út á Suðurnes, í Reykjanesbæ, þar listasafn sem Helga Þórsdóttir safnstjóri fyrir og Hanna Styrminsdóttir þar sérfræðingur í stefnumótun og sýningastjórn. Þau eru með merkilega sýningu, Larissa Sansor sem palestínsk listakona. Það eru 2 verk, annars vegar upptaka á óperu og svo eitthvað svona næstum svona science fiction eða svona ímynduð framtíð. Fjalla svolítið palestínsku þjóðina. Eða það erfitt annað en að lesa það í verkin. Fjalla svolítið svona áföll sem að ganga bara genist á milli kynslóða. Fjallar hvort að fortíðin sé til og hvernig að eiga enga framtíð og annað slíkt. Og ég tók þetta spjall upp í dag við Helgu og Hönnu og var bara fannst að vera fanta áhugavert hvernig fólk til þess að... Það búið að opna sýninguna? Já. Já, þannig að það eins og, hún til 17. ágúst, veit ég. Já, þannig að það hægt að fara bara... Ég hef búin að missa nokkru sýningum þetta. Þetta nefnilega merkilegt listasafn. Mikil metnaður þarna og verið stórar sýningar. Ég mista Stengri Meyfjörð og hefði kannski farið á Snorra líka. Já, það eru mjög faglegu plani, flottu plani sýningarnar þarna. Alvöru safn og gaman að því. Gaman að fá þá heimsókn frá þeim. Má ég nefna nokkuð skjalaverðina því ég glemdi að nefna skjalaverðina því ég var svo mikið með ábendingu til fólk sem að fara til Sorpu en skjalaverðin sem heita Ólafur Arnar Sveinsson sagnfræðingur og sviðsstjóri fræðslu og rannsókna hjá Þjóðskjalasafninu og Þórunn Marel Þorsteinsdóttir verkefnastjóri einkaskjalasafna í Þjóðskjalasafninu. Sem ræði við. Já. En þú talar líka þennan Tatjunu Ladinovic? Ladinovic, já. Hún formaður Kvenréttindafélags Íslands. Já. Og eitt stofnanda samtaka kvenna af erlendum uppruna á Íslandi, mikill svona brautryðjandi í bara kvenréttindum og raunverulega bara menningarmálum á Íslandi. Hún sko mikilvirkur þýðandi líka, bókmyndaverka, óbærslega góður þýðandi og hefur þýtt á annan tug íslenskra bókmyndaverka. Þannig að hún yfir serbnesku og króatísku. Þannig að það sérlega gaman að ræða við hana. Ég fæ Bjarna Má Magnússon sem prófessor í lögum í Bifröst. Ég ætla að spyrja hann hvort að Bandaríkin hafi brotið alþjóðalög með því að bombarda Íran. Ég hugsa sér nú á því. Og líka Ísrael. Og svona velta fyrir mig hvort að Íran megi svara og hvort þessu stríðsglæpir að pikka út vísindamenn og myrða þá. Af því að þeir gætu tengst vopnaframleiðslu í framtíðinni. Og fer svo yfir í hvort það sé þjóðamorð á Gaza. Ég mislega svona lögfræði sem að tengist þessu. Hver eru skyldur til þessu íslenska stjórnvalda frammi fyrir, það bara rökstuddur grunnur að þessi þjóðamorð á Gaza, hvort að við eigum þá að gera allt sem í okkar veldi stendur til þess að bregðast við þessu. Og líka kannski það hvað svona heimur það sem að öflugasta stórveldið eiginlega virkasti þáttakandi í því að brjóta niður alþjóða lög
alþjóðastofnanir sem ætti að halda einhverju skikki sem að okkur sagt stundum að sé helsta skjólvörn lítilla þjóða eins og okkar. Allt sem maður hefur talið vera naglfast síðustu áratugi leikur á reiðiskjálfi. Maður veit ekkert í hvað maður á að halda sér. Það er ekki að halda í blekkinguna sem áður var að þetta væri siðað, en það bara ekki blekking leikur að það sé ekki. Herðu, en Guðný Bjarnadóttir kemur hérna eftir? Já, hún ætlar að koma, hún er alveg mögnuð baráttukona gegn kynbundnu ofbeldi og er í félaginu Vitund og hún ætlar að ræða við okkur vitund ofbeldi og að gefnu tilefni því miður. Og síðan, Björn, ætlar þú að fjalla það sem allir að fussa yfir? Já. Hvernig minnihlutinn og þingi lætur? Fussa og sveigja og það átti við frændur mína og vini Norðanlands. Ég er að koma stuttri ferð frá Mývatnssveit og Akureyri og það var sama hvað maður kom. Allir að tala málþóf á Alþingi og ég heyrði í honum doktor Hauki Arnþórsssyni stjórnsýslufræðingi og fékk hann til þess að senda mér svona hans álit á því hvað í rauninni stjórnarandstaðan á Alþingi væri að pæla þessa dagana af því að maður finnur ekki samhljóm. Þið þekkið þetta oft þegar hefur verið málþóf þá hefur fólk skilið af hverju málþófi fyrir fram og það hefur kannski verið ólík sjónarmið og eitthvað prinsip og eitthvað svona en núna er einhvern veginn allt annar tónn í þessu hjá almenningi. Það er bara kaldir hagsmunir, engar hugsjónir, bara hagsmunir eins og Styrmir sagði. Það kemur fram hér í þessu spjalli sem ég átti við þess að við erum með álit frá Hauki og meðal hans bregðast við því að Hallur Magnússon sem alltaf tillaður fyrrverandi framsóknarmaður yfir rauðaborðið yfir þann vafa sama en fyndna titil. Ásta Guðrún Helgadóttir sem er samfylkingarkona núna fyrrverandi pírati og svo núverandi pírati en fyrrverandi þingmaður Björn Leví Gunnarsson og eitt af því sem kemur fram er það að það sé sem sagt niðurlæging minnihlutans hún sé staðreind og minnihlutinn sé í rauninni vondi kallinn á Alþingi og þessi neikvæða athygli á minnihlutan er frekar sérstök fyrir þessar sakir núna en fréttapunkturinn kannski sá stærsti gæti orðið sá að fulltrúi ríkisstjórnarinnar segir að þetta frumvarp veiðigjöldin verða að komast í gegn því það sé aðeins byrjunin á sem sagt það sé bara upptaktur að miklu frekari aðgerðum til þess að reyna að koma böndum á útgerðina. Koma réttlæti inn í sjávarútveginn. Já, í rauninni. Þannig að það er alls konar sjónarmið og áhugaverð og bara fínasta umræða heldur. Þetta byrja bara rétt eftir örstutt auglýsingahlé. Hvet fólk til þess að staldra við og hlusta en við erum að undirbúa helgina. Við ætlum að vera með málþófsmarathon á Samstöðinni. Við ætlum að byrja útsettingu á lengsta þjóðmála þætti sögunar. Beinu útsettingu hér við Rauðaborðið frá klukkan 7 að morgni á laugardaginn og svo ætlum við að vera fram eftir öllum þeim degi og fram á kvöld og alla nóttina og byrja svo aftur daginn eftir halda áfram með morgunsjóvarp. Þú ætlar að vera með morgunsjóvarp sem er fyrsta skipti í langa tíma sem hefur verið morgunsjóvarp í Íslandi. En hvað er þetta þá frá 7 á laugardagsmorgni til 12 á sunnudagskvöldi? Nei, ég veit það ekki alveg. Við ætlum að vera með síni Egils þarna í hádeginu og svo er eftirmiddagurinn og það fer bara eftir hvernig stemmingin er og hvað við endust bara. Við ætlum að bjóða fólki að koma hérna í hádeginu á laugardaginn. Allir velkomin, það er bara opið stúdíó eða þú vilt setja ekki við útvars eða sjónvarpsviðtal, það bara kemur hingað í Bólholt 6 og við tökum viðtal við þig. Það er að minnstu kosti 30 klukkstunda, 32-4 klukktímar í beit. Við verðum að rifja það upp að þegar það er búið að vera kosningasjóvarp á RÚV svona í 5 tíma, að þá er allir fættir að geispa þar, þannig ég veit ekki kannski. Þetta byrjaði nú uppalega hugmyndin var svo að það var svo hallarslegt inn í gamla daga þegar það voru plötusnúðar, ætlaðu að slá eitthvað met, ætlaðu að vaka alla nóttina og svo sofnuður alltaf svona 3-leytið. Þetta byrjaði þannig að þetta er planið okkar. Það getur vel verið að við verðum bara
búin á því. Við vitum ekki svona hvort að við komumst upp með að senda út svona lengi á Facebook og YouTube, kannski segja þau bara nei, en þá bara ræsum við aftur og höldum áfram. Við ætlum allavega að reyna, við stefnum á þetta og með góðu fólki og náttúrulega verður ekki látið, það er fullt af fólki sem ætlar að koma til okkar og sumir margir út úr bænum en það eru fullt af fólki samt sem ætlar að koma. Og út allan heim, ætlum að vera næturvaktinum verður mjög skemmtileg af því að ég er að finna fólk í Ástralíu og Kína og Tævan og Brasilíu og öllum tímabeltum það sem getur verið mjög skemmtilegt og ég hef tekið svona viðtöl við Íslendinga útlendinga, það er alltaf skemmtilegt. En sko, það er markmið. Það er ákveðið markmið með þessum gjörningi. Sem að verður aldrei slegið aftur. Já, og við erum að fiska eftir því að fjölga áskrifendum eða styrktaraðilum samstöðurinnar 300. Ég skafst að vera ekki bara í heimsmyndabók Guinness, það er líka munið eftir að það er markmiðið að fjölga áskrifendum 300 og það gæti hreinlega skipt sköpum með framtíð samstöðurinnar. Og við gerum það í þeirri trú að það er eitthvað 600 mann sem hafa gert áskrifendur og við heyrum það, þið heyrið það þegar þið lappið og farið í veislur eða í heitabottin að hvað samstöðin hefur mikil velvilja núti og mér er sagt að ef þú ert með 1600 áskrifendur þá eru miklu fleiri það núti sem að myndu vilja verða áskrifendur en hafa bara ekki látið verða að því. Þannig að þetta marathon er eiginlega bara gert til þess að minna fólk á það. Ef þú ert búin að taka ákvörðun að núti, sem ég þá bara tala í kameruna, ef þú ert búin að taka ákvörðun að gerast áskrifandi að samstöðin en hefur ekki látið verða að því, þá nú er tíminn til þess að kýla á það því að það hjálpar okkur að móta starfið næsta haust hvað samstöðin getur verið öflug og við vitum það öll að samstöðin er bara til fyrir þann hluta áhorfenda sem hafa ekki áskrifundu, það gefa okkur afl til þess að halda þessu gangandi sem er útvarps- og sjónvarpsstöð og umræðu vettvangur sem ég veit að margir telja að vera mikilvæg í íslensku samfélagi, mikilvæg fyrir lýðræðið. En ein spurning, til dæmis ef ég var auglýsandi og mér langaði til þess að auglýsa á samstöðinni, hvað ger ég þá? Bara að senda á samstöðin@samstöðin.is. Þú getur bara sendt auglýsinguna og þá bara fer hún í loftið. Við erum ekki með svona birtingu að auglýsa á föstudaginn klukkan 7 og svo ekkert meir. Við seljum auglýsingarna bara í mánaðarpökkum og birtum hennar kannski 3 á dag í allan mánuð. Það eru 40.000 manns að lágmarki sem eru að hlusta á þættin okkar yfir vikuna. Þannig að ef þú auglýsir hér og kostar kúk og kannel að það farið örugglega eitthvað fyrir peningin. En það skiptir okkur miklu máli að fá þennan peningin til þess að búa til efni og það er bara þannig að allir peningar sem hinga koma inn að við eyðum bara strax í að búa til efni. Þau sem eiga fyrirtæki og vilja styrkja samstöðina líka með auglýsingum, þau geta auglýst og þau fá skattafrádrátt. Það er kostnaður bara í fyrirtækinu? Já. Einmitt. Góð ábending, ef þú átt fyrirtæki og þarft að auglýsa, þarft að ná sambandi við fólk þá er samstöðin mjög góðu kostur. Ef þú ert að horfa á samstöðina þá er líklega það fólki sem þú ert að ná sambandi við að líka horfa. En við ætlum að skjóta inn svona smá auglýsingum og svo höldum við áfram hérna og Björn ætlar að tala minnihlutun á þingi. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, listasafn Reykjanesbæjar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathon málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Endilega verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Við erum í útvarpinu á FM 89,1.
Já, komið þið sæl og blessuð. Hvað minnihlutin á Alþingi að pæla? Þetta spurning sem menn að spyrja sig út allt land. Ég nýkomin úr frí á Norðurlandi og hitti þar fólk úr öllum flokkum og svona það umræðefni sem vinsælast og meðal Íslendinga núna er þetta mikla málþóf og taktíkin á Alþingi. Og hér eru 3 góði gestir í stúdíói mættir til þess að ræða við mig. Ég ætla fyrst að fara með slitrur úr svari doktors Hauks Arnþórssonar. Ég bað hann í gærkvöldi að senda mér hans álit á því hvað væri að gerast á Alþingi í varðandi umræðuna veiðigjöld og annað. Og hann sem sagt skrifaði mér tilbaka hans sýn á stöðuna. Hann segir: minnihlutin á Alþingi vondi kallinn, sá aðili sem niðurlægir lýðræðið. Og hann vísar til þess að tíminn takmarkaðasta auðlind þingsins. Og svo segir Haukur: minnihlutin eykur ekki fylgi sitt meðan svona og meirihlutin getur gert margt í skjóli neikvæðu athyglinnar sem minnihlutin fær og haldið vinsældum sínum. Og svo segir hann: þá kemur minnihlutin sjónarmiðum sínum ekki á framfæri meðan hann í málþófi, fjölmiðlar fjalla nánast einvörðingu þinglok, þannig skýtur minnihlutin sig í fótinn með málþófuna. Nú, ég bað Hauk líka að sem sagt, reyna að bregðast við því hvað þið gert ef hinn svokallaðasta 71. grein yrði virkjuð. Það að segja neyðarheimillinn, að stoppa minnihlutan af. Og hann segir að þótt mögulegt sé að fjölmiðlar á Vesturlöndum láti það framhjá sér fara að öll þjóðþing takmarka umræður, þá hitt mögulegt að neikvæð umræða færi af stað bæði innanlands og erlendis ef einhver myndi reyna að beita þessari 71. grein. Að þagga niður í minnihlutanum með valdi gerist bara í ríkjum eins og Tyrklandi og vestrænir þingmenn vanir því að minnihlutin sé ábyrgur. Þannig geti meirihlutin orðið að útbúa kynningarefni hvað að gerast á Alþingi til að sýna hvora aðilinn níðist á lýðræðinu og það kemi óorði á landi og þjóð. Og ef einhver mista því þá ég að vitna hér til svara Hauks Arnþórssonar, doktors í stjórnsýslufræðum sem að greina stöðuna á Alþingi núna. Svo segir hann að lokum: þá ósagt að framhaldi gæti orðið skrautlegt, til dæmis þyrfti sennilega líka að beita takmörkunum við 3. umræðu. Mögulegt að minnihlutin yfirtæki allt, til dæmis með endalausum athugasemdum fundarstjórn forseta eða inni skemmdarverk í nefndarstarfi eins og hann gerði á Jóhönnu tímanum. Og hann skrifar reyndar fleira en ég hugsa að við látum þetta duga og þá að kynna gestina. Góðir hlustendur og áhorfendur, þeir eru góðir. Það Ásta Guðrún Helgadóttir, Samfylkingar kona, fyrrum þingmaður Pírata. Það Björn Leví Gunnarsson, fyrrum þingmaður Pírata, og Hallur Magnússon sem hér alltaf kynntur sem framsóknarmaður. Það ekki fyrirverandi. Hann orðið 15 ára síðan ég hætti í flokknum sko. Ég sagði mér flokknum 1. desember 2010 þegar mér leist ekki á þróunina og bara mjög ánægð með það. Síðan hefur bara getað riðið kæft hægri vinstri eins og við viljað og það getur verið skemmtilegt. Já, þetta fyrirverandi panelinn sem sagt. Já, þetta svolítið þannig. En þið eru öll þekkt fyrir að annarkvort bara beinstörf, stjórnmálastörf eða að taka þátt í pólitískri umræðu og mér langar kannski bara að byrja á því að kannski byrja á því að þið bregðist við þessu áliti doktors Hauks. Hvað segir þú? Já, ég held að það sé alveg eitthvað til í því að ef við ætlum að nota þessa svokölluðu kjarnorkusprengju þá bara verða ákveðið þáttaskil í íslenskum stjórnmönnum og íslenskum þingstörfum. Ég tel að það sé bara mun þægilegra og miklu skynsamlegra að bara í sameiningu átta okkur því að það að tefja, vera í þessum tafarleikum með því að tala og tala og tala kannski ekki alveg besta leiðin til þess að fá bestu niðurstöðuna. Og þá kannski betra að fara því eins og það gert annars staðar á Norðurlöndunum og til það náttúrulega mismunandi, hvernig hátturinn á, það að vera til dæmis með opnari nefndafundi, bara sem leið til þess að það sé hægt að vera í bara betri skoðanaskiptum, bæði við hagsmunaaðila beint og bara milli þingmanna.
en svo náttúrulega líka bara semja ræðutíman. Og það til dæmis gert í norska þinginu að það bara samið það hversu lengi ákveðin mál mega taka og eiga að taka. Já. Og það kannski eitthvað svona, vera laust sem væri kannski bara verðt að skoða. Jafnvel stjórnmála skýrendur eins og Ólafur Þ. Harðarson sem alla jafna hefur verið varfærin í orðum, hann getur ekki lengt fyrirlitningu sinni á sérstöðu Íslands í þessu málþófi. Það hefur ítrekka komið fram í spjalli mínu við hann hér við Rauðaborðið undanfarið. Já, ég meina það sem við náttúrulega búum svolítið við og nú hef ég náttúrulega bæði verið í stjórnaranstöð og núna ég aðstöð á þingflokk Samfylkingarinnar í stjórn og það mjög upplýsandi að vera í stjórnaranstöð. Og það í raun og veru hversu lítil tól stjórnarandstaðan hefur til þess að koma sínu sjónarmiðum til skila. Og í raun og veru hafa áhrif á það hvernig mál fara. Og það oft bara hlutskipti þess að vera í stjórnarandstaðu. Málþóf eitt af tólum sem stjórnarandstaðan hefur til þess að eitthvað reyna að koma sínum málum og sínum í raun og veru sjónarmiðum varðandi ákveðin mál til skila. Og það sem mér finnst vera lykilatriði hérna að skoða málþóf sem þú ert þæfa eitthvað sérstakt mál, eitthvað eitt mál. Það eitthvað eitt mál sem þú hefur athugasemdir við. Hvort það séu fjárlög, útlendingalög, bókun 35 til dæmis. Mér finnst það bara vera, þarna vera að reyna að hafa áhrif á það hvernig bara niðurstaðan Ég hef ekkert engar athugasemdir við það. Þetta náttúrulega bara leið til þess að búa til ákveðna samningsstöðu milli stjórn og stjórnarandstöðu í raun og veru til þess að fá stjórnina til þess að hlusta oft. Hitt svo að það sem við erum að sjá núna einmitt líkara því sem var í raun og veru í kjölfar hrunsins. Að þarna ekki verið endilega málþæfa eitthvað sérstakt mál endilega, heldur í raun og veru bara stjórnina yfir höfuð, meirihlutan yfir höfuð. Það raun og veru að koma og bara, svo við séum ekki nefna neina ákveðin sérstök mál. Ef það var ekki þetta mál sem myndi umræða núna, þá var eitthvað annað mál sem væri verið að málþefja, ef svo orðið komast. Þarna bara verið að koma í veg fyrir það að meirihlutin geti verið meirihlutin í landinu og tekið pólitíska ábyrgð á sínum verkefnum sem þau vilja koma í gegn. Og mér finnst það í raun og veru vera svolítið ólíðræðislegt. Það í stóra samhenginu. Ekki endilega það að vilja taka dýpri umræðum ákveðin mál. Og ég hef sjálf komið í veg fyrir það að mál komist í gegn. En ég gerði það með rökum. Ég gerði það með því að sannfæra fólk það að línfrumvarp Illuga Gunnarssonar, þáverandi menntamálaráðherra væri í raun og veru slæmt og myndi hafa verri áhrif heldur en þáverandi kerfi. En það þurfti ekki málþóf við það. Nei. Við klárum hennar hring, minnihlutin vondi kallinn, segir Haukur, það svo? Nei, í rauninu verið ekki almennt séð. Kannski nákvæmlega þessu máli að þá þetta sitt sínins hverjum og mín persónulega skoðun að þurfa að fara ansi illa í rauninni með málfrelsi sitt í ræðustól þingsins. Og mér finnst það í rauninni bara ágætlega jákvætt að horfa upp á það því að þau bara grafa sína einn gröf með því áframhaldi. Þú líka sagt í umræðu á Facebook að þér finnst gott að hvað þau hafi í rauninni afhjúpað sig. Algjörlega. Og til hvað ertu þá að vitna? Í rauninni hverra hagsmuna þeir að gæta? Þau að gæta hagsmuna. Algjörlega. Hagsmuna sjávarútvegs. Þetta bara mjög mikið af störfunum á þingi hagsmunagæsla fyrir ákveðna hópa. Vel flest þau mál sem að fara í gegnum þingið almenn samstæða að það sé bara betur bót fyrir land og þjóð. En svo eru svona 10-20% mála þar sem að það aðeins meiri hagsmunir fyrir suma hópa en aðra. Og rekst það þá á drengskaparheit? Nei, alls ekki. Fólk alveg sannfært sem þingmenn og samkvæmt stjórnarskrá að málið sé gott, þó það sé kannski aðeins betra fyrir suma heldur en aðra, þá það fylgja sannfæringu síni. En rökin stranda oft dálítið í þeim málum. Að það erfitt að fá fólk til þess að sjá framhjá því að kannski markaðslausn í þessu máli sé ekki góð eða hún sé góð, til dæmis í veiðigjaldamálinu. Af hverju ekki farið alla leið og farið bara út í markaðssetningu á kvótanum. En samt ekki ákveðin hætta á ef þú dregur taum stórfyrirtækja eða öflugustu greina Íslands
að þú hafir látið spillast af einhverjum áhrifum. Já, það þannig. Algjörlega. Þannig að það stafar af því ákveðin lýðræðisleg ógn. Já, það áhætta þegar þú ert farin að svona taka þátt í peningaumræðunni með þeim sem að hafa peningalega hagsmuni og eru með peningana til þess að styrkja stjórnmálaflokka og svo framvegis, styrkja persónuleg framboð fólks á lista og svoleiðis, að það sé ekki alveg fullkomin persónuleg sannfæring heldur sé peningalegar hagsmunir að því að fá framgang og ákveðin mál fáið framgang, eins og var þetta á síðasta kjörtímabili með búru samningana og afurðastöðvarnar. Það greinilega mál sem að kannski stjórnarandstöðan hefði átt að segja aðeins meira við, en það var mjög erfitt að fá suma stjórnmálaflokka og minnihlutaflokka til þess að koma að taka þátt í rauninni málþófi. Það bara eins og gengur gerist. Fólk ekki alveg sammála það hvað þetta orð þýðir, hvað áhrif það hefur. Aðalega af því að það hefur mjög neikvæða merkingu og fólk var mjög viðkvæmt fyrir því að stjórnin þá væri að benda á hina þessa flokka og segja þeir eru í málþófi. Þá fóru sem bara alveg í bakloss. Og það var bara erfitt að glíma við það. Þannig að því miður að þá hefur kannski minnihlutin í gegnum tíðina ekki getað náð umræðu einstök mál á málefnalegan hátt, af því að leið og fólk opnar munnin á tímabili og síðasta kjörtímabili máttu alltaf anda í áttina að ræðustól þingsins á þess að þingmenn sjálfstæðisflokksins núna voru farnir að gala málþóf. Og það augljóslega rangt þegar að fólk varla einu sinni stíð í ræðustólinn að það sé byrjað eitthvað málþóf. Við vitum að 2009-13 þá var bara gefin út svo stefna að þeir ætluðu að hamast í öllu. Það skipti ekki máli hvaða mál væri verið að ræða. Þeir séu þetta þing í rauninni bara til þess að ná aftur völdu. Þetta nákvæmlega sama og Davíð upplýsti í viðtali að hann hjólaði í öll mál þó í hjarta sínu hann væri sammála þeim. Bara þegar hann leita stjórnarandstöðu sem stjórnarandstöðu. Og þetta náttúrulega kolrangt. Þetta ómálefnalega leiðin í rauninni til þess að sinna aðhaldi í stjórnarandstöðu. Svo málefnalega leið til þess eins og Ástakunum var að lýsa áðan, að sannfæra fólk með rökum. Mín upplifun hins vegar sú að almennt séð allavega þá hafa þessi flokkar sem eru minnihluta núna voru minnihluta á síðasta kjörtímabili engan áhuga á málefnalegri umræðu. Þeir hafa bara áhuga á yfirlýsingum og yfirlýsingar samkeppni gagnvart almenningi það hver hafa rétt fyrir sér. Rökin skipta engum máli. Rökin skipta engum máli, sko. Hallur, það var líka eitt sem að ég rak mig á í þessari stuttu ferðinni norður og land, þar sem að þetta augljóslega umræðefnið allstaðar, þar sem hugsandi fólk saman komið. Náttúrulega heimsófriðurinn graf alveg mál, en mér sýnir samt það sem að gerast niður í þinghúsi, það svona fólk svona meira með það á heilanum þessa dagana að orðið vinnusið-ferði það kom líka til það kom ítrekkað fram í mínum samræðum við frændur mína og félaga norður í landi að þú ætti að tala við til dæmis bara svona fólk sem í landbúnaði og það bara vinnudagarnir langur og það þarf að vera skilvirkur og það þarf að vera eitthvað vit í honum að svona framkomi eitur í huga margra bara út frá þessu. Eðlilega, en ég sé reyndar ekki rosalegan mun á málþófi núna og málþófi undanfarna 20 ára sem að maður hefur fylgst með einhverja einasta þingi. Okay. Það svona blæbrigðamunur en í sjálfu sér eðlið og málþóf þetta hefur alltaf verið í gangi. Og það sem ég hef aldrei skilið af hverju menn þurfa endalaust að halda áfram þegar að grundvallar rökin í hverju máli fyrir sig eru ekki komin fram einu sinni, ekki tvisvar, heldur þrisvar. Auðvitað fólk ósamál mál, það snýst pólitík. Þú tekur ekki kannski marka ákveðnum röku sem lögð fram en eru fullgild rök eða það bara gengur gegn þinni lífskoðun. Þannig á umræðan að vera en þessi endalausa málþóf, það nákvæmlega málið, það
það er ekki skynsamlegt, það er bara vont fyrir pólitíkina, það er vont fyrir minnihlutann, það er vont fyrir meirihlutann, það er vont fyrir þingið, það er vont fyrir alla. Hins vegar svolítið sammála því að það vantar að tryggja betur í raun og veru vettvang minnihlutans til þess að koma sínu sjónarhornum og sjónarmiðum á framfæri í umræðinni. En það er ekki rétt að leina að gera það á síðustu dögum þingsins í málþófi, vegna þess að fólk er löngu að hætta að hlusta. En talandi sko það aðeins þeir sem eru núna í málþófinu, þeir sem eru minnihluta núna, mér finnst vera aðeins blæbrigða munur á milli flokkana. Og ástæður að þú spyrum strategíu, þær eru aðeins mismunandi held ég. Það er alveg ljóst ef við horfum að Sjálfstæðisflokkin að það er mjög ákveðin og skýr stefni því að gera allt til þess að koma í veg fyrir nauðsynlegar úrbætur á sjávarútvegskerfinu. Það er bara þeirra dagskipun. En eru þau samt ekki svolítið eins og hauslausar hægt? Það er akkurat það sem við ætlaði að fara. En á hinn bóginn þá skín svo í gegn að þau þola ekki hafa mist völdin, þau þola ekki að vera í minnihluta og þau er bara mjög erfitt með að sætta sig við það. Þess vegna eru þau meðal annars í þessum áfengi, það er ekki bara þessi strategía, heldur líka þetta, þau bara er ekki búin að jafna sig á þessu áfalli og svo eru þær að koma líka nýjir þingmenn sem hafa ekki kannski sömu reynslu, ekki kannski alveg sagaðir og fara kannski aðeins meira út fyrir það sem ætti að gerast eins og þú vísar í hænurnar. Strategían hjá miðflokknum, það finnst mér í raun og veru, þar er strategían. Já, hún er þéttari. Og það er ákveðin ástæð fyrir því. Náttúrulega þeir eru mjög vanir því að vera í málþófi, þeir hafa gert það og nota það, en það sem að þeir eru að horfa til að mínum miklu lengri tíma og að mörguleyti skynsamlegt frá þeirra sjónarhorni. Þeir eru að tala um bókunina, þeir eru að tala um EES-samningi, þeir eru að tala um Evrópumálin. Þeir hafa gert það áður, þeir hafa verið að keyra það og þeir ætla að taka forystu í því að vera á móti Evrópusambandinu, aðildarviðræðum Evrópusambandinu og ég veit að hluta því fólki sem þar er hreinlega á móti EES-samningu. Já, þeir eru að skerpa á eigin pólitískri sérstöðu. Já, þeir eru að skerpa þá stöðu sína og þeir ætla að leiða það. Þeir ætla að vera eins og miðflokkur í Noregi hér í gamla daga sem að fór inn á neginu og náða að fella á neginu og vera aftur í því ferðalagi núna og þeir eru bara að gera þetta mjög vel þótt að mér finnst svolítið heimskulegt stundu þess að segja og hvernig haga sér, það er bara allt annað mál. Þarna er strategía og svo strategía það í næstu kosningum þá ætlum við að vera fórystu flokkurinn í því að vera á móti Evrópusambandinu, Sjálfstæðisflokkurinn að stórum hluti er það líka til að samt að vera búin að keyra á það og segja að við gáumst ekki upp við því, þetta erum við, Framsóknarflokkurinn, ég er ekkert vissum að það sé honum til framdráttara hafa tekið núna og bara fyrir síðustu kosninga þess að hörða afstöðu gagvart mögulegum viðræðum við Evrópusambandi. Ég er einmitt að veltaði fyrir mig hvort Framsóknarflokkurinn ætti ekki aðeins að aðgreina sig frá miðflokknum og Sjálfstæðisflokknum. Að sjálfsögðu og mér finnst að gera það hluta til að gera það, hvort sem það er af því að hann er bara ennþá í þessu sjokki eftir kosningarnar, að þau bara viti ekki almenna hvernig þau gera eða hvort þau bara finnir sig ekki í þessu að þau eru náttúrulega veik fyrir eins og Sjálfstæðisflokkurinn. Þú ert búin að taka lykil fólk þarna út sem að fellur í þessu kosningum og kannski þeir sem höfðu unni best, tökum bara Willum sem dæmi, að hann hafi fallið hann út. Mín persónulega skoðun er svo að það hefur verið vont fyrir Alþingi og vont fyrir þjóðina, en það er allt annað mál. En þeir eru bara allt öðru, þeir eru bara svolítið ráðvillt, finnst mér. Þannig að það er svona, mér finnst vera þessi blæbrigða munur á milli þess að þriggja, en mér finnst strategían vera klárus og sterkust hjá miðflokknum. Í þessu samhengi, Ásta Guðrún Helgadóttir, þá langar mig að biðja þig að fara efnislega yfir grein sem þú birtir á Vísi í morgun. Þar sem að þú ert svona að fjalla aðeins um það að hlutir hafi ólíka merkingu eftir í hvort Sjálfstæðisflokkurinn er á ákveðnum staði eða ekki. Já, það er náttúrulega, ég bara fagna því að Sjálfstæðisflokkurinn hafa loksins fundið málbeini sitt í raun og veru. Þeir eru loksins farin að tala, loksins komin upp í pontu. Þeir eru nú búin að vera í ríkisstjórn meira og minna, hvað sé, 1993 eða eitthvað þannig. Það vantar bara að segja, loksins hafa þau áhuga á pólitík. Og loksins hafa þau áhuga á pólitík. Loksins hafa þau áhuga á umræðinni.
Nei, það náttúrulega bara þannig að Sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega búin að vera hvað mannaverstur í raun og veru þegar kemur að því að ásaka aðra flokka málþóf. Og þegar við skoðum bara töluna aftur í tíman þá bara berum það saman bara stjórn og stjórnarandstaða til dæmis að þá bara sést bersýnilega að það eitthvað sem er búið að breytast hérna. Stjórnarandstaðan bara í miklu fleiri ræðum í fyrstu umræðu, miklu fleiri sem svona þykir að vera svolítið svona, maður á ekki að tala að það sé málþóf í fyrstu umræðu út af því að það ekki hægt að tala málið út í óendanlega, þannig að við kannski tölum bara tafarleiki þá, þetta bara svona blæbrigðamunur. Tafarleiki reyndar allt og veikt orð, en það er Já, það bara svona, svo að fólk verði ekki ofurundsá. Okay. En maður þarf að passa tilfinningarnar. En þarna þetta náttúrulega bara spurningum, sko, þú veist, þeirra markmið virðist náttúrulega bara vera það eitthvað megin að tefja. Það er ekki neitt eitthvað svona málefnalegt sem hann að baki. Það er kannski eitthvað hagsmunatengsl sem hann að frekar að baki. En þegar hlutin eru skoðaðar og bara við berum saman til dæmis við Píratas og Miðflokkin sem hafa verið svona ákveðnar málþófsdrottningar síðasta kjörtímabils, þá bara sjáum við það að Sjálfstæðisflokkurinn bara töluvert verri ef eitthvað er. Og það er í raun og vera alveg sama hvernig á það litið. Það bara þau eru búin að hafa, held ég, 4 sinnum fleiri umfundarstjórn heldur Píratar á síðast alvöru kjörtímabili, fyrir einu 2 ára síðan. Þau eru búin að fóru 92 sinnum upp í atkvæðagreiðslu mál sem þau voru sammála. Já, þetta eru ótrúlega tölur. Þau eru búin að taka þátt í málþófi fullgildingu eftarsamninga upp að 4,5 tíma. Bara hlutir sem eru sammála plasttappum, áfasta plastappa sem bara formlega innleiðing á EES-reglugerðum sem við hvort skuldbinding til þess innleiða. Og þarna einmitt þessi list að vera í málþófi. Þú átt ekki að málþófi allt. Ég hef stundum verið að pæla í því hvort ég bjóða á því. Ég veit að þingmaður Dilja Mist hefur búin að vera að bjóða nýliðum í stjórn upp á nýlega námskeið það hvernig að hafa sér sem þingmaður. Já. Ég hef búin að vera að pæla í því hvort ég að bjóða upp á námskeið það hvernig að vera stjórnarandstæð þingmaður. Þannig að þau segja að málþófi vera réttu málin og vera svolítið seigfljótandi þannig að þau komi ekki alveg svona illa út. Því að þetta er svo augljóst, það er ekki hægt að það er ekki hægt að bara komast að neitt annarri niðurstöðu. Og ég held að þau séu bara að vera sjálfum sér verst. Það er meiri hluti í landinu, þau eru ekki hluti af þessum meiri hluta. Það er ákveðin grundvallarmál sem ríkisstjórnin ætla sér að koma í gegn. Þau eru með meiri hluta. Það er greinilegt að það séu grundvallar bara munur, fólk er bara ósammála og það er allt í lagi. En það þýðir það ekki að það megi eitthvað megin, að stjórnvöld megi ekki eitthvað megin reyna að koma sínum málum í gegn. Og það virðist vera svolítið það sem þau eitthvað megin eru að reyna að gera. Þau eru að stöðva framgang lýðræðisins yfir heildina en ekki bara út af einhverju einu máli. Björn Leifur, ég að velta fyrir mér ég hef nú lengi búin að fjalla pólitík og búin að vera marga áratugi í blaðamennsku. Ég man eiginlega ekki eftir því að við reyna að fletta upp í eigin minni aftur að ég hef fundið jafn neikvæða bylgju gagnvart því að tefja mál eins og þetta veiðigjalda frumvarp. Og ég að velta því fyrir mér ætli það sé eðli málsins sem að leiði til þess að því að langflestir Íslendingar eru meðvitaðir í rauninni þá ógn sem stafar af samþjöppun auðmagns í sjávarútveginum og svona, ég hef sjálfur skrifað greinar að mér finnst þetta ekkert síður vera tákgræn aðgerð til að svona aðeins að sýna bara þessum mógulum, þessum kvótakongum og drottningum að þau eigi þetta ekki allt saman að heldur að sé það sem að íslenska þjóðin setur efsta oddin í þegar kemur að þessari stæku andúð sem er á þessum málþófi. Það í rauninni nákvæmlega það sem að Ástökunum var að segja að hvenar þú notar málfrelsið í ræðustól þingsins hvaða mál þú notar það skiptir máli. Og hvernig? Já, ekki að vissu leyti, jú, algjörlega, en sem sagt þurfi ekki umræðunar að make a sense með einhverjum hætti? Málþófið í rauninni snýst alltaf það
að athuga hvert almenningsálitið og ef að almenningsálitið það að þú ert bara í ruglinu þá getur ekki sinnt málþófi á neitt gáflegan hátt. Þú getur logið að fólki eins og gert með bókun 35 eða orkupakkanum og reynt að vinna því þannig en þegar allt kemur til alls að þá það alltaf bara almenningsálitið sem að kveður úr það hvort að umræðan í ræðustól Alþingi sé málþóf á neikvæðan hátt eða jafnvel málþóf á jákvæðan hátt. Ef það verið að koma í veg fyrir mál sem að fólki finnst vera slæm, að þá það að klappa upp málþóf. En ef skaði minnihlutans verður meiri og meiri, ef kergjan hjá almenningi verður meiri og meiri, ef við fá engan stuðning, heldur grefur alltaf meiri og meiri undan þeim, af hverju halda þið áfram? Ég held að þetta sé líka bara það að fólk kemst bara í stuð. Og bergmálshelli líka á þessu leiti. Þetta er upphafið á kjörtímabilinu. Það að, það var það sem miðflokkurinn gerði til dæmis og ákveðin taktík í rauninni að sýna fram á það, þó að þau verið fá í þingflokki, að þá gætu þið samt tafið þingstörfin. Og þá verður þau raunin að búa til bara samningsstöðu innan þingsins að segja að þegar við erum á móti einhverju máli þá þurfum við að hlusta á okkur annars þurfum við að hlusta á okkur í ræðustól og það kjarnin í rauninni á því hvað málþóf það að segja að það yfirleitt meiri hlutin sem byrjar á málþófi almennt séð, ef við tökum ekki einstaka mál svona, sérstaklega mál svona inn í það af því að meiri hlutin með dagskrárvald og þá hleypir hann bara meirihlutamálum í gegnum nefndir. Tekur ekki einu sinni fyrir minnihlutamál á dagskrá. Þrátt fyrir að þingskaparlögin séu þannig og samþykktir fyrir störfum nefnda. Það augrun? Það ákveðin augrun, já. Það ákveðin augrun. Það bara, við ráðum þessu, við ætlum að hleypa þessu, þetta fer ekki á dagskrá, þetta fer úr nefnd og svo framvegis. Og minnihlutin stendur eftir, samt með sín atkvæði, samt með sín lýðræðislega stuðning, þó að hann sé ekki hluti af einhverju meirihluta sem myndar á þingi, þá það samt með lýðræðislegan stuðning. Og getur sagt, það eru mál sem að almenningur hefur áhuga á og við vitum jafnvel innan þingsins að væri meirihluti fyrir á þingi. Ég fengi mál það sem var þingmaður frá öllum flokkum, meðflutningsmaður. Það mál komst ekki út og nefnd. Af því að þetta sem sagt, það að fara upp í ræðustól þingsins að segja við meirihlutann fyrirgeðu, ég þarf að taka mitt pláss hérna til þess að þið hlustið á okkur inn í nefndunum, hleypið okkar málum að þar til þess að við getum fengið að ræða inn í þingsal. En mér langar í þessu samhengi að biðja ykkur öll að bregðast við spurningunni voru það mistök hjá meirihlutanum að fara með þetta mál fram núna á fyrsta þingi? Nei. Alls ekki. Nei, ekki. Bara, minnihlutin segir það. Það verið mistök minnihlutin að gefa eftir. Þetta fokkmerki að koma akkurat með þetta mál núna strax. Ég held að vegna þess að það þurfti ekkert meiri undirbúning. Það var búið, menn voru búin að undirbúa þetta mjög vel. Og svo getur við haft ákveðna skoðun af því hvort það gengið of langt eða ekki gengið of langt en prinsipið og breytingin og það sem að það alveg klárt að ég nú ekki mjög gjarn að tala þjóðina sem eitthvað eitt en stór meiri hluti þjóðarinnar vill breytingar í þess áttina og með því að koma með þetta þó þetta vel undirbúið inn í þingið strax á fyrsta degi það sýnir ákveðin styrk og þetta mála að gera á þennan hátt fer hrikalega í taugarnar á sjálfstæðismönnum. Það er þessi styrkur. Ég hafði þá kenningu að ein ástæðan fyrir því að sjálfstæðisflokkurinn sleit síðasta stjórnarsamstarfi var það að hann mátti ekki vita það gat ekki hugsa sér að það sæist að það var einhver annar fjármálaráðherra heldur en sjálfstæðisflokksins sem gæti verið fjármálaráðherra. Sigurður Ingi var að gera ágæta hluti held ég. Það bara kom ekki í ljós vegna þess að þetta var allt saman sprengt. Síðan kemur Daði Már þarna inn, voru allt annað átt og held ég algjörlega á réttum tíma að koma inn sem fjármálaráðherra með þessa reynslu sem hann er með inn í þetta umhverfi vegna þess að fólk hlýtur hans öðru sjá það og hann er að gera góða hluti og meðal annars með því að þau fara inn með þetta frumvarp í sjávarútveginum að gera strax á þennan hátt. Það sýnir styrk og það gefur þeim líka kost á því að
ef að þarf að gefa þetta hér, ef að koma fram eins og hefur verið gert, athugasemdir, röksemdir sem að standa, þá geta brugðist við því og siglt málinu í höfn, en auðvitað hefur þeir sem að vinna hvað segja fyrir þú vil orða kvótakongur allt það, láta það að vera hefa þessar sem sagt afstöðu að það er ekki gert það svona, það er ekki að hækka veiðigjöldin og svo framvegis. Þau eru bara í erfiði stöðu vegna þess að þetta það vel og þétt sett fram. Ég held að þetta snúist ekki endilega veiðigjöldin. Ég held að það sé bara... Þetta völdin í samfélaginu, það er málið og það er nákvæmlega. Ef þetta væri ekki veiðigjöldin, það væri þetta eitthvað annar mál. Við værum ábyggilega í þessari stöðu hvort þið er, alveg sama hvað það væri. Við værum kannski bara frekar að tala bókun 35 en þá eða eitthvað, hvað það nú væri. Ég held að þetta bara, þú veist, þetta er bara í raun og veru bara afleiðing þess hvernig þingi settu. Það er náttúrulega kannski svolítið svona gamaldags bragur á því að mörguleiti. Og hliðarbreyta þetta svakalega hefðarvald sem núna í skammarkróknum og kann í rauninni ekki annað en að vera við stjórnmálamenn. Já, við náttúrulega erum líka bara með rosalega reynda stjórnmálamenn sem eru komin núna í stjórnarandstöðu, sem eru bara vanið því að vera með heilt ráðuneyti bak við sig. Akkurat. Og erum við núna komast að því bara hvernig það að vera í stjórnarandstöðu. Ánu þess að allir séu reiðir og brjálaðir eins og var þarna þegar voru í stjórnarandstöðinni báði flokkarnir. Það er alveg hægt að vera í stjórnarandstöðu og koma góðum málum í gegn. Það er alveg hægt að vera í stjórnarandstöðu og hafa áhrif án þess að vera með meirihlutavaldið. Og mér finnst það svolítið svona að vera eitthvað sem mér finnst Pírata að gera mjög vel til dæmis. Komum með mörgum breytingum á stað inn í þinginu. En það er kannski ekki alltaf jafn sýnilegt, eða skilur. Það hvarf á síðasta kjörtímabili. Það var munur á síðasta kjörtímabili og þar síðasta kjörtímabili. Fyrsta kjörtímabili sem sagt Katrín Jakobsdóttir, þá var reynt en þá svona eftir gamla laginu að koma málum og sleiðis. Á síðasta kjörtímabili þá búið. En nú langar mig, Ásta Guðrún Helgadóttir, í ljósi þess að þú ert starfsmaður Samfylkingarinnar og þú hlýtur að vera einhverju liti kunnug strategíunni í ríkisstjórninni. Ef þetta svona heljarslóða orrusta og þetta skiptir engu máli hvaða mál hefðu verið, það bara, við erum að tala frekaliðið sem að ætlar að berja höfðun við steinin með öllum aðferðum, burtséð frá rökum, burtséð frá meirihluta vilja þjóðarinnar. Ef þetta svona vaxið, þá hlýtur að skipta öllu máli fyrir Samfylkinguna og hina 2 flokkana sem skipa ríkisstjórn að þetta mál dagi ekki uppi vegna þess að ef það myndi daga uppi að það kemist ekki gegn þá hinir búin að vinna. Og hvaða leiðir hafa þá verið ræddar innan ríkisstjórnarinnar til þess að koma þessu máli í gegn vegna þess að í annarri umræðu ræðutími ótakmarkaður? Nú alltaf sitja ekki strategíska fundi hjá ríkisstjórninni per se. En það sem þú hefur heyrt út undan þér? Meina, svona laga leysist bara með samningum. Með samningum? Já, það er náttúrulega bara þannig og það er náttúrulega bara þannig að stjórnarandstaðan verður að hafa áhuga því að ganga til samninga og sittast við samningaborðið. En ef stjórnarandstaðan segir nei við samningum, er það nokkuð annað að gera en að hafa bara þing út, ágúst? Hvað það ekki 3. september? Annan þriðjudaginn september. Skulum ekki bara Já, því ekki. Ef þetta snýst svona rosaleg prinsip og ef það er engin samningsvilji hinum megin, þá verður bara... Það fókaðist greinlega eitthvað aðeins í gær. Það var hlý á þingfundum í gær og svo komið 2 mál á dagskrá og undan veiðigjaldamálum í dag sem að held ég að sé að fara í gegnum umræðu. Þetta var klára aðra umræðu. Það er samninga niðurstaða. Já, ég held líka bara að við skulum ekki vera of svartsýn. Þetta er ekki fyrsta skipti sem það eru þinglok og það eru erfið þinglokasamningar. Það hefur alveg komið fyrir áður þó að við séum kannski í svolítið svona sérstakri stöðu að mörgu leiti bara hvað þetta er í raun og veru ýkt. En má ég veitna í eitt sem sagt eitt kollega þinn í ríkisstjórninni, Ragnar Þór Ingólfsson, sem sagði í hádegisfréttum í dag að þetta væri eins og að skipta viftureim í bíl og hafa vélina í gangi. Það er nú alls mikil hætt að það missir fingurna fyrir þær aðstæður. Nei, ég held að allir gera sér grein fyrir því og ég held að stjórnarandstaðan sé kannski aðeins að sætta sig betur við það eftir því sem álíður að það verður að ganga til samninga og það er náttúrulega bara forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir hefur náttúrulega bara verið mjög skýr í sínum málflutningi að þetta er eitthvað sem verður ekki samið í burtu.
það búið að gera ákveðna breytingar til dæmis á þessu veiðigjaldafrumvarpi til þess að komast til móts við þá gagnrýni. Þetta búið sem komið fram í nefndarálitinu, umsögnum til nefndarinnar. Það verið að hlusta á fólk. Það verið að hlusta á hagsmunaaðila. Þó að fólk sé og stjórnmálaflokkar séu kannski í grunninn bara í prinsipinu ósammála aðferðafræðina. Sko, þetta að fara í gegn. Þú bara ósammála. Ég held að við þurfum bara svona aðeins átt okkur af því að það bara allt í lagi. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn þurfum bara aðeins eitthvað með að bara finna það í hjarta sínu að það í lagi að vera ósammála. En eins og ég sé þetta, þá hafið þeim gert breytingar á frumvarpinu til þess að auka líkurnar á sátt. Þið hafið kastað til þeirra nokkrum líflínum til þess að þau geti gengið með einhverju sæmd frá sínu verki og sagt, jæja, við höfum þó þetta í gegn, gott hjá okkur. En það alveg sama hverju spilað út. Það breytist ekkert við þarna hinum einn. Ég ekki viss að það séu bara klækir. Ég held þetta risti miklu dýpra. Ég held að fólk sé sárt og maður finnir það alveg. Sárt? Já, ég held að það sé bara það sem maður sér bara, ég held að allir sjá það sem vilja sjá, sko. Að síðustu kosningar voru bara mjög sárar fyrir ekki bara einn flokk, heldur 2 sem nú í stjórnarandstöðu. Já, fleiri en 2 sem ekki að þingi, sko. En sko stundum, sko, ég held að þetta aldrei til í þessu, en ég held að þetta blanda þessu tvennu. Það alveg ljóst að þau leggja allt undir til þess að, helst að stoppa sem að mun ekki gerast. Mín skoðun svo að eins heimskulegt að vera í endalausu málþófi að mínu viti, að þá það bara að leyfa fólki að tala eins lengi eins og það þarf, þá hvernig þetta klárast. Það gæti verið kannski skynsamlegt á einhverjum tímapunkti til þess að ná samningum þinglok og áframhaldið að segja allt í lagi, við skulum tvískipta þessu, þetta verður hækkun á þessu ári og síðan er kláruð hækkun á sem sagt eftir ár, eitthvað slíkt gæti verið niðurstaðan bara til þess að ná þessum samningum án þess að máli sé eyðilagt, en þar liggur kannski hluti vandans að allavega hluti af þeim sem eru að berjast gegn málinu, þau vilja það bara alls ekki. Þetta spurning völd í landinu. Það spurning struktúr. Þess vegna held ég að harkan sé svona mikið hjá Sjálfstæðisflokknum, en í þessari hörku þá eru þau sár. Þau eru svolítið eins og unglingar sem eru þau eru með kröfur alla aðra en sjálfan sig. Ef einhver aðeins andæfir þeim bara tiltölulega milt miðað við það sem að þau hafa verið að kasta inn í umræðina undanfarnu, þá verður alveg snældu vitlaus. Það var eins og óþekkur krakki. Þú tala til dæmis, ertu þá að vitna til dæmis viðbragðan í dag við orðum Kristrúnar Frostadóttur í gærkvöld í Kastljósi falsfréttir? Já, og hún formaður þingflokksins, hún hefur nú ekki verið barnanna best undanfarið og komið á óvart, hún Hildur. Ég held að hún hefði þetta ekki í sér að hvað hún hefur verið bara ósanngjörn fyrst mér í málflutningi og síðan formaður Sjálfstæðisflokksins líka núna í dag einmitt hvað hún gengur langt og mikil hörku. Það krafist afsökunarbeðinu nánast verið ekki neitt, sko. Fyrir ekki neitt, þetta bara hár rétt hjá Kristrúnu. Get flókið við það. En sko, hvað orðið að gamla Sjálfstæðisflokknum sem var bara, eins og eitthvað í Kreml, bara grár fyrir járnum og póker og þetta foringjakrísan, þetta vegna þess að þarna eru 2-3 flokkar sem að leita að lögheimili heima hjá sér og hvað þetta? Svolítið búin að týna sér, það alveg rétt. Já, og þá, ef þetta þannig, þá þetta kannski ekkert svo opaslega kalkuleruð stjórnarandstaða, þá þetta bara hips and haps. Ekki alveg á þann hátt. Þau hafa alltaf svona hefðina eða mítunar til þess að grípa í. Þau hafa alltaf sömu frasana og þau hafa notað bara í ár og tugi. Þannig að sem sagt, þegar það engin sérstökstefna, þá getur þau bara farið og sagt við erum á móti sköttum og skattahækkunum og svo framvegis. Og þau þurfa ekki að pæla neitt meira í því. Það rauninni svona áróðurinn alltaf sem að Sjálfstæðisflokkurinn
og allir flokkar detta í þegar þeir hafa ekki tíma til að undirbúa sig. Já, en nú hefur þú náttúrulega mikla diplomatíska reynslu af því að sitja á þingi og vita það að þegar verða að semja eitthvað þá skiptir máli hvernig þú orðar hlutina og þú nær góðu veðri með þessu útspil og svo framvegis. En sko ef það verður áfram mjög erfitt að semja og ef við erum að horfa fram á það eftir öllu sumri að þessi umræða verður á þingi, hvort væri gáfulegra fyrir meirihlutann að setja á dagskrá þetta eina mál, veiðigjaldafrumvarpið á hefðbundnum skrifstofutíma eða keyra hreinlega bara sólarhring eftir sólarhring á málinu? Mér finnst ekki endilega sniðugt að vera að setja það á svona sólarhringsvaktir. Nei. Það býr merkilega sér til ákveðna samúð, þó sko ekki endilega gagnvart þingmönnum, heldur kannski bara starfsfólki þingsins. Að það sé nú bara algjör óþarfi að vera að keyra greiði starfsfólki sem að þarf að setja þarna við umræðinar og skiptir það máli þegar maður er þingmaðurinn og alþingi að maður sé í góðu samstarfi við starfsfólk þingsins? Algjörlega. Það skiptir miklu máli. Já, tímalust. Frábært fólk sem er að vinna þar, sko. Og ef það súrnar, ef þetta samband súrnar þá... Það sést aldrei á þeim. Það verður aldrei sést á starfsfólki þingsins gagnvart þingflokkum, aldrei. Nei. Þau eru gríðarlega fagmannleg hvað það varðar. Já. En maður skynjar það samt. Þú skynjar það. Og þá verður starfið síður skemmtilegt. Já, og það er svona produktíft. Maður sér það aldrei hjá þeim, skilur við. Þetta er svona skynja ekki spegil, sko, almennings. Þetta er einhver atriði sem við ræðum sjaldan, en þetta make sense þegar þú nefnir það. Algjörlega, en hins vegar er ég ekki alveg sammála þessu núna eins og staðan núna, þá held ég ætti að fara þessa sólarhringsleiðina, leyfa bara fólki að tala. Og mér fannst tæma blöðruna? Já, tæma bara blöðruna þangað til að þetta gengur ekki endalaust og þangað til bara fólk fer og semur okkur skynsamlegan máta. Mér fannst mjög skynsamlegt hvernig Þórunn tók á því á sínum þegar þessi umræða byrjaði, hún bara leiði fólk að tala og hún var strax spurð, er þetta málþóf? Nei, það er bara verið að ræða málin og erfitt mál sem þarf að ræða. En þetta er löngu komið út fyrir þann ramma og ég held að þetta kannski einu sinni bara fara alla leiðina svona að fara í, og bara þótt að sé ósanngjarnt þar starfsfólki þingsins, að fara bara alla leið vegna þess að það verður að breyta þessu. Það verður að breyta þessu hefð. Ég skil alveg rökinu þessu fyrir málþæfi og allt það til þess að fá ákveðna strategíu og það alls saman. En þetta er bara ekki boðlegt. Þetta er ekki boðlegt fyrir þingið, ekki fyrir virðingu þings, ekki fyrir kjósendur í landinu, vegna þess að þetta er komið út í algjöru vitleysu. Þess vegna segi ég að það þurfi ekki að fara á þetta á sólarhringsvaktir. Af því að það hefur alveg sömu áhrif á varðandi almenningsálitið það hvernig málþófið hvernig það verður að nota það núna. Þannig að bara keyrið á þetta á vinnu tíma. Fólk er að vinna eins og allir aðrir hérna í samfélaginu á þessum tíma. Og fólk verður alveg jafn pirrað á því að það sé verið að tefja þetta mál og vesenast svona eins og er verið að gera. Hvort sem það er bara frá milli 9 og 5 eða hvort það sé fram yfir miðnætti. En er þetta þá, sko, erum við sammála það að þetta sé einhvers konar mál sem er algjörlega stefnumarkandi fyrir öll næstu ár þessara ríkisstjórnar, ef hún heldur, í rauninni bara hver ræður? Er það svolítið þín tilfinning líka? Já, og þetta er náttúrulega líka bara svona ákveðin, bara grundvöllur að ákveðnum, bara til þess að raun og veru fjármagn að það er breytingar og það er þá uppbyggingu, þá innviðarskuld sem við raun og veru stöndum frammi fyrir. Þau hlæja því í minnihlutanum, þetta er svo lítið að skiptir engu máli. Þetta er bara hver krónu skiptir máli, maður það náttúrulega bara átt að sjá því og bara við náttúrulega vitum alveg hvernig pottin er búið. Það er náttúrulega, þetta er auðlindarenta, þetta er auðlindin okkar. Það er bara eðlilegt að við fáum sanngjarnt gjald fyrir það sem þjóð. Þannig að við getum notað það gjald til þess að byggja upp heilbrigðisþjónustu, reka skólakerfi, vera með vegi og þar fram til götunum. Það er ekki nóg að byggja bara upp íþróttahús eða þú ert ekki með fráveitu fyrir íþróttahúsi. Þannig að í stóra samminginu, þú veist, þessi útgerðar, allt þetta skiptir náttúrulega bara rosalega miklu máli til þess að í raun og veru hægt sé að fara að bora göng. Þú veist, við erum bara komin svolítið, þú veist, við erum ekki á einhverjum neyðara tímum þannig að séð. Það er ekki hrun, það er ekki eldgos eða bara náttúruhamfarir. Við erum bara í frekar góðum gír. Þetta snýst bara það hvort það sé sanngjarnt að þeir sem eru með aðgangu á auðlindinni og einunguna auðlindinni þurfum við í raun og veru að bara borga gjald fyrir í sameiginlega sjóði. Og annarkvort er fólk sammála því eða ósammála.
Svo erum við náttúrulega bara að tala arð, við erum bara að tala hlutdeild, þriðjung af arði, af hagnaði, þannig að ekkert fyrirtæki sem í mínus, það þarf að áhyggjur þessu, ekki rétt skilið hjá mig? Jú, bara eftir sér. Þetta mér að segja aðeins flóknarnir það er algjörmynd ræðs. Ég spurði það á, þar síðasta þingi núna, að hver væri rauninni arður ríkisins af veiðigjaldinu eftir kostnað, alveg eins og útgerðin fær í rauninni að greiða veiðigjaldið af eftir kostnaði. Hvernig er ríkistatt hvað það varðar? Og það var tekið 10 ára aftur í tíman rekstur Landhelgisgæslunnar til dæmis á hluti sem fer í eftirlit með veiðiauðlindinni, Fiskistofa, Hagstofa, Hafró og svo framvegis. Öll þessi apparöt. Sem meira þess að kallað eftir meiri rannsóknum frá, þannig að þau eru fjársvelt hvað suma aðila sem að vilja meira frá þeim varðar. Eftir kostnað að meðaltali á 10 ára tímabili þá eru íslenska þjóðin að fá 500 milljónir á ári í arð. Á sama tíma er útgerðin að fá það bil 20-falt meira. 20-falt meira. Og þá spyr maður sig bara, er þetta sanngjörn arðskipting eftir kostnað? Ég segi nei og mér finnst þetta skref sem við verðum að taka núna bara smá skref. Það finnst mér nefnilega líka. Að fara í réttari átt að jafna þetta út. Þannig að þetta er pínulítið mál sem ætti að vera svo sjálfsagt að fara í gegnum þingið. En tákgrænt. Já, þetta eru litli peningar, segja þess, munum hverja krónu, en það akkur það er prinsipið, það hvernig ætlum við að reka samneysluna hjá okkur, reka samfélagi, reka infrastruktúrin og hver á að ráða því. Mér finnst þetta að snúast dálítið nákvæmlega það. Ég reyndar ekki sammála því að ég held að styrkurinn sé sá að þú ert að taka af arð eftir kostnað. Ekki glemma því hvað kostnaður í hvaðan fer, það eru laun, það eru launatengt gjöld, það er virðisaukaskattur og öllu þessu, þannig að allt þetta. Það er svo margt sem að sjálfur með auka til þess að tella kostnaður. Ég veit alveg hvað það fara, ég er á sammála því þessar greiningu, en þú verður að hafa þannig að þú getur rekið fyrirtækið þitt og haft eðlilegan arð af starfseminniðinni. Arðurinn eins og hann hefur bara verið óeðlilegur. Þannig að þetta er að þýletinu réttlætismál. Röksemd þeirra hafa verið dálítið að það verið að skattleggja okkur meira heldur en aðra. Þótt að væri verið að skattleggja þessa atvinnustarfsemi umfram aðra, þá eru líka annars eðlis heldur flestönnur Hún fær lánuð gæðin okkar til þess að gera hagnað. Nákvæmlega. En er ekki líka með þessu frumvarpi og með því að setja það strax á dagskrá, er ekki líka verið að reyna að rétta út sáttarhönd við reiða íslenska þjóð sem hefur fylgst með miklum órétti eiga sér stað innan sjávarútvegskerfisins. Hrikalegar bommertur í lagasetningum sem hafa leitt til hluta sem eru þannig að örfáar fjölskyldur eiga orðið brjálaðslega mikið magn af peningum og stóran hluta kvótans og alls konar barbabrellur með þök og annað og við höfum fylgst með því hvernig börn útgerðarfólks fá bara útleista 1000 milljarða og fram í tíman og á sama tíma og einhvern veginn margir lepja dauðan úr skel hér í þessu landi þótt jöfnuður sé ágætur í Íslandi með mörgunnur lönd. Það sem ég reyna að spyrja er ekki frumvarpið að einhverju leyti tilraun til sátta og segir þá kannski í leiðinni þetta er byrjunin en við ætlum að gera miklu meira vegna þess að við vitum að þið eru reið, þið eru ósátt og það er algjör ójörnur í þessu kerfi, ef þú svarar því. Já, ég meina þetta er náttúrulega bara jafnaði mennska og jöfnuður og jafnaði mennska snýst kannski meira það að ef þú getur látið meira af hendi að þá er það sanngjarnt til þess að lyfta þeim sem hafa minna milli handana. Það er önnur hætta að þau eru að kaupa upp stóran hluta af öðru atvinnulífi og það er náttúrulega fyrir þetta fé. Já.
og það er bara stórhættulegt. En þeir snúa þessu við og segja vegna þess að við höfum haft hennar þá hefðum við getað byggt upp atvinnulífi sko, þannig að það koma þeim það er alveg saman hvernig þessu snúið rökið að færast alltaf til það skiptir ekki máli hvernig svarað og mótið þá saka þau okkur að hafa ekki svarað og ef maður bendir á eitthvað annað þá það bara það talin verið rökleysa og það náttúrulega áhugavert út af fyrir sig. En ég held að þetta sé náttúrulega bara fyrsta skrefið að mörgum. Já, þú heldur það? Já, ég meina í stóra samhenginu til þess að í rauninni að vera byggja upp meira jafnaðamanna samfélag. Já, þannig að þú boðar frekari álögur á ofsaríku gæjana Ég boði ekki neitt, ég bara starfsmann með plani. Við vitum alveg hver stefna stjórnmálaflokkana og hún gengur lengra heldur en bara þetta frumvarp. Þetta alveg, en það alveg mjög skiljanlegt að taka skref í áttina af þeim stefnum sem að stjórnmálaflokkanir eru með. En talandi þess að fá fjölskyldur, það ekkert nýtt á Íslandi. Nei. Ég bara veit ekki til að hafi nokkuð tíma verið öðruvísi á Íslandi. Jú. Nei. Ég veit ekki til þess. Það skiptir máli hvernig á öðrum nákvæmlega, en sko hann er búin að vera þarna, þetta er búin að vera bara samfélagsmunstur frá því upp úr landnámi. Menn eru með svo rómantík að tala já, þú gast bara fengið bát og fara að sjóa sjóinn og byggt upp öflugur einstaklingur. Það var nú bara alls ekkert svo einfalt og það er ekki nema kannski 20-30 ári í Íslandssögunni sem að hlutirnir raunverulega voru þannig. Við höfum ekki gleyma því bara alveg fram undir aldamótin 1900 þá var raun og veru bara útvegsbænda samfélag, það voru stóreigendur sem áttu bátana, það voru ekki þeir sem voru að vinna á þeim. Þannig að ég sé í sjálfu sér ekkert stóra mun á því, þannig að þetta er ekkert nýtt. En það er ekki það með að það er ekki breyta því. Ekki miskilum mig, sko, en þetta er bara þessi umræð. Það er alveg rétt hjá það, sko, þú veist, mikið af pólitíkinni snýst einmitt hvert, sko, hagnaðurinn í samfélaginu að fara. Það er hagkerfið, það er hvernig auður flæðir í gegnum hvaða vasa það flæðir. Og þessi rök sem að var að tala minna áðan að sem sagt, hvernig sumir fá þá að þetta fjárfesta það í atvinnulífinu almennt síðan og svo frá eins ef það hefði ekki farið í gegnum þessa þá vasa þá hefði það farið í gegnum aðra vasa sem hefði gert nákvæmlega sama í rauninni. Það er alltaf talað að hluta umræðin að ef að þessi fyrirtæki þurfa að borga aðeins meira í auðlindagjöld og þá fara þau nú á hausinn og ársreikningarnir sýni það hvernig sem sagt ef að það hefði þurft að borga þetta meira þá hefði verið í mínus en alltaf við tökum sko rekstrarlegar ákvarðanir á alveg þann hátt sem að miða við umhverfið sem við erum í þannig að það var að tekna aðrar rekstrarlegar ákvarðanir í framtíðinni og berðum þetta saman við það að sumir innan þessarar atvinnugreinar eru jafnvel í rekstri þar sem að vera að kaupa sko 500 krónur kílóið. Meðan við erum undir 100 kallið sem við erum að tala þarna sko. Erum við þá ekki að tala að þetta sé alveg hryllilega lélegir rekstraaðilar? Er það ekki bara fínt að þeir fara á hausinu og einhver aðrir betri tekið við? Í alvöru. Þannig að keppnin hérna er það hver eru með pening í vasanum, hvert hann gæti farið í rauninni ef að hlutinir væru með jafnara aðgengi en ekki með pólitískt ákveðnum farvegi. En það má heldur ekki gleyma því í allir umræðinu að sko við erum að tala takmarkuð auðlind og takmarkuð auðlind er auður og það er bara spurningum hvernig unnið úr þessu auðlind og hvernig réttlætt skipting á þeim arði sem að kemur út það snýst máli. Og fólkið í landinu á sjálfsögðu að fá að njóta þess sem að þessi fyrirtæki fá út úr því að hafa þennan aðgang auðlindin og þar eins og það tala 500 kallinn og sem markaðsföru og það sem að það er svo margt skrítið við getum farið ekki að fara djúpt í umræðum sjávarútvegi en þegar tala strandveiðar hvað eru menn sem er búin að fá kvóta eða réttindi strandveiði kerfinu búin að selja það oft og svo koma þær aftur að væla. En getur ekki líka fallist á það að eftir að útvegsmenn sigldu flotanum öllum í land og það var útifundur á Austurvelli, man ekki árið þetta, 2014-15, kannski 15,
út af kjaradeilunni. Já. Að þau hafa eiginlega fengið allt á silfurfati síðan. Við höfum búið við ríkisstjórnir sem hafa ekki veitt neitt aðhald, endalausar nefndir, endalausar viðtöl, endalausar eitthvað gerfið þykjustu bla bla bla. Það var ekki komið út úr í. Þetta eru útgerðarmenn eru háheilagar kýr sem hafa valsað alltaf frekari og frekari. Ólína Þorvarðar skrifaði bók berufsverbot innan greinanna, hvernig sjómenn sem hafa skoðanir sem þeir megi ekki hafa eru hundeltir jafnvel út fyrir landsteinana til þess að eyðileggja fyrir þeim atvinnu þar og svo framvegis. Við höfum orðið vitni að ofbeldi, líkamlegu ofbeldi hjá þessum gæjum, gafa seðlabankastjóra og ég veit ekki hvað og hvað. Og þetta bara að mörguleiti ruslara líður sem að þarf að koma böndum á. Leifið mér að fullyrða. Ég myndi nú ekki taka svo djúpt í árina. Ég þáttast í árinni. Ég má segja það sem þú segir. Nákvæmlega málfrelslendunni alls ekki við þess að stór og stærstil hluti af þessu fólki er gott fólk og gott í rekstur það alls saman. En það náttúrulega að verja sína hagsmuni hluti sem það hefur. Og þegar þú ert að verja þína hagsmuni þá gerir það bara gengur í slámt. Ekki eins langt og það til þess ekki ábyrgða þess að meina það ekki, heldur þú í ferðinsland eins og kemst í því til þess að gera það. Og þau að gera það núna, þau að reyna að sjá hversu langt komast við. En sjáðu líka peningarna sem þau eiga í auglýsingagerð. Það er ekkert ódýrt að vera með nýja auglýsingu bara hverjum einasta degi. Það sem til dæmis máli hallað með ýmsum hætti og rökin alveg ótrúlega fyndin, var ég að sagt. Ég tel mig allavega tala fyrir hönd íslensku þjóðarinnar þegar ég lýsi andúð minni á því sem hefur verið að eiga sér stað hér undanfarið og ég skammast mér ekki fyrir það. En það búið að vera gaman og hressilegt að fá ykkur 3 í heimsókn. Ég veit að þú þarft að rjúka á næsta fund. En kæra þakkir fyrir að koma. Ásta Guðrún Helgadóttir, fyrir Pírati, nú samfylkingarkona. Björn Leví Gunnarsson, það vantar titil á þig, fyrirverandi þingmaður. Nörd. Þú bara nörd. Og Hallur Magnússon, hættur í pólitík. Þú ert stundum skrifaður fyrirverandi Framsóknarmaður. Fyrirverandi Framsóknarmaður, ekki vegna þess ég það, var í 25 ári í Framsóknarflokknum, þannig þekki aðeins til þar og í pólitíkinni. En það eru 15 ár síðan ég sagði mér úr flokknum og ég myndi sé svona frjálslyndur miðjumaður. Eitthvað svoleiðis í dag, svona cirka. Er það ekki fínn titill? En kæra þakkir öll þrjú fyrir áhugaverða umræðu og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram með rauða borðið hér eftir andartak. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, listasafn Reykjanesbæjar. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur. Það er Guðný S. Bjarnadóttir, stjórnarformaður Vitundar, samtaka gegn kynbundnu ofbeldi. Já. Er það ekki nafnið? Jú, það passar. Og þið komið nú til mín einhver tímann og þá var hún Ólöf Tara sem heitin var með okkur í spjallinu. Það var þá í upphafi kvenna ársins, eða þeirra er það ekki, eða það voru allavega séð fram á svona mikla dagskrá. Já, sem nú er árið svona hálfnað cirka og búið að vera margt í gangi. Hvernig líst þér á stöðuna? Finnst þér hafa einhver vitund hafa vakrað því á landsmönnum á þessum tíma? Já og nei. Það er alltaf útrúlega merkilegt að fylgjast með umræðinni hvert sem eitthvað svona sérstök átök í gangi. Og það sem ég er að sjá rosa mikið núna er þetta risa bakslag sem við stöndum frammi fyrir. Vegna þess að konur eru þetta að tala um það sem mætti betur fara. En það virðist vera eitthvað svona kergja í því einhvern veginn að ná fram svona heildar momentum hjá þjóðinni að vilja breyta þessu. Ok, þannig að þið voru kannski svolítið svona, þeir sem að berjast í þessu voru að vonast til þess að þetta myndi byggjast svolítið upp, þetta momentum eða þetta svona þessi löngun eftir því að nú þyrftum við að fara úr þessu bakslagi einhvern veginn, getum ekki, þannig að mætti það eiginlega tala kannski bara kergju eða svona þrjósku eða bara Já. að vilja ekki fara fram á við eitthvað.
Já, að einhverju leyti og svo myndi ég líka bara vilja sjá fleiri karlmenn aktífa í baráttunni. Það auðvitað bara ótrúlega bara óásættanlegt að við sem að horfa upp á það að 42% kvenna verða fyrir ofbeldi í Íslandi á aldrinum 18 til 80 ára og það bara ekkert raunveruleiki sem við höfum verið að sætta okkur við og ég myndi vilja segja fleiri karlmenn taka þennan bolta og segja bara já við sættum okkur ekki við þetta heldur. Þú veist að staðreyndin bara svo að 20% karlmanna geta verið ofbeldismenn og það þetta rosalega hátt hlutfall og ég myndi vilja sjá þá sem að vilja beita sér í bara betra samfélagi, réttindum kvenna og þar með bara jafnrétti. Ég meina að við erum að ná fram réttindum kvenna og standa vörð bara getuna þeirra til að kæra ofbeldi og fá eitthvað svona réttlæti að þá erum við að sjá miklu jafnara samfélag. En þú skrifaði grein sem var svolítið sláandi einmitt afvegaleiðingu svona orðræðunar svolítið og þar sem að kannski íslenski karlmenn hafa jafnvel frekar farið út í það að svona standa saman og varpa ábyrðinni svolítið yfir á sko karlmenn af erlendu bergi sko með erlendan uppruna og þannig að þetta einhver svona kannski svolítið óvænt samstæða þarna og svona virkilega frávarp á ábyrgð má segja að tala að þetta ofbeldi sé að fangilsin séu full af erlendum ofbeldismönnum og að heimilisofbeldi sé sem sagt innflytjendur og þú greinilega hefur svona orðið mjög vörð við þessa orðræðu eða hvað? Já, ég skrifaði náttúrulega pistil í fyrra þetta það sem heitir einfallega mega bara íslenski karlmenn nauðga konum á Íslandi að því að leið og við erum að heyra eitthvað fréttaflutning af fólki sem af erlendum uppruna sem að beita konur ofbeldi að þá kemur einmitt þessi samstæða gegn útlendingum og þá að vera að tala þessa ólíku menningarheima og allt þetta en við erum alveg að sjá jafn mikið að ofbeldi vera beitt af erlendum köllum og íslenskum köllum hlutfastlega þannig að þetta ekki menningar eða uppruna vandamál, þetta að sjálfsögðu bara kallavandamál og við upprætum það ekkert nema þeir taki þátt í því. Þetta eiginlega svona manni finnst eins og þetta sé orðið svolítið, þetta orðið bara eins og tema, maður heyrir þetta svo víðar sko og ég talaði þetta líka við Tatjanu Ladinovic, þetta svona bara það virðist vera að þarna þurfi að benda mönnum mjög mikið á að þetta einhvers konar rökvilla þá, því að þú veist statistíkin sýnir annað og þú ferð alveg nákvæmlega ofan í það eins og með fangelsinu líka þú talar útflutning að Íslendingar flytji út fisk en líka ofbeldismenn já, akkurat, af því að orðræðan svolítið þannig að þú veist, að því að ef við heyrum einmitt að hátt hlutfall erlendra í fangelsunum okkar þá þurfum við að skoða á hvað fórsendum þau í fangelsi. Þau í fangelsi vegna þess að það verið að brottvísa þeim en ekki vegna þess að það hefur brotið af sér og það bara stór mun þarna á þannig að og það líka bara svo auðvelt alltaf að aðra vandamálið. Við erum alltaf að tala þeir eru svo ofta að tala að ég er búin að missa punktið sem ég ætla að koma inn á. Jæja, ok, þann kemur örugglega aftur til mín. Þú hefur kannski verið að hugsa að þú fyrst það við erum alltaf að aðra og svo það þeir en það alveg rétt svo sem að við náttúrulega lendum öll í því að þetta sögnin að aðra? Já, ég myndi að segja það, aðra svolítið vandamálið því að það aldrei, þú veist, já, þeir eru alltaf að tala þú veist, við hefum nóg með okkar ofbeldismenn og þá veltum maður líka bara fyrir sér viljum við bara sætta okkur við það að séu til ofbeldismenn viljum við ekki uppræta það líka þú veist, þannig að þetta svolítið svona sérstakt hvernig viðbrögðin eru ólík eftir uppruna gerenda og þetta einmitt það sem maður hefur heyrt núna hjá þeim sem vilja loka landamærunum og telja það vera virkilega svona lausn á okkar vanda og innviðirnir þola ekki þetta og við verðum bara að loka landamærunum og þá heyrist alltaf í kjölfari þetta við eigum nóg með okkar ofbeldismenn en svo sem sagt líka við verðum að uppræta það en þú ert að benda á það að það ekki, við sjáum það ekki í verki það ekki beinlínis verið að vinna í því.
Nei, ég upplifi í raun og veru ekki eins og sé verið mikið að vinna í því. Konur að vinna í því. Við erum alltaf að benda á hvar vandamálin liggja og það bara mjög óeðlilegt að við sem ekki með nógu mörg úrræði til að sinna konum sem verða fyrir ofbeldi á Íslandi. Þú veist, það bara biðlistar allstaðar, hvort sem er Kvennaakrafið eða Stígamót eða Bjarkarhlíð og það auðvitað bara mjög skrítið að okkur finnst þetta að vera eðlilegu partur af lífinu. Það bara ekkert eðlilegt við það að konur þurfi að hafa þessi úrræði og hvað þá að þau séu bara stappfull. Það alveg merkilegt. Og hvað finnst þér svona persónulega? Hvernig eiginlega upplifir þú þetta? Ert þú orðin svona þekktur aktivisti og hérna leitar þá kannski konur til þín? Verður líka fyrir svona, veit ekki, aðkalli kannski? Já, ég meina fólk hefur alls konar skoðanir á bara því sem ég að segja og það var einmitt þarna merkilegt þegar ég var að skrifa mitt pistilinn það að við flytjum út fiskin líka ofbeldismenn og það sem ég að meina þarna, það ekki hægt að síja neitt út á landamærunum. Við vitum aldrei hver að fara að brjóta af sér. Rétt þess að við vitum ekki hvort að vinur okkar að vinnufélagi hafi beitt eitthvað ofbeldi eða ekki. Og það eiginlega bara svolítið fáránlegt og barnaleg hugsun að halda það að við getum einhvern veginn séð þetta fyrir. En það svona segja líka að það hafa Íslendingar flutt til útlanda. Það eru fræg mál til dæmis bara í Danmörku, Noregi, Spáni, Bandaríkjunum, þar sem að menn hafa flustið þeirra landa eða verið þar í eitthvað tíma og beitt þar konur ofbeldi, myrt þær og ég veit ekki hvað. Þannig að ég meina hvernig þetta að sjá þetta fyrir og þýði það að allir Íslendingar séu þá bara ofbeldisfull þjóð. Ég meina þú veist þetta ofboðslega barnaleg hugsun og við verðum að fara að hætta að hugsa þetta út frá einhverjum svona landamærum. Þú ákvarðar ekki að hér séu ofbeldismannski og hér ekki. Það bara virkar ekki þannig. Og engir hópar öfurlega eins og hefur komið líka fram og það engar ofbeldið þvert á hópa og stjettir og þjóðerni, kyn eða þjóðerni og ekki á kyn. Það nú mun færri konur sem beita ofbeldi samkvæmt statistík. Já, algjörlega. Og svo líka bara með þessi hópa sem að gleymist inn í þessu öll saman. Það eru konur af erlendum uppruna sem verður fyrir ofbeldi. Þær eru 15% þeirra kvenna sem verður fyrir ofbeldi og það stórt hlutfalli alveg annarkvort samlandar þeirra eða einhver af öðrum erlendum uppruna sem beita ofbeldi en svo það líka íslenski karlmenn að beita konur af erlendum uppruna ofbeldi. Þú veist, þannig að ég meina tölfræðin ef við bara skoðum þetta, það þetta alltaf vandamál kalla. Þannig að loka landamærunum það ekki beint svona fyrir þá sem vilja forðast ofbeldi, þá ekki beint kannski góð tilhugsun að lokast ég vil bara inni með ofbeldismönnunum Ekki frekar að það var eins og náttúrulega heimilisofbeldi jókst mikið á COVID-tímanum. Já. Því miður. Það var náttúrulega skelfilegar tölur sem þá komu svona upp úr COVID-kafinu. Akkurat. Og það er náttúrulega bara hræðilegt að horfa upp á þetta. En þetta það sem við erum að tala það að uppræta ofbeldið og það ekki, eins og segja, við dröfum ekki einhverja línu. Þetta samfélagslegt vandamál, þetta vandamál hvað var það orðræðu, þetta við erum að sjá þetta bara mjög svona eitraða orðræðu á samfélagsmiðlum, á TikTok og annars staðar sem að ungt fólk að neita þess efnis og úr ræðustól Alþingis. Þú veist, og það rosalega mikið verið að tala gegn því að jákvæða breytingar eiga sér stað. Já. Og það bara mjög sérstakt. Það náttúrulega líka eins og transkonur og hinsegin fólk hefur orðið líka, það mikið bakslag og ofboðsleg haturfull orðræða í þeirra garð. Það ofboðslegt áhyggjuefni að það eins og þú segir þegar það ræðustól Alþingis og þegar það í fjölmiðlum og í hlaðvörpum og öðru, það gefur þessu svona, það gefur leyfið líka þá öðrum ungu fólki einhvern veginn, þetta sé í lagi að tjá sig svona. Já og þetta bara stór hættulegt. Þetta afleiðingarnar af svona orðræðu eru bara mjög alvarlegar. Þannig að við verðum líka að fara að skoða bara hvernig ætlum við að gera hlutina og vera mjög staðfast í hvert við erum að fara hérna í Íslandi. Að við getum alltaf borið okkur saman við önnur lönd og hugsa okkur, já við erum nú búin að ná ansi langt en við höfum ekki náð þangað sem við eigum að vera
ef við erum ekki búin að ná að uppræta þetta og partur af því líka þetta líka að hafa sterkt réttakerfi þar sem að þolendur og bara úrræði fyrir þolendur þar sem að það eitthvað sem fer í gang sem að vendar rétt og gætir hagsmuna þolenda. Í dag bara í raun og veru slíkt kerfi ekki til. Nei, og þú sjálf fékkst þær upplýsingar að kerfið hefði gert mistök. Þú komst fram í heimildinni og sagði frá því. Já. Getur þú sagt okkur örstutt fyrir þá sem ekki hafa lesið það? Ég satt kæri nauðgun í október 2021 og fer þar alla réttu leiðinnar og geri allt sem ég á að vera að gera. Það tekur 2 ár að fella málið mitt niður. Ég kæri það og fæ svo tilbaka bara, að þeir hafi, ég bendi á það að það vantaði gögn í málið mitt áður en þið tóku afstöðu og í stað þess að kalla eftir gögnunum að þá ákveður bara að segja herðu, gögnin eru bara ekki til að því að þau voru ekki skráð inn í löke og við ætlum ekki að taka afstöðu til þeirra þannig að málið stendur eins og það stendur þannig að við fellum það bara niður. Og ég tilkynni þetta til umboðsmanns Alþingis og segi bara ég fekk ekki réttláta málsmeðferð vegna þess að það verið að taka afstöðu í málinu mínu án þess að hafa öll gögnin á reiðum höndum. En svo var ég bara mjög nýlega, bara fyrir 2 vikur síðan, að fá tölvupóst frá saksóknara sem að segir að lögreglan þarna klúðraði rannsókninni með því að til dæmis taka ekki öll gögnin saman, koma þeim til skila til saksóknara og ekki gera vettvangsrannsókn og ýmislegt fleira. Og viðurkenni þarna að í raun og veru að lögreglan hefur klúðrað rannsókninni en það ekkert hægt að gera í því. Þannig að ég sett upp með það að ég fékk ekki réttláta málsmeðferð en þetta fær ekki endur upptöku máls og þar af leiðandi ekkert réttláta fyrir mig. En þó vissulega þetta segja einhvers konar viðurkenning að þá bara ekki nóg fyrir mig að kerfið segja bara já við klúrum máluninu en við ætlum ekki taka ábyrgð á því. Það mikið náttúrulega svona málaferli sem að þið hafið talað hjá vitund bara þið haldið svona málum til haga það ekki og þið ræðið þau sko, hvað oft málsmeðferðin ósanngjörn og rúnlega byggð á einhvers konar ég veit ekki hugarfari sem að ykkar mati úrelt ekki. Algjörlega og málið líka bara ég ákvað bara mjög snemma í mínu ferli að afhjúpa bara hvernig þetta kerfi virkar í rauntíma. Því þá ekkert að segja við mig bara þetta var nú bara eitthvað fyrir löngu síðan eða þetta ekki svona í dag eða eitthvað. Þetta svona og þetta raunveruleiki þolenda því að málið mitt bara svona bara mjög típist nauðgunarmál sem fellt niður og það eiginlega bara svona representar ef ég má slætta smá bara almenn mál í réttakerfinu. En það ekki alveg bara undantekning, bara þetta var virkilega slísalegt, þarna fór eitthvað og þau viðurkenna það og þú bara, þannig að því miður þá þetta frekar svona þegar þú lítur yfir og fylgist með málum, því það náttúrulega ákveðin vinna fyrir þann sem ekki fagmaður í þessu og bara í fullu starfi við það, þá þetta ákveðin vinna sem þið hefur unnið að fylgjast með málum og taka þau saman og taka statistíkina saman, ekki? Einmitt, jú, algjörlega og maður þarf að vera að rannsaka þessa hluti og skoða þetta. Ég er búin að lesa svo mikið af skýrslum og svo mikið af alls konar upplýsingum varðandi þetta og auðvitað bara fengið að sjá svona innsýn inn í annarra manna mál og það eiginlega bara, þú veist, það brýtur í manni hjartað að sjá þetta bara ítrekkað aftur og aftur. Það eitthvað sem klúðurast, það eitthvað og þetta eru svona hlutir sem að í raun og veru bara partur af tékklista. Þetta eru hlutir sem eiga að vera gerðir í hverju einasta máli og það að klikka. Þannig að ákvað eiga við að treysta vegna þess að þolendur eiga engan málsvara innan kerfisins. Það bara, málið fer bara til lögregluna, lögreglan gerir bara, þú veist, það sem ég kalla gagnaöflun en ekki rannsókn. Og svo því bara að skila til saksóknara og mér finnst það bara ekki góð vinnubrögð. En svo sagt, einmitt afsakar kerfið sig
sko, maður hefur ekki heyrt það beint frá kerfinu en svona út af við þegar fólk að afsaka kerfið og segja bara, já, það náttúrulega svo mikið málum því að náttúrulega kjölfarið Me Too, þá var þetta bara algjör bylgja og ég meina, það bara önnu hver kona sem að kæra núna, það svo mikið af, og allt telst til ofbeldis nú til dags og það má ekki gera neitt og svona, þetta náttúrulega þessi röddir sem því miður eru ennþá og þetta sé þannig að það sé, og einhvern veginn hátt ennþá verið að réttlæta það hversu óréttlátt þetta kerfi Já, af því það einhvern veginn auðveldara fyrir fólk að gera það heldur en að horfast í augu við hversu mikið ofbeldi að grasserast hérna á Íslandi. Það bara þannig og í litlu samfélagi að þurfa að horfast í augu við þetta í hverju fjölskyldu, að það í hverju samfélagi, í hverju þorpi, í hverju hverfi, að þetta nálægt okkur. Já, ég skrifa bara í pislið mitt að konur ekki að velta fyrir sér hvort það verði fyrir ofbeldi, heldur hver muni beita þar ofbeldi. Þetta bara það algengt. Það ekki ein einasta manneskja á Íslandi, ég vil bara ekki trúa því að sé til ein einasta manneskja á Íslandi sem þekkir ekki eitthvað sem hefur orðið fyrir ofbeldi. Það bara óásættanlegt, algjörlega með öllu. Og það náttúrulega óásættanlegt að gera lítið úr því ofbeldi á einhvern hátt, sko. Því það alveg sama hvort það eru einmitt einhver bylgja og fleiri sem að kæra, enga síður það jafn alvarlegt ofbeldi og náttúrulega í kjölfarið á svona vitundarvakningu þá kannski það fleiri sem að taka við sér og þora að kæra eða þora að segja frá. Já, og þau eiga líka að geta gert það og treyst kerfinu og treyst ferlinu og treyst réttarkerfinu og réttarvitundinni þar. En bara því miður erum við bara ítrekkað að sjá mál sem að manni finnst bara borðliggjandi vera annarkvort sýknað eða fellt niður. Það eiginlega bara ótrúlegt að horfa upp að bara hvernig þetta ímyndaða réttarkerfi í raun og veru virkar vegna þess að það ekki byggt til þess að vinna mál fyrir þolendur, það byggt til að vernda gerendur. Svo kvisast það náttúrulega út og finnst þér að vera raunverulega líka komið bakslag í það að konur kæri og konur láti vita og sæki sinn rétt. Finnst þér þetta nú þegar hafa verið að fara að virka svona letjandi á ungar konur til dæmis? Já, það gríðarlega mikið vantraust á kerfinu og ég held að þú veist, bara eins og í mínu tilfelli, ég held að ég myndi kannski tilheyra þessu 1% sem að fengi eitthvað svona réttlæti að því að mér fannst málið mitt bara svo borðliggjandi, sem það klárlega en engu að síður þá var það bara ekki nóg. Og ég sé bara mjög mörg sem að hafa kært sem mæla ekki með því og það ótrúlega sorgleg staða og ég meina við erum bara með 3% sakfellingar hlutfall í nauðgunarmálum og 3%? 3%. Það mjög lítið. Já, það hæst sem ég hef segið 3,48% og svo Landsréttur að snúa við sektardómum í sýknu í þriðjungi tilfella. Þannig að við erum kannski bara með 1% sakfellingar hlutfall í alvörunni ef maður pælar í því. Þannig að þetta mjög stór slagur sem fólk að fara í. En hvað með svona rassju sem að maður heyrði að lögreglan væri farin að ganga harðar fram í að rannsaka barnaníð og ofbeldi gegn ungum börnum og stúlkum og sérstaklega. Þú veist, maður heyrir af svona einhverjum að það sé ákveð átak en ég meni, ég tek því bara fagnandi að það sé verið eins og verið að tala líka ofbeldispíramídan, þú veist, á nauðungarstjórnun og því líkt að vera að segja að lögreglan sé núna að nýta sér, þú veist, þessa þekkingu til þess að takast á við málin í dag en þanga til að ég fer að sjá rannsóknir og mál sem eru unnin á þennan máta og þetta sé að skila sér í einhvers konar réttlæti fyrir þolendur, þá ætla ég bara að bíða hæg. Þegar nú þarf lögreglan að vinna traustið aftur og það felst náttúrulega í bættu verklagi. Lögreglan og síðan dómskerfi náttúrulega í framhaldinu og þetta langt ferli. En í millitíðinni, ef það fólk sem hefur kært og hefur ekkert fengið neitt, fólk eigir ekkert réttlæti í þessu málaflokki og ég vil fara að svona ráðleggja þeim sem verða fyrir órétti
að sækja ekki rétt sinn opinberlega. Er þá aðra leiðir, er þá verið að svona fara aðra leiðir í millitíðinni eða? Sko ég hvet fólk alltaf til að taka það ákvörðun sem því líður best með. Þú veist, maður getur aldrei sagt öðru fólki hvernig það á að gera hlutina, að hvort það ætti að kæra. Maður getur lýst því hvernig þetta, þú veist, er á eigin skinni, náttúrulega, en ég held að öll verða að fá að fara sína leið. Og ég held að ef við missum algjörlega vonina á réttlætinu, þá er þetta töpubarátta. En auðvitað fer fólk aðra leiðir og mér finnst einmitt viðtöl við þolendur og hvernig þau eru að reyna að afhjúpa kerfið og hvernig þau eru að reyna að knýja fram einhvers konar réttlæti, það er bara birtingamynd kerfiskallans sem við erum að horfa upp á og þessu verður bara að breyta vegna þess að við getum bara ekki nota þjáningar þolenda sem einhvers konar eldsneyti í þessar baráttu. Þolendur eiga bara að geta hlúða sjálfur sér og að því þetta er alveg gríðarlega mikil vinna að eigum við það að hafa orðið fyrir ofbeldi og þetta er vinna alla daga, oft bara restina þinni ævi og við megum ekki gleyma því að við erum hér í pínlitlu landi þar sem við getum gert jákvæðar breytingar og ég vil bara sjá þessa nýju ríkisstjórn, nýjan dómsmálaráðherra taka þessi mál bara föstum tökum og fara að gera okkur breytingar sem skipta máli fyrir þolendur. Takk fyrir. En þetta er áskorun og þú ert stjórnarformaður Vitundar sem eru samtök gegn kynbundnu ofbeldi, samtök sem eru sköpuð og búin til raunverulega mikilli þörf og rétt undir lokin er hægt að benda hlustendum, áhorfendum á að leita til ykkar, fá upplýsingar eða samræðu eða hvernig virkar svona ykkar samtök þannig? Okkar samtök virka þannig að við erum mest að vinna í þessum kerfisköllum sem eru til staðar. Þannig að við erum rosalega mikið að vinna bak við tjöldin. Það eru svona hluti sem ekki sjást en það er mjög mikið af spennandi verkefnum í gangi hjá okkur sem að líta að svona, hagsmunagæslu þolenda og hvernig er hægt að bæta það meðal annars og svo erum við að sjá verklagsbreytingar innan lögreglunnar líka sem að við höfum ýtt af stað sem bara mjög jákvætt. En við að sjálfsögðu erum ekki í neinni ráðgjöf en það eru þetta alltaf hægt að hafa samband við okkur og spyrja hvert er hægt að leita til að fá fagaðila að borðinu en okkar markmið fyrst og fremst er að gera breytingar í kerfinu og við erum alveg komna með eins og segi, bara mjög spennandi verkefni í farveginn sem að vonandi verða að veruleika. Já, það má náttúrulega benda fólki á Stígamót og aðra og Bjarkarhlíð og fleiri. Það eru til auðvitað, það er ákveðið svona net sem fólk getur leita til sem betur fer. Já, akkurat. En þið eru þarna bak við tjöldin að vinna að Já, við erum rosa mikið bak við tjöldin og svona einstaka píslar kannski að koma út og svona en það er oft mesta vinnan er bak við tjöldin og það er það sem að munum skila sér mest fyrir þolendur í framtíðinni. Takk fyrir ykkar starf. Í Vitund, Guðný S. Bjarnadóttir, stjórnarformaður Vitundar samtaka gegn kynbundnu ofbeldi. Hjartast þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og taka stöðuna og segja okkur fréttir. Takk fyrir mig. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur og Laufey Líndar Ólafsdóttur fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar fyrir mín smá frímínútur og höldum svo áfram hérna fyrir rauðaborðið. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Það eru heimsmálin og það vil svo til að nú eru alþjóðalög og svona hið alþjóðlega kerfi undir smásjá vegna þess að svo virðist sem að það sé ekki að virka fyrir okkur og hingað er komin Bjarni Már Magnússon sem er prófessor í lögum. Samkvæmt alþjóðalögum voru Bandaríkin að brjóta alþjóðalög með því að senda sprengjuþotur inn í Íran. Já, og bara byrja á að
Þakka fyrir að bjóða mér þáttinn. Þetta einmitt mjög áhugaverð spurning og hún svona ef ég fæ að sleppa að segja já eða nei í byrjun og fara aðeins dýpra strax, þá veldur þessi spurning svolítið á hvort að árásir Ísraela á Íran eru lögmætar. Og eina ástæðan sú að Bandaríkjamenn fyrir öryggisráði Sameinuðu þjóðanna, þeir hafa settið þannig upp að þeir séu raunur að koma Ísraelum til aðstoðar og þá aðstoðar í sjálfsvörn. Og það í raunur, sko kann man segja, eina nálgunin sem myndi sem að sletti make eitthvað sense lögfræðilega, en hún veldur þá algjörlega á því hvort að árásir Ísraels hafi réttlætanlegar að vegna þess að þá var ráðist og það sé eðlilegt leyfilegt fyrir Bandaríkjamenn að koma þá Ísrael til hjálpar. Já, og það er sko, reglan þá þannig að ef það ráðist á ríki þá getur það grip til sjálfsvarnar og fengið aðra sér til aðstoðar til þess að verja sig. Þannig að Kína mætti koma og aðstoða Íran núna með árásum á Ísrael. Já, það eitthvað sem Íran geti þá haldið fram og það væri svo sem rök sem myndi alveg ganga. En svo ég fari svo bara strax þá yfir þetta yfir í Ísrael, því það þá lykilatriði miðað við hvernig þetta hvernig það búið að setja þetta upp og kannski segi bara það að Bandaríkjamenn hafa engan sérstakann rétt á að þetta ráðast á Írani að því að það ekki verið að ógna Bandaríkjum. Engan sjálfstæðan rétt. Nei, og þú átt ekki að ráðast á önnur ríki, það bara svona grundvallarregla nema þá í tilviki sjálfsvarnar eða á grundvalli álitunar frá öryggisráði Sameinuðu þjóðanna og það náttúrulega bara ekkert í myndinni. Þannig að það unnur sjálfsvörnir eina leiðin sem getur farið svona lögfræðilega að þessu og það það sem að Bandaríkjamenn hafa gert og svo það sem Ísraelar hafa sagt, þeir segja að þetta sé í sjálfsvörn og þá verður að skoða þetta sjálfsvörn og það nokkrir hlutir sem verður að skoða þar. Þegar kemur að sjálfsvörn, þá náttúrulega líklega til að hvort sé búið að ráðast á þig, þú sért að bregðast á við, eða þá að það sé árás yfirvofandi. Og þegar kemur að þessum þáttum, þá þarf að hafa í huga, það hvort þetta sé nauðsynlegt og sjálfsvörn sé eitthvað svona meðalhóf. Og svo til þess að geta beitt sjálfsvörn, þá svo í sletti hérna á ensku, það talað sko að þetta sé imminent eða yfirvofandi árás, að þá getur brugðist við. Yfirvofandi. Þessum orðar Netanyahu alltaf bara korter þá getur þeir verið búin að búa til sprengjuna. En málið sko, þá spyrir sig, getur árás verið yfirvofandi með vopnum sem ekki búið að búa til? Það nefnilega sko vandamálið að en þeir bara alveg að fara að búa þetta til. Já, það bara spurning klukkutíma, segir Netanyahu. Það það sem ég segja, sko, en vopnin ekki, það liggur ekkert fyrir að þau ekki til. Þannig að Netanyahu orðar þetta svona bara fyrir lögfræðingar svo þig. Hann að reyna að búa til skjól. Já, þetta sko, Ísraelsmenn þeir eru frábæra lögfræðinga. Og mega eiga það, þeir reyna alltaf rökstið með mikið af því sem ég gera lögfræðilega. Og allan reyna að setja þetta í einhvern svona ramma. En hvað það? En það sko spurningin, getur það verið yfirvofandi að sko árás með vopnum sem eru ekki til? Og þegar það verður að tala um yfirvofandi, þá bara eitthvað sem sko það er bara sá dagur. Ef það ekki gerð árás í dag, þá er bara gerð árás á morgun. Og það ég held að enginn trúi því. En auðvitað hvorki ég eða þú höfum aðgangan einhverjum upplýsingum
þessi mál. En Netanyahu hefur sagt þetta. Hann hefur sagt þetta. En hann sagði þetta líka fyrir 20 árum og 30, 10 árum og 5 árum og... Já, og þetta og það þetta með þetta þetta vera yfirvofandi. Það þarf alveg bara að vera að fara að gerast eitt fyrir bingo. Þetta ekki eftir nokkra mánuði, eftir árið eitthvað svoleiðis. Og það málið, það eru alveg til kenningar sem segja annað, en það bara ekki hugmyndir sem eru svona viðteknar meðal ríkja. Ísalar hafa verið helstu stuðningsmenn þess að gera svona fyrirbyggjandi árásir og reynda að byggja upp lögfræðilegar röksemdafærslur og þeir rökstuðu þetta meðal sjá öryggisráðinu með vísun til sjálfsvarnar og grauta svolítið saman mismunandi tegundum af svona sjálfsvarnarrökum og það er til svona kenningar, hvað maður segja, svona rammi sem heldur í fram að sé raunverulega bara alltaf hægt að fara í sjálfsvörn til þess að fyrirbyggja árásir. En vandamálið það að ef þetta gera einhver fyrirbyggjandi árás að það þessi tími og ástæðan fyrir þessum þrönga tímarama að það getur hlutinni geta breyst frá því eitthvað sé svona yfirvofandi eða líka í loftinu og þá alveg tími og það eru aðrir möguleikar til samningaviðræður sem voru alltaf í gangi hérna að það eru samningaviðræður í gangi og mér að það drepa samningamanni sem svona, já maður ættir ekki að hlæja þessu þetta svona, það svolítið brútal en þetta atrið og þess vegna myndi ég segja að árásir Ísraela sé ekki löglegar. Út af þessu, það vantar þetta ekki yfirvofandi og alveg óháð því að Íranir hafa verið að styrkja eins og Hezbollah, Hamas, Houta að það samt sem aður, þetta ekki yfirvofandi. En kannski þetta náttúrulega bara, hvað maður segja, og endanum eðlilegt að þessi tvö ríki sem búin að hafa einhver svona proxystríð endi í átökum. Þannig að því að... En það ekki samt lögulega samkvæmt alþjóðalögum. Maður spyrir einu varandi hversu langt Ísraelsmenn vilja teygja þetta. Já. Gæti ekki bara Pútín sagt það að innrás mín í Úkraínu, hún var fyrirbyggjandi til þess að varna því að NATO-ríki myndu búa til herstöðar þarna og ógna öryggi mínu. Það þetta réttlætt bara hvaða innrás sem með þessum hætti? Þetta nefnilega, það tónar nefnilega alveg óþægilega mikið, það eru óþægilega mikil tónar og svona samtónn á milli þessum Ísraelsmenn að halda fram og svona þessi lögfræðirökin auðvitað náttúrulega málsáttekinn önnur og allt það en það svona ákveðin tónn á milli þessara röksemdafærslna sem svona óþægilega nálægt hvort öðru. Sérstaklega fyrir þau ríki sem að vilja vera Ísraelsmegin annar deilinu og Úkraínumegin hinn. Þetta svona svolítið óþægileg staða skulum við segja og einhver myndi kalla það tvískinning. En svo ef við tökum svona svipuð eða svona ef við berum saman bara fyrir nokkrum vikum síðan þá voru innlát á Pakistan næstu farin eða voru bara í átökum átti þá annað ríkið að hafi það þá rétt á ráðst á kjarnorku innviði og einhver svona tilraunastöðvar átti Indland að ráðst á Pakistan hefði það rétt til þess kjarnorkuðinniðina til þess að fyrirbyggja kjarnorku árásir eða eitthvað svoleiðis og eins öfugt. Þetta gengur ekki alveg upp og að því að þarna kemur líka inn í þetta með þetta að það sé þessi yfirvofandi árás, að það sé ekki bara ógn einhver svona almenn ógn og ég fyrir ekki hótun hótun náttúrulega sjálfstætt fyrirbrigði og svo náttúrulega visslega hafa verið náttúrulega í alls konar yfirlýsingar í Íranum að það skuli eigið út í Ísraelsríki alveg oft á tíðum og alls konar svona hvað maður segja mjög glannalegar staðhæfingar en mér finnst svolítið skjóta skokku að Ísraelsmenn sé að nota benda á það miðað við svo yfirlýsingar sem Ísraelsmenn eru búin að hafa til dæmis
málum í Gaza og palestínumenn og annað. Þannig að ef þetta var almenn regla, ef við erum alltaf að hugsa þetta svona almennt, ef þetta var almenn regla að þú getur litið til svona yfirlýsinga, glannalegra yfirlýsinga, jafnvel fólk sem hefur ekki sko völd til að framkvæma það sem það er að segja, að ef það væri almenn reglan að mætti líta á það sem einhvers konar ógn, þá væri það mjög slæmt fyrir mjög mörgur ríki og bara hvernig pólitíkin í mörgum ríkjum virkar og svona glannalegra yfirlýsingar sem kannski meira ætlaðar fyrir innanlandsmarkað en sem eitthvað svona raunverulegt innlegg inn í alþjóðapólitík. En ef að árásir Ísraels manna á Íran eru ólöglegar, þá eru klárlega árásir Bandaríkjanna. Já, það fylgir þá því. Þannig að þetta er bara lögleysa, segjum það hreint út og það er sko afstaða meirhluta þeirra fræðimanna sem hafa verið að tjá þetta og skoða svona seinustu daga. En auðvitað setur maður alltaf þann fyrirvara að maður hefur ekki aðgang að þessum leyniþjónustugögnum en þessar röksemdafærslur sem er verið að setja fram, þær ekkert ofboðslega sterkar og þessi svolítið snúið svona á hvolf. Og það sem mér finnst líka mikilvægt er að ef að það er verið að nota sko ef að það er verið að fordæma einhver sé að brjóta alþjóðalög á einu stað og svona eitthvað óvinveitt ríki á þá ekki að gera það sama þegar bandamenn þínir eru að gera því sama. Þetta sýnir náttúrulega líka svolítið tvískinning í þessu og þetta pólitíska eðli þegar kemur að alþjóðalögum Þú ætlast þess að lögin hemji hina en ekki þig. Já, svona svolítið Þannig hefða bandar ekki sér. Já, maður má kannski segja það sko að þarna er verið að nota náttúrulega og þetta sem ríki gera bara. Þeir nota svona þessu lög sér til hagsbótar en sko nú er ég náttúrulega að vísa eitthvað sem hefur verið að halda fram hjá öryggisráðinu en svo þegar það sem einhverju lögfræðingar, starfsmenn utanríkisþjónustunnar bara undirbúa og skoða í þaula og svona. En það sem ég finnst kannski verra er að þessi lagalegu rök, þau hljóma ekkert mikið svona á æðstu stöðum. Svo kannski í hugmyndum neyðarrétt sem er æðri öllu. Líklega mjög ríkjandi hugmyndi í Ísrael. Og kannski skiljanlega að þeir séu svona þeir séu svona svolítið harðar í horn að taka þegar kemur að þessum málum og það er að segja að Ísraelsmenn eru hópofslega góðir og færir í lögfræðinni og náttúrulega bara búin að þjálfa fjölda manna af kvenna í lögfræði og auk þess búin að náttúrulega reyna að hafa áhrif á alls konar alþjóðasamninga og hvernig þeir skuli skýrðir og svoleiðis og gera það svo við tölum bara svona listilega vel þannig lagað. En það er sko, ef við berum þetta svolítið saman við Íraksstríðið hérna 2003, þá var allt sko pólitíkin og umræðan snýrist allt lögmætið. Núna er þetta eitthvað svona aukaðatriði. Þetta er ekki mikið rætt. Þetta er bara, hann er bara einhver sterkur aðili sem ætlar að ráðast á einhvern og bara gera það þeim sterkari. Þetta er svolítið Rök Bandaríkjaforseta er svolítið þannig að þetta er ekki stríð. Nei, ég fór þann inn, þetta er bara aðgerð og þetta er til þess að ýta undir samninga. Já, sko, ef að þú bombar eitthvað með 15 tonna sprengju þá er það þannig og gera það ekki sjálfsvörn. Að þá ertu búin að þá virkjast þessar reglur sem gilda í stríðsátökum alþjóðlega. Nú hreinlega bara þekki ekki almennilega nógu vel hvernig bandarísk stjórnskipun er. En mér skilst að þingið að koma inn í þegar að vera að lýsa yfir sko stríði. En þarna er væntanlega verið að reyna að búa til einhverja svona mismöndi flokka þar sko stríð. En hann segir samt sko að þetta sé 12 daga stríð. Já, einmitt. Þannig að þetta sko það er hérna væntanlega verið að búa til einhver flokka sko, stríð og svo er bara sko einhver svona átök. Hann er að reyna að gera einhvern aðgjörn kannan á milli, svona lögfræðilegan, en þetta er náttúrulega
Ok, ef þetta stríð, þá þá til stríðsglæpir. Ísraelsmenn eða Bandaríkjamenn að fremja stríðsglæpi? Sko, þetta er sko, það verður að skoða þetta út frá það er eiginlega tvennt þegar við tölum og kannski að ég segi það bara núna þegar við skiptum upp svona reglum sem getum stríð þá er þetta í meðindar 2 flokkar. Það er það sem er í gangi milli þessi svona, hvað maður segir, svona ákvarðantakan það að fara og ráðast á einhvern eða beita sjálfsvörn eða eitthvað svoleiðis og það ætla að nota þessi latínu hugtök, það er jus ad bellum, svona hvað segir svona pólitíkin svona svolítið kringum þetta. Svo er þetta svo hitt sem kallað er jus in bello, það er það sem gerist svona á vígvellinu og þetta eru tvö mismunandi regluverk sem ætla hangir oft saman. Og ef við myndum fara og segja að þetta sé ólögmæt árás og þá getur sagt, jú, þetta væri þá stríðsglæpur að því leitinu að þetta væri, árásin væri þá ekki samræmi við stóðsáttmála Sameinuðu þjóðanna að ríki eiga að halda aftur á sér. Það sem þetta er ólöglegt stríð að þá er þetta í sjálfum sem stríðsglæpur en verknaðurinn sjálfur að í venjulegu stríði þá er þetta bara litið á sem að eðlilega stríðsaðgerð. Svo er sko þetta á sortu með sem gerist á sjálfum vígvellinum. Til dæmis þetta sem hefur verið gagnrýnt og er mjög athyglisvert að það er að drepa íranska vísindamenn. Er það stríðsglæpur? Já, sko, þeir eru ekki lögmætt skotmörk sem slíkir, vísindamenn eru ekki lögmætt skotmörk. Þeir geta verið á stað sem telst lögmætt skotmark, svo er ráðist á það og þeir myndi vera það sem er flokka sem þá collateral damage. Það á ekki við í þessu, þeir eru bara sérstök skotmörk. Já, þeir eru sérstök skotmörk og það er bara einn dróni sendur til þess að drepa þá. Ég myndi okkur óvular, sko, þetta er svona framtíðar nánast sem eru að nota gervigreind, vélbyssu og íta henni á stað utan úr geim, sko. Þetta er orðið svona mjög framhætt en vísindamenn, sko, já, það er ekki, þeir eiga ekki að vera drefnir. Samningamenn eins og það verið drefnir líka? Já, það er heldur ekki mjög svona snirtilegt. En hersöðingjörnir, það má drepa það? Já, það er svona, en þetta snertir allt líka, sko, er það nauðsynlegt? Það verður alltaf skot út frá nauðsyn og svo meðalhóf. En auðvitað, ef þetta hersöðingi þá er því allt annari stöðu heldur en einhverju vísindamenn. Og ef að vísindamenn eru þá lögmætt skotmörk, þá eru ansi margir vísindamenn á Vesturlöndum sem eru þá lögmætt skotmörk. Sem að Írani mættu drepa? Já, eða væri þannig, ef við bara dæmi að Svíar eru mjög öflugir í vopnaframleiðslu og svo tengingu milli háskóla og vopnaframleiðenda að það væri ansi margir sænskir vísindamenn sem væri þá lögmætt skotmarki að það væri alltaf að skoða þetta út frá hvernig þetta væri almenn regla. Það er alltaf að vera að skoða þetta út frá hagsmunum einhvers, já, við erum að drepa sér vísindamenn af því að þeir eru að gera þetta. En hvernig þetta snýr öfugt, sko? Hvað með bandaríska vísindamenn? Er þeir þá lögmætt skotmörk líka, sko? Það sem að ég óttast svolítið að það vera að ganga svolítið langt í þessum efnum. Auðvitað er alltaf þannig að ríki hafi verið að brjóta þessar, skuldbindingar sínar hægri vinstri í gegnum tíðina. Er við til pent stríð? Nei, og það er alltaf, þú veist, ég held eiginlega fullir að það eins og stundum er gert að það er alltaf stríðsglæpi framdir í öllum stríðum, að einhverju leyti. Svo er að spurning hvort að herinni taki á þeim eða ekki og svo getur stríðsglæpir verið misalvarlegir. Það getur verið eitthvað tiltölulega léttvægt eða þá bara hreinlega skipulegar aftökur, sko. Þannig að þetta er svona... Þetta er náttúrulega bara aftökur.
Já, þetta myndi vera það, sko, og alveg óháð fyrirætlunum, sko, Írans varandi hvað ætla að gera við kjarnorkuvopnin og allt þetta, sko, að það svo annað, sko, og það alveg skýrt að Íranir hafa skuldbundið sig, hafa skuldbundið sig sjálfir og eru eins skuldbundir til að þróa ekki kjarnorkuvopn. Það er fjölmargar álittanir öryggis á Sameinuðu þjóðanna og það svo samningur, NPT-samningur, non-proliferation, ég man nú bara ekki hvað hann heitir á ensku sem Íran þá hefur verið þess að bundið á og það fleiri og fleiri, það eru samþykktir frá alþjóðu kjarnorkumálastofnunni og það alveg ljóst að Íran eiga ekki að vera að framleiða kjarnorkuvopn. En það eiginlega önnur spurning að því þó að þú ætlar að gera það þá þýðir það ekki að það megi bara koma og sprengja þig. Það svo annað. En það sem að mér þykir eiginlega verst í þessu hversu þjóðarleiðtogar eru sko rammet ekki nógu mikið inn sem sko rétt og rangt í svona lögfræðilegu tilliti. Það vísað í sko oft þennan rétt Ísraels til að verja sig en svo kannski ekki farið ítalegri hvað felst nákvæmlega í réttum til þess að verja sig. Það örgulega mörgum í Evrópu fundið skrítið að heyra sín stjórnvöld einmitt segja þetta eftir að Ísraels ræðst á Íran og bombardera það, að þá stíga allir utanríkisráðar í Evrópu fram og tala rétt Ísraels til þess að verja sig. Því svona venjulegt fólk hugsa, voru þeir ekki að ráðast á Íran, hefur ekki Íran allar rétt á að verja sig? Það nefnilega svo. Það nefndi það enginn, sko. Nei, það nefnilega nefndi það enginn. En það ekki alveg klárt samkvæmt alþjóðalögum að Íran hefur allar rétt á að verja sig, bæði gagnvart Bandaríkjunum og Ísrael. Það meirihluta svona viðhorfið í meðal sérfræðinga í þessum geira, það raunur Ísrael sem að ráðast á Íran, alveg samahátt að kallið að sjálfsvörn og svoleiðis. Þannig Íran þá raunur að beita lögmætri sjálfsvörn. En auðvitað verður hún líka að vera sko innan þá þessa ramma að vera að hafa í huga nauðsinn og meðalhóf og allt þetta. Svo líka eitt mjög áhugavert, sko, má sko þriðja ríki, þar sé Bandaríkin aðstoða Ísraela í svona sjálfsvörn gegn sjálfsvörn. Það svo bælingar, sko, hversu langt má sko þriðja aðili aðstoða ríki sem búin að ráðast á annar ríki í að verja sig við sjálfsvörn og þá kemur inn í svona svolítið áhugaverðar lögfræðilegar vangaveltur. Nú veitum við ekkert hvort það verði eitthvað að vopna hléi eða ekki og það bara eftir að koma í ljós og kemur kannski ekki í ljós bara fyrir eftir einhverju vikur, sko. Já. Hvort það haldi, því að Donald Trump hefur lýst yfir vopna hléi í Gaza og hann hefur lýst yfir vopna hléi í Úkraínu og guðmátt og hvað ekki. Eitt af því sem hefur rætt að Íranir muni að gera það loka siglingaleiðum. Já, einmitt. Mega það? Sko, það að skoða þetta, það tvö svona regluverk. Það annars vegar það sem í Harvard-samningi Sameinuðu þjóðanna og kannski að samt halda því til haga að Íran ekki aðalar að Harvard-samningi Sameinuðu þjóðanna en bundin af flestum með reglunum sem þar út af því að þær teljast vera venja. Svo það þetta regluverk vopnuð átök. Ef við skoðum Harvard-samningin þá, og það kannski eitt hérna, því við erum nú kannski svolítið vinstri sinnaðri stöð, að hafréttur mikið til afsprengi þess að verja hið kapítalíska kerfi. Það þá siglingafrelsi. Og af hverju það að verja siglingafrelsi upp á vöruflutninga. Og vöruflutningar náttúrulega gríðarlega mikilvægir fyrir heimsviðskiptin. Þannig að reglunar siglingar þannig að það þessi meginregla siglingafrelsi og það sérstaka reglur sund sem notuð eru fyrir alþjóðlegar siglingar. Og það eins og Hormuz sundið að þar gilda þessar
reglur. Íranir segja reyndar sko alltaf að við erum ekki aðalega að sko harðsamningum, en það talið að þessar reglur séu svona venja. En það alveg eitthvað svígrum fyrir Íran að sparka þar eitthvað á móti sko, og þar bara þú blokkar ekki þessar siglingar. Það bara ekki. Hins vegar, ef þú förum í hitt regluverkið, þar er hafban. Og þetta eitthvað sem að Ísalar notuðu þarna þegar stoppuðu för Gretu Thunberg og félaga. Það var gert á þeim grundvelli, og það eitthvað sem að Íran gætu skoðað, en þeir geta ekki sko með löglegum hætti blokkerað siglingar algjörlega, að því ríki sem taka ekki þátt í átökunum, skip þeirra eiga að geta siglt þarna á milli, og svo á þetta ekki að hafa stórkostlega skaðlega áhrif á þess aðla sem ekki að taka þátt í átökunum og svoleiðis. Þannig að svari sko þeim Íran máðað svona, getur ekki alveg gjörsamlega, auðvitað geta það, bara brotið þá þessar reglur, og það alltaf, en þeir geta ekki þá með löglegum hætti algjörlega blokkerað. En nú bandaríski herinn með herstöðar í öllum þessu löndum. Já. Þannig að Írani gætu bara sendt nokkrar flaugar á Katar og bara sko fyrstadæmin og þar með skilgreint að þessi átökum við öll þessu lönd. Já, þetta náttúrulega eitthvað sem þið gerðu þarna í gær með Katar. Að þá senda þær sprengju sko inn í þá sko þóttu beinsta bandarski herstöð, þá á landsvæði Katar, og senda líka sprengju inn í þá lofthelgina. Og það náttúrulega, það vakna þarna margvíslegar áhugaverðar lögfræðilegar spurningar, eins og það iðulega verið að fara inn í lofthelgi Íraks. Og Írakar hafa verið að mótmæla því harðlega að það sé verið að fara þar inn. Það er svo veikt land að hlustar enginn á það. Nei, það það, og þarna komið svolítið þetta þessi sterki aðli sko, sem svona þarna. En það náttúrulega stíl Trump, sko, hann trú á því að hinn sterki að nýta vald sitt. Það sé hinn góði heimur. Þetta svolítið áhugavert sko, því að þegar kemur þessum sjálfsvarnar pælingum og farin í lofthelgi sko þriðja ríkis, þá hérna Írak. Og þá það þannig að það margir sem telja að ríkis sem heimilt að fara inn í lofthelgi þriðaríkis án þess að vera með leyfi í sjálfsvarnarskyni. Það hangir alltaf því. Það hangir alltaf því og það verður til hérna mjög svona, hvað ég segja, geta orðið til mjög miklar lögfræðilega flækjur í þessu, svo spurning hvort að fólki sé ekki sama þar. Má ég spyrja manna sem að tengist Írak svona óbeint. Þegar Ísraelsmenn komu sprengjum fyrir í sínbóðum Hezbollah. Já. Og drápu þar, það var ekki bara yfir 100 manns. Já, ég man ekki hvað það var. Það sko. Já, það sko, þetta var... Því Hezbollah ekki þjóðríki, þá þetta skilgreint sem hryðjuverkasamtök og það máttu gera hvað sem Já, ég verð að viðurkenna, ég hef bara ekki alveg kafað gjóðsum lón í það, en þarna skiptir náttúrulega máli að þetta verðast verið átökum sko við þá, og þá þetta aðgerð til þess að stráfella þessa vígamenn sko, en ég verð bara að viðurkenna, ég ekki búin að Ég veit ekki hvort það þjóðamorð í gangi á Gaza? Já, þetta nefnilega mjög áhugaverð spurning og þetta nokkur atriði þarna sem verður að hafa í huga. Að ef við, þannig að ég veit alveg, þú veist, það fólk hérna sem gengur og heldur alltaf fram, það þjóðamorð, sem kallað sko hópmorð í lögfræði, en látum það. Það eru þrenns konar svona alvarleg glæpir sem eru til svona alþjóðlegir. Það þá stríðsglæpir og svo þetta sko crimes against humanity og svo það hópmorð eða þjóðmorð. Og það erfiðara og mjög erfitt fyrir eitthvað að vera skilgreint sem hópmorð, að því það gera svo miklar kröfur upp á ásetningin. Þú þarft ásetning til þess að... Það sem að Alþjóðadómstóllinn tók tilliti til voru einmitt yfirlýsingar ráðamanna sem höfðu vald til þess að framkvæma þær
í Ísrael. Já, í þessar sko svona bráðabirgða. En það var grunur að þarna gæti á sér stað meðal annars út af þessu. Já, og það er sko það sem er kannski ágætt að nefnir þetta sko, því að það sem dómstólinn gerir, hann er með lægri þröskuld í þessu mati þegar það er að tala um bráðabirgðar gerðir. Þá er svona hugsanlegt að þessi verið að brjóta þennan samning og þá er það ýmis ákvæði sko í þessu sem er ekki, þú getur brotið sko samningin um hópmorð en það þarf samt ekki að vera hópmorð af því það er svo önnur atriði sem eru refsiverð. En vissulega þá er náttúrulega búið og þetta er alltaf metið, þetta er ekki bara metið einu sinni í byrjun og svo ekkert meira sko. Þetta er náttúrulega ákveð og sko það er alveg svona hryllt að fylgjast með þessu að varandi hjálpagögnin að þau skili sér ekki og það er náttúrulega eitthvað sem Ísrael halda fram að þá Hamas takit allt og eitthvað svona sko. En ég þori ekki bara ég varandi að negla niður að þetta sé hópmorð eða þjóðmorð. Það er annað út af þessum ofboðslega ásegningsstígi. Það væri annað að segja að þetta sé sko glæpur gegn mannúð og í mínum huga þá skipti það ekki öllu máli sko. Fólk er bara að deyja óháð sko skilgreiningunni. Það er klárt að það er stríðsglæpur. Já, ég kannski sko er eitthvað sem maður myndi efast um það? Að Ísraelsmenn séu að fremja stríðsglæp á Gaza? Já, sko ég myndi segja að þetta með að bera ekki inn sko komum í hjálpagögn. Það er mjög alvarlegt og ég veit ekki hvort þessi rök haldi. Það er líka brot gegn mannúð. Já, og ég veit ekki hvort að þau rök hreinlega haldi hjá þeim. Að þeir verða að hafa þetta svona, þeir verða að skjóta fólk sem er að koma að sækja sér mat, sko, vegna þess að annars myndi Hamas nota þetta. Það er mjög náttúrulega gróft og það er náttúrulega augljóst að búið að fremja hérna ýmsa glæpi, eins og bara tökum dæmi þegar sjúkraflutningamennir eru drefnir. Það er eitt, en sko þannig að þetta er það, en sko ég veit ekki, mér finnst þetta að vera svona þegar þessi mál eru rædd þá er náttúrulega Ísrael ganga ofboðslega hart fram hana, ganga ofboðslega hart fram og gera með stuðning Bandaríkjanna. En ég átta mig ekki alveg á akkur er ekki harðari svona gengi hvernig orða þetta það sé ekki gengi harðar framgangvart Hamas að því að við erum alltaf að gera greinamenn á milli Palestínu manna og svo þessar samtaka Hamas og alltaf hryllingur fyrir bara almenna borgara í Palestínu hvernig þetta er en en sko þetta er alveg hræðilegur, svona löffræðileg hræðilegur og þetta kemur alltaf inn í þetta mat varandi hópmorðið með ásetningin og það getur mjög sko við tölum bara svona löffræðilega, það verður mjög áhugavert að sjá þegar Alþjóðadómstóllinn fer í að skoða efnisliðina og hann er alltaf búinn að segja það að Ísraelsmenn verði að hleypa inn nauðsynum. Segja þeim að þau verður bara að stoppa árásum. Já, verður að hleypa inn nauðsynum verðum og svona sko og búin að gefa alls konar fyrirskipanir. Alþjóðadómstóllinn er umlega með sömu kröfur á Ísraelsmenn og fólki sem er í mótmælagöngunum innan niðri bæ. Það er að þetta verður stoppað og fólkinu verður komið til hjálpar. Einmitt. Og þetta er eitthvað sem að ég á mjög erfitt með að skilja okkur ekki farið með hjálpargögnin og ég meina Sameinuðu þjóðirnar eru með mjög öflugt system og hafa tekið þátt í alls konar aðgerðum hér og þar í heiminum á átakasam að hafa mikla reynslu þannig að það er einhverja hugmyndum að nota einhver enga fyrirtæki sko sem dreifa matvælum og þetta er svona þetta er einn sérkennasta staða. Já, það hefur verið að búa til hungurstöðu þetta. En þessi bráðabirgðaúrskurður Alþjóðadómstóls, hann skiptir máli vegna þess að hann segir að sumt sem hann bendir til þess að hann geti verið hópmorð eða þjóðamorð eins og er talað um í almennu tali.
þá gerir það kröfur á eiginlega öll ríki heimsins að ef að þú hefur grunum að það sé þjóðarmorð í gangi þá berðir að gera allt sem er þínu valdi stendur til þess að stöðva. Já, þannig þá beinist sko krafan að meðal annars íslensku stjórnvöldum. Já, það gera það sko, svo er það spurning hversu langt sko. Þú veist, jú, þú átt ekki að sko, þú átt ekki ít undir þetta ástand. Og það er kannski, svo ég fá að hoppa inn í eitt, það er líka það, ef að einhver er að fremja svona, sko, glæpi, þá átt þú ekki aðstoða við þá. Það kannski snertir þá Íslandinn og Keflavíkurflugvöll. Segjum svo að það veri gerðar hérna að Keflavíkurflugvöllur að hann væri notaður til millilendinga. Já, til millilendinga í árásir sem eru ólar og ef íslensku stjórnvöld vita það, þá berðum skylda til þess að reyna að koma með fyrir það. Þess að það bara þá á ekki að vera notað sko þegar ekki að aðstoða við brot. En þetta hefur náttúrulega sko það er alltaf spurning hversu langt á að ganga í þessu. Það er kannski eitt sem ég nefna í þessu, það hefur verið þessi krafa að Ísland verið svona svokallar meðalgöngu aðlar í þessu máli, Suður Afríku gegn Ísrael, en sko það sem ég finnst til að vanta er aðeins svona eitthvað lögfræðileg útskýring af hverju. Það er þannig að ef þú ferðir svona meðalgöngu þá er það ekki að vera einhver svona politist statement. Heldur ertu annarkort sko að verja einhver hagsmuni þína eða þú hefur eitthvað fram að færa. Geta ekki verið svona almennir hagsmunir að við erum bara móti apartheid samfélagum. Þú getur að lita á þannig. Það brýtur niður mannúð í heiminum. En sko venjulega er það kannski ekkit langsóttur en þeirra vera að segja að Norðurlöndunum standi ógn af kjarnorkuvopnum í Íran. En það er vel að þannig sko að þess að ég tali bara hreint út sko að ef þegar er svona dómsmál í gangi þá verða dómara bara pirraðir ef þú ert að senda inn bara plögg sem hafa ekkert bætingu við. Og svo meinar þetta verður kannski ekki klókt. Já, sko, þó að það sé svona þau finnst það siðferðilegt og hræðilegt. Pólitískt gildrök að þá er þetta ekki klókt lögfræðilega. Nei, og það því svo bara kom einhver aðstofmenn dómarinn og vinsa út, sko, heyrðu, það er ekkert í þessum papirum, þetta er ekki bara, með eitthvað þvaður hérna og þetta, þessi punktur hérna, þetta er svolítið þannig, sko, að þú spyrir af hverju. Þú getur gert alls konar aðra hluti sko. Og þetta á við almennt ég er ekki að tala bara um þetta mál heldur bara almennt þegar þú ætlar að vera svona einhvern veginn svona með og auðvitað bara þetta mál er í gangi og Suður Afríkumenn hafa náttúrulega verið hérna í fararbroddi. Eitt er hvernig Bandaríkin heiða sér og hafa svo sem heiða sér að þau alltaf látið svolítið eins og alþjóðalög eiga gildum aðra en þá. En sérstaklega núna undir Trump sem að virðist vera bara ósáttur við alla alþjóðlega samninga og allar alþjóðlega stofnanir. Lítur á Sameinuðu þjóðirnar sem bara eitthvað sem að hann þurfi ekkert að beygja sig undir með neinum hætti. En það sem er meira er að sko ríkisstjórnin hans er að setja sko viðskipta þvinganir á einstaka dómara. Það er alveg svo ég orða bara beint út að það er gjörsamlega galið og sko ekki bara það heldur láta sko Microsoft loka tölvupósti saksóknar sko þetta er fyrir neðan allar hellu. Þarna verður sko völdóttaríki heimi vera eiginlega bara kerfisbundið með ákafa að brjóta niður alþjóðalög, alþjóðadómstóla og alþjóðakerfið sem að okkur er sagt að sé bara eiginlega það sem að helst geti varið smáríkis okkur. Þetta er nefnilega góð punktur og því það er svo mikil hagsmunur undir fyrir Ísland að þetta kerfi sem var til eftir seinni heimsstyrjöld að það haldi svona í grófum dráttum. Það er ofboðslega mikilvægt og það er sko einn okkar helsta vörn, það er ekki eins og ég sé með einhverja sko milljónmanna her og þannig það er mjög mikilvægt fyrir okkur. Má ég spyrja, er það mikilvægt vegna þess að ef þetta kerfi hrynur eða henni sterku bara þurfi ekki að taka til þess að erum við þá dottir inn á bara svona heimsmynd eins og var hérna á tímum nýlenduveldana sem að henni stóru og sterku bara geta skipt með sér heiminum í áhrifasvæði og
og eiginlega hinir hafa eiginlega engar varnir sko, þannig að við erum bara skilgreind sem hluti á áhrifasvæði Bandaríkjanna og sko, svona, maður óttast að við séum að stefna inn í svona þá strauma en að sama skapi, og þetta er kannski hljómar þversagnakennt, þá hefur aldrei nokkuð tíman hefur sko alþjóðlega regluverki verið sterkara á saman tíma. Sko allt þetta alþjóðlega regluverk, það sko þitt svona daglega líf er gegnum sýrt og undir miklum áhrifum frá alþjóðlegum reglum. Það er svo margt í veröldinni sem er búið að regluvæða alþjóðlega og almenningur áttir sig ekki almennilega á hvað mikið af hans daglega lífi tengist einhverjum alþjóðlegum skuldbindingum, allt sem tengist umhverfismálum. Það er alls konar heilbrigðismál en þetta en Trump er bara að fara út úr Parísarsamkomulaginu, hann ætlar að fara út úr alþjóða heilbrigðisstofnuninni. Jú, hann gerir þetta sko. Getur þið farið hann með það? Já, en á sama skapi þá er þetta allt í gangi og þessi til dæmis alþjóðadómstóll í Haag, hann hefur svo að ég held að hann hafi bara aldrei verið jafn virkur í einhverjum svona alþjóðlegum deilumálum eins og þarna fyrir botni með Austurlanda. Þannig þetta er svolítið þversagnakennt að á sko sama tíma og og svona þessi helstu ríki í heiminum eru bara að líta framhjá svona skuldbindingum og allana í meira mæli finnst manni heldur en hafa verið að gera. Þá svínvirkar alþjóðakerfið á öðrum stöðum og kannski á það getur verið ástæða fyrir því að stóru vilja ekki beygja sig undir það. Þeir sjá að það getur vaxið og bara líst ekki á heimsmynd sem að það myndi fela í sér. Við viljum frekar fara það getur svo sem verið sko en svo eins og bara flugmál það er eitthvað sem er algjörlega alþjóðleg siglingamál. Það er ótrúlegt þú veist bara svona viðskipti á milli ríkja. Þetta er ofboðslega alþjóðvægt og líka ekki bara sko eitthvað svona global reglur, heldur líka svona svæðisbundnar, bara eins og Evrópusambandið og með Evrópuráðið. Þetta er ekki alveg eins einföld mynd eins og er oft maður heyrir oft sko, það er bara alþjóðakerfið að hrynja og allt þetta. Þannig að þetta er miklu flóknara heldur en það, en vissulega eru þessi stef og mjög alvarleg stef og náttúrulega það grundvallar reglan er að ráðast ekki á önnur ríki. Það er regla nummer 1 og við erum ekki að murka lífið úr fólki. Það er svona það er leyfa með sér. Já, þú veist, það er eitthvað sem er svona komið lengra inn og svona trend og þú þarft ekki að pæla í einhverjum alþjóðlegum siglingarreglum með döður. Það er þessna er þetta náttúrulega sko vont að þessar svona grundvallarreglur séu ekki virtar. En er það ekki svolítið, heyrir maður ekki í íslensku stjórnvöldum að það eru svona 2 lögmál í gangi, annars vegar alþjóðalög, en síðan vita allir að hinn sterki fer sínu fram og við að því við erum á áhrifasvæði Bandaríkjanna, að þá vitum við að þó svo að Bandaríkjanna séu að brjóta alþjóðalög, að þá er það bara þannig að við getum nú ekki andmælt í og hart því að við erum bara svo háðir búlínum á skólalóðinni. Þannig ég meina að þú getur látið eins og getur kvartað yfir þessu, en það er bara ekki þannig. Sko, ég held að þetta er svolítið snúin staða að það er rosalega létt svona segjum sko að sitja hérna og vera svona eitthvað, já þetta má ekki og þetta er ekki siðferðilega rétt og eitthvað svona, en svo þegar þú komin í sko þá stöðu að þurfa að taka tillit til sko hagsmuni og hvað eru hagsmunir Íslands og svo framvegis sko. Þess vegna höfum við kannski lögin af því að þegar við lendum í snúnu stöðunni að við höfum einhverja leiðbeiningu, einhverja línur í sandinn sem við förum ekki yfir. Því að ef það væri ekki að það myndi eitthvað reyna á þetta þá þurfum við ekki að hafa lögin sko. Þá er það bara einn sterkir sem er á. Og þá erum við Bandaríkin. Þannig að þetta er svona, en það er náttúrulega sko það sem að það náttúrulega gerist náttúrulega að við erum náttúrulega búin að byggja upp okkar kerfi í öryggis- og varnarmálum þannig að við stólum ekki alfarið en á mjög miklu leyti á Bandaríkin og svo svona kannski rekkur fólk svolítið kút þegar heyrist svolítið annar tónn heldur en höfum gert síðustu áratugi frá Bandaríkjamönnum
og þannig að þetta Það er ekki gott að vera í sambandi við mann sem að segir að mínir hagsmunir munu alltaf gilda númer 1, 2 og 3. Já, og það er ekki góður svona félagi, sko. Nei, og líka sko að þetta séu sko ekki að það séu gagnkvæmir samningar og það sé betra að viðhalda reglverkinu, það er best fyrir alla og við græðum mest á því, heldur alltaf sko hvað fæ ég út úr þessum tilteknu samskiptum. Og að þetta sé að sá sem er sterkari, hann á alltaf að ráða. Svo veikar á bara að gefa eftir. Þetta er einhver svona hugsunaháttur sem að vera að vinna þarna með eitthvað svona annað gildakerfi heldur en hefur verið gert og það er nú þannig að bandaríska utanríkisþjónustan hefur á að skipa þúsundir færra lögfræðinga og ég þekki nú sem þarna persónulega sem svolítið sjokkræðir svona aðeins að pæla hvort það gera eitthvað annars Þetta er eins og hann kom fram í viðtalinu við hann Bolton sem hann sagði bara passuðu ykkur bara á því að það veki ekki á okkur athygli sko. Það er svo mikil degla í gangi og óljóst hvert þetta fer. Það er svona gaman að tala þetta. Þess vegna heldur líka sko að það sé ekkert orðið gáulegt hjá íslensku stjórnvöldum að fara að gagnrýna Bandaríkjamenn of mikið. Bara út af því hvað er óbúslega háð í öryggis og varnarmálum. Að íslenskir ráðmenn verða bara svolítið að bíti tungna á sér. Bara því miður. Allavega ekki gera þetta nema þú sett þá bara tilbúin til þess að segja upp varnarsamningnum. Já. Þú getur ekki fara að rífa kjaft ef að það ert raunverulega ekki með neitt vilja til þess að bregðast við. Nei, þetta er svona... Sem ég held að sé raunin með íslensk stjórnvöld og flesta íslenska stjórnmálaflokka að þeir myndu aldrei vilja ögra Bandaríkjunum með þeim hætti að segja að þá bara segja við varnarsamningnum og gerum samning við Kanada eða ég veit ekki hvernig menn sjá þetta fyrir sér. Nei, og líka hvernig myndu Bandaríkjamenn bregðast við. Það er líka eitt. Og þá fer maður að spyrja sko sem ég hef oft svolítið gaman að fylgjast með svona þessum sem tala harðast fyrir sko það sem þeir kalla fullveldi. Að það er svo ofta og mikið hort fram hjá þessu sko. Hérna þegar kemur að það er náttúrulega grunnskylda ríkisins að verja borgarana. En íslensk stjórnvöld ekki að því. Sko ekki að því að ekki sjálf. Heldur hafa raunur útvistað þessa miklu leiti til annars ríkis. Með þeim rökum að við höfum ekki mannafla eða getum við bara fá á ofstóru landi. Þannig að við myndum aldrei geta gert þetta hvað sem er. En það í því felst náttúrulega við höfum ekki fullveldi. Nei, sko þú getur alveg sett fram þessa röksemdafærslu sko í staðinn fyrir að vera að trillast yfir bókun 35. Mér finnst þetta oft svolítið öfugsnúið þessi umræða. En þú hefur nú nefnt það að við ættum kannski að stofna að heyra þannig að þú kannski fellir ekki samþykkir það sem ég var að segja það líki bara í hlutarins eðli að við munum ekki geta varið landið. Nei, sko lykilatriði er að geta verið með nógu mikið vesen hann að einhverju sem hugsar menn sér, ættum að taka Ísland. Nei, það eru vesen. Veistu hvernig Íranir hugsa þetta mál? Þeir hugsa besta leiðin til þess að verja sig eða koma sér upp kjarnorkusprengju og fá að vera í fríði. Já, kannski það bara málið. Gaman að fá því til þess að tala svona óvissu tíma sem við erum á, bæði það hvort að alþjóðalög og alþjóðadómstólar og fleiri munu halda. Bjarni Már Magnússon, kæra þakkir. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja þennan furðulega heim. Næsti kafli eftir augnablik. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komiði sæl, velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur, það er Tatjana Latinovic. Hún er formaður Kvenréttindafélags Íslands og einn stofnanda samtaka kvenna af erlendum uppruna á Íslandi og líka þýðandi. Ég þekki þið nú líka sem þýðanda, þú hefur þýtt bara á annan tug íslenskra skáldverka yfir á króatísku og serbnesku, já. Þannig að þér er eiginlega margt til listalagt, má segja. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að hafa mig. Gaman að koma.
þú færði mér hérna þetta stórkostlega tímarit sem heitir 19. júní og tímarit Kvenréttindafélags Íslands og getur þú sagt mér frá þessu, þetta svo spennandi greinar einmitt í þessu hefti, getur þú byrjað að segja okkur aðeins frá því? Já, gärna. 19. júniblad með elstu tímarita á Íslandi. Það kemur í ár í 74. skipti. Kvenréttindafélag Íslands hefur staðið útgáfu í öll þessi ár og kemur árlega og í síðan ár hefur okkur tekist að það komi út á 19. júni, það er rosalega skemmtilegt. Blaðið í ár, það eru greinasafn, það er hverju ári eru birtar greinar á sem skýrslum störf Kvenréttindafélags. Valin ritstjóri hverju ári og stundum eru þeim og stundum ekki. Í fyrra var þeima kvennaverkfall, í hitti fyrra var þeima líkaminn. Í ár, að þetta stort kvennaár í ár, það hefur örugglega ekki farið fram hjá neinum að við erum að halda upp á baráttu og marga áfanga og mörg svona ammæli sem eru á þessu ári meðal annars 50 ár frá kvennaári Sameinuðu þjóðanna og fyrsta kvennafríinu, kvennaverkfallinu sem skipulagt hér á Íslandi. Þannig að við ákveðum að þeima árs verðu kvennabarátta 50 ár eða 19. júni 50 ár. Þannig við fengum Kristínu Ásgeirsdóttir, sagfræðing sem líka í framkvæmdastjórn kvennaárs með mér og fleiri að vera að sjá ritstjórn og hún las í gegnum 50 ára blöð 50 eintökum blöðum og valda greinar og það var mjög erfitt. Það er mikið að vera skrifað og svona til að svona spegla og ná einhverju svona hvað var skrifað, hvað var barist, hvað eru þeimu, hvað stöndum við núna. Þannig að blaðið er veglegra en aðeins stikkara heldur en áður fyrir ár en Kristín valdi vel og skrifar svo fyrir framann hvern áratug skrifa svona smá samantekt greinar, af hverju hún valdi greinar og svona. Þannig að það er mjög skemmtilega og spennandi. Opaslega góð heimild en allar, það eru samt óþægilega tímalausar þessar greinar. Já, maður falla sendur stundum en stundum gott að rifja upp hvað baráttukonur fyrir ára hafa verið að kljást við og ég bara vona að tímaritið þess að þetta er félagsrit, það er send til alla félagi í Kvenréttindafélaginu, þannig að fólk skráði sig í Kvenréttindafélagi það fær þetta send heim. En við erum bara að vonast að þetta vaki svona umræðu og við erum að stefnum að halda einhverja umræðu í haust þetta. Kápan finnst mér sérstaklega falleg og við veljum alltaf listakonu að gera hana. Fítóri Alidóttir Berisha, listakona frá íslensk, frá Kosovo, gerði þessa dásamlega kápu. Falleg. Sem ég finnst bara mjög falleg. Þetta sér bara fallega hannað og allt saman. En er ekki hægt að kaupa þá fyrir þá sem hafa áhuga? Er hún ekkert í bókabúðum? Já, við höfum verið, nú þóri ég ekki að fulla, við höfum verið að selja þetta í pennanum. Já, ok. Og þú ert hérna með, sem sagt, grein kynbundið ofbeldi. Já, þetta er grein, þetta er svona greining sem ég skrifið 2005. Þá var ég formaður samtaka kvennaverðlum uppruna. Það var stofnund 2003 og við erum strax svona hluti af kvennahreyfingunni. Þannig að 2005 var annað afmælisár en þá var Rósa Björk Brynjólfsdóttir var ritstýra og ég var í ritnefnd blaðsins, þannig að ég var beðin að skrifa eina grein og þá var ég að skrifa einmitt kynbundið ofbeldi og konurerðlum uppruna sem ég get eiglu en þá er ennþá þannig að kannski bara tímalaus grein líka. Já, það er ennþá ekki, það er ekki, við erum ekki laus við það ofbeldi. Nei, við erum það ekki. Nei. En áður en við förum svona onni raunirnar, að rekja raunir þá
raunveruleikans, þá langar mér að nefna að þú talar sko afmælisár, en þú ert líka búin að vera svolítið svona á Bessastöðum, því að þú fékkst fálkaorðuna, sá ég, og síðan 17. júní, en síðan sá ég þú að þú fengi önnur verðlaun líka sem þýðandi í ár. Ég fékk fálkaorðuna 2019. Nú? Já, ekki núna. Ekki núna? Nei. Ég fyrir ekki, ég er ekki ráðst á Bessastöðum. Nei, ég fékk fálkaorðuna 2019, mikið heiður fyrir störf minn í þá jafnréttis, innflytjendamála og atvinnulífs. Því ég vinn nú hjá Suri í hugverkamálum og nýsköpun. Svo er mikið heiður, en í ár fékk ég orðstýr. Verðlaun forseti Íslands sem veitt í tengslum við bókmenntahátíð í Íslandi annað hvert ár til þýðenda úr íslensku og erlend tungumál. Og þessi verðlaun hafa verið veitt held ég síðan 2015 og eru alltaf hverju ári fá tveir þýðendur verðlaunin. Þannig í ár var komið mér mikið heiður og danska þýðandans, man ekki núna alveg nafnið, en já, þetta var svolítið skemmtilegt, ekki auðvitað mikið heiður að fá þau verðlaun, en líka svona, ég var í Belgrad fyrir núna í mánuð og var að kynna eina bók sem ég var nýbúin að þýða, dýralíf eftir Heiði Öfu og talaði mikið bókmennafólk þar og það var tekið eftir því hversu mikla áherslu Íslendingar leggja á þýðendur og verkin sér þýdd á erlend tungumál og það var bara mjög skemmtilegt. Já, sem betur fyrir líka. Já, þetta er ekki sjálfgefið. Stórkostlega mikilvægt fyrir íslenska bókmenntir. Já, það er til dæmis í Serbíu það er ekki gert, það er ekki mikið þýtt úr serbnesku og erlend tungumál, króatísku heldur. Þannig að ég held að sé svona ofsalega fallegt hvernig haldið utan þýðendur á erlend tungumál og þennan áhuga erlenda fólks úti á íslenskum bókmyndum og Íslandi. Og þetta vinnur allt saman raunverulega svona, það er hagsmunabarátta og menningarstarfið, atvinnulífið, pólitíkin, svona eins og virðist bara renna saman allavega í þínu lífi og þínum störfum. Ég er allavega ekki einu bergmálshelli, kannski er ég mörgum bergmálshellum en ekki einu. Já, mér finnst þetta tvinnast vel saman, allavega finnst mér það. Ég er svona nýtir reynslu og þekkingur úr þessu öllu. Það bara var svo til að því ég var það heyrðist og þetta kvennaverkfallið og allt það heyrðist út allan heim. Þannig ég var mikið í viðtölum í Serbíu og Króatíu og svona, þannig að þau útgefundur úti nýttu tækifæri núna þegar ég var úti að ekki bara kynna þessa bók, frábæra bók eftir Heiði Öfu sem er náttúruvernd, kvenréttindi, mannréttindi og allt saman. Þannig ég var að kynna leiðinni stöðu jafnréttis á Íslandi og voru að bera saman með feministum úti stöðuna í þessum tveimur löndum sem er bara mjög, held ég, öllum holdt. Það er alltaf mjög freistandi að spyrja þig bara einmitt allt, sko, það er að vera með sér viðtöl öll þessi svið sem að þú starfar á, en mér langaði nú kannski til þess að spyrja þig helst hvernig þetta baráttuna og þetta starf sem sagt með konum af erlendum uppruna og kannski bara spyrja þig svona hver ef við förum alveg hinendan frá verðlaununum og afmælisárunum og svoleiðis hátíðarhöldunum inn í kannski þar vandan, sko, gætirðu svona sagt mér hvernig þessi vandi kvenna af erlendum uppruna, hvernig hann blasir við þér núna og kannski í samanburði við hvernig það var þegar að þú fórst að kanna þessi mál fyrst? Já, ég flytti til Íslands 94, lok árs 94 og fyrir þann tíma vann ég fyrir alþjóðlega nefnd Rauða krossins á stríðshrjáðum svæðum í Bosníu og Króatíu, frá Belgrad og svo fyrir að læra íslensku og svona og verð bara mjög fljótt tek þátt í starfi Rauða krossins að því ég hef unnið fyrir Rauða krossin og
tólkun og Ingu var að kenna íslensku stundum tíma. Svo, já, þegar þú kemur hingað. Já, hingað. 2003 þá stofnum við Samtök kvenna af erlendum uppruna 24. október á Hafnarfjarðarstöðum. Fengum góða aðstöð frá Kvenréttindafélaginu og stjórn þá að því að okkur sem stóðum að þessu sem stofnuðum það voru Amalda Mimi, Anda og Tran, fleiri, við vorum svona forsprakkari í þessu. Okkur fannst vandarödd innflytjendumröðunni. Þá voru 4% af þjóðinni voru af erlendum uppruna. Það voru eitthvað 20%. Þannig að okkur við vildum svona, markmiðið var að reyna að ljá þeim rödd og valdefla. Mín barátta hefur alltaf snúist valdeflingu. Ekki að tala fyrir einhvern heldur en að mynda einhverju svona sýnileika hreyfingu og við vorum mjög fljótt, þetta var svona, vorum fyrst að hugsa hvort við ættum að stofna samtök innflytjenda og eitthvað, þetta voru, svo bara tókum eftir þessu, við erum bara konur og svo kristalluðist svona áherslunar okkar mjög fljótt sem voru bara jafnrétti fyrir konur og sýnileiki. Það var þessi félagslega jafnrétti að vera bara jöfn og tekin sem jöfningjar bara í öllum sviðum lífsins. Það voru eitt atvinnumál sem voru þá bara, já, það var þannig bara aðgengi að störfum, viðurkenning á menntun og einmitt bara hvernig er komið fram við fólk af erlendum uppruna á íslensku vinnumarkaði. Var ekki einmitt svolítið vöntun á, einhvern veginn fannst mér, ég heyra því segja, viðurkenningu einmitt á þeirri menntun sem að konur höfðu áður en þær komu sem sagt og fengið einhvern veginn ekki metið. Já, það var það eins og Amal orðaðinni sem við vorum ekki allar fæðar í leifstöð. Við komum með það viðurkenningu menntun og á þessum tíma var líka aðgengi af íslensku námskeiðum og íslensku kennslu bara mjög lítil og erfitt og fólk konu unnu allan líslegan daginn og þurfa að hugsa fjölskyldu og svo er bara krát og þarf að læra íslensku og svo ferðu einhver námskeið sem eru bara ekki hendi ekki öllum eða eru dýr. Ég fór í háskóla að læra íslensku að ég hafi ekki efni á því að fara í endurmenntun. Ég meðan kursu endurmenntun kosti 40.000 og skráningagjöld í háskóla kosti 20.000. Þannig að ég hendiði með því að klára íslensku í háskóla sem frábæri. En já, þannig að, og svo var þetta ofbeldi. Kynbundið ofbeldi gegn konum að erlendum uppruna og við á þessum tíma, þetta var fyrir tíma samfélagsmiðla og eitthvað, það var eiginlega okkar fókus okkar vinn og var eiginlega bara vekja athygli meðal Íslendinga stöðuna. Það var svolítið erfitt að ná til kvenna erlendum uppruna og við gerðum það og þar fundu alveg fyrir að til góðs af þessari vinnu en þegar þú ert í vinnu allan daginn og með fjölskyldu og ert komið hingað kannski ekki endilega að vera í einhverju baráttu, þú ert bara komið hér að leita betra lífi eða út af hverju sem þá er lítið tími og áhugi kannski fyrir þessu. Þannig þetta var bara það var skemmtileg byrjun ár og ég finnst bara svolítið gaman að sjá það margt sem við gerðum sem bara árangur, en líka sérstaklega það að ég var í þessu þó nokkur ár og allar þessu stjórnir, allar konur sem ég hef kynst og margar þeirra eru hafa haft mikinn áhrif til góðs á Íslands samfélag og samtökin er enda starfandi, held upp á 20 ára ámæli hitti fyrra og ég er bara mjög stolt af þeim. Ég er félagi þar, ég er ekki langt síðan ég hef hætt í stjórn en hef alltaf verið bara mjög stolt af því sem það er áherslur og þetta breytast. En er auðveldara núna heldur að ná þá til hvernig af erlendum uppruna að þú nefnir samfélagsmiðlar? Já, ég hugsa það eru þekktari og svona, ég hugsa það og þessi samtök virkari raunverulega bara þannig að, og þekktari og virkari þannig að konur vita þá eins og hvað þær geta leita til. Já, við byrjuðum fyrir mörgum árum með svo kallar jafningjaráðgjöf sem frábært. Við
verið að taka vaktir þar og svona þar sem það eru auglist og konur geta komið eða hitta Zoom eða eitthvað og svona það er líka svona svolítið maður tekur púlsinn á stöðu og vandamálum sem eru ennþá til staðar en ég vil líka bara taka fram þetta sé ekki bara vandamál sem tengjast erlendum konum það er margt frábært og ég held að bara Íslands samfélag sé ríkari fyrir því að svona margt fólk hefur sest hér að og að auka það. Já, náttúrulega vafa lítið en þegar við erum að tala vandamál, maður hugsa vandamálið er náttúrulega ekkert eins og kynbundið ofbeldi, vandamálið samkvæmt könnunum ekkert síður hjá íslenskum konum en þær kannski ekki málið það að þær vita frekar kannski hvert þær eiga að leita. Já, það ég segi alltaf að þetta var einmitt að vera svo áhugavert þegar við byrjuðum að tala þetta leið það er einhver fundur ráðstefna eða eitthvað kynbundið ofbeldi leið og það nefndi erlendar konur aðhili fjölmiðla þegar allra fer í þá átt og þetta myndi ég halda að sé ákveðin othering þetta ekki okkar vandamál þetta vandamál þess að kvenna og ég bara þreytist ekki að segja þetta ekki vandamál þess að kvenna það ekki byrja það þetta vandamál í samfélaginu í öllu þjóðfélaginu og það bara lenda verið því eða geta gert það að því það ekki með bakland þekki ekki réttindi stundum finnst mér umræðu stoppar bara það eða aðgerðir að kynna fyrir þeim réttindi þeirra sem vissulega mjög mikilvægt en ég hef hitt og talað við konur sem vissu allar það væri ekki í lagi og það tektu sín réttindi en úrræðin voru bara ekki til staðar. Þannig að við þurfum stundum við þurfum ekki stoppa þar. Það leysist ekki allt með því að þýða bæklinga og öll heimsins tungumál eða eitthvað svo leist og heldur þetta bara dýpra en jú, vissulega ég var líka í nokkur ár í stjórn kvennaatkvæðs vissulega kvennaatkvæðum kannski stærra hlutfall kvenna verðlænum uppruna heldur í íslenska bara að því að þær hafa ekki baklandið þannig að því að sumir segja þá einmitt þar kannski íslenskir karlmenn sem stundum hafa sagt þetta bara vandamál erlendra karlmanna sem að beita ofbeldi og beita miklu meira ofbeldi heldur en íslenskir karlar. Í byrjun nú svolítið síðan ég skoðað tölfræði kvennaatkvæðsins en þeir halda mjög góða tölfræði yfir því hverjir gerendur eru. Og þá allavega í byrjun þegar ég var í þessu þá var þetta bara íslenski karlmenn. Já. Þetta eru íslenski karlmenn sem eru að beita konur af erlendum uppruna ofbeldi. Og svo bara sveiflast þessi tölfræði og svona. Þannig þetta ekki tengt þjóðurni því miður. Nei, stjórnstöðu. En þetta þess vegna var áherslan það ekki líka þetta einmitt, það það sem eiginlega sameinar konur þvert á stéttir og þvert á hópa, þvert á þjóðir og allt uppruna. Algjörlega. Baráttan gegn ofbeldinu. Það svo mikið sem samleitt og líka núna í dag eru erlendar konur margar, nú má ekki alhæfa, við erum svo svakalega margar, 36.000. Hagstofun í alls konar stöður en margar eru þar staðar þar sem íslenskar konur voru á vinnumarkaði fyrir mörgum árum síðan. Þannig að því við erum ennþá fungjörum í þessum einhvers og feðraveldis píramíða. Við erum ekkert að laga, okkur text ekki að laga hann og þá eru í staðinn, það bara koma nýjar konur í staðinn. Já. Þú veist. Íslensku konurnar svona klifru píramídan en já, ekki allar en þú veist, og það eru líka bara erlendar konur sem klifru píramídan en við erum ekki tekst ekki einhvern veginn að bera virðingu fyrir kvennastörfum og þess vegna eru þá bara fyllast þessi störf konum sem eru nýkomnar til landsins eða já. En það ekki einmitt að barátta, maður hefur heyrt að barátta fyrir kannski einn minnihlutahóp, ef má kalla minnihlutahóp,
nýtist yfirleitt vel líka öðrum þar að segja eins og þetta náttúrulega kvenréttindi bara yfir höfuð sko. Algjörlega, já, ég held að og það í okkar starfi í kvenréttindafélaginu og öllu sem ég kom inn nálægt einmitt erum við að skoða þetta heilrænt að því þú getur ekki það bitnar á þér, þú veist bara sagði ekki hvað sagði ég bara man ekki hver árás á mannréttindum og kvenréttindum einum staður árás á kvenréttindum allstaðar að þetta kemur þetta bara fræga bakslagið sem kemur birtist bara endalaust það er ekki eins og þessi gerast núna það alltaf til bakslag í einhverjum þannig ef þú ert ekki á verðinum það er bakslagi að hvert konum að erlendum uppruna eða föllum konum eða hinsegin konum. Það getur svo sannarlega bitnað okkur öllum. Það því mörkin færast. Já. Og þá bara, já, þá er þetta einu statur sjálfur fyrir framann einhvern vegg sem þú eiginlega bara fannst ekki fyrir að hafi myndast. En talandu það, þú sjálf svona, fannst þú hefur upplifað, þannig að þú hefur þessa reynslu að hafa þurft að fara í gegnum ýmsar hindranir svona fordóma og Já, ekki síst í mínum heimalöndum frekar hér þannig að það held ég sé bara erum ekki bara öll að lendi eins ég við sem hafa verið líka bara heppin en ég hef bara mikla reynslu á alls konar þannig að maður þarf bara ekki að láta þetta á sig fá. Nei. En hvað finnst þér svona stöðun í dag sko bara í kvenréttindabaráttunni á Íslandi yfir höfuð að því það einmitt tala svo margir bakslagið sko og það er kannski ekkert alveg skýrt í hverju þetta bakslag felst og örugglega kannski margir þættir samofnir eða svoleiðis en finnur þú fyrir svona þessu Já, mér finnst svona svo nýtt ég aðeins mína reynslu líka að heiman að því að ég alveg upp í fyrrverandi Júgoslavíu sem land sem að sósíalinn var í lagi, sósíalistland og margt sem konur stóðu jafnvægiskörlum í baráttunni gegn nasisma og fasisma og að mynda þetta nýja land sem átti að vera fullkomið og allt og það margt sem var þar þegar ég var alast upp sem var bara til fyrirmyndar og þegar ég skoða núna stöðu kvenna 75 hér á Íslandi eða 70 þá vorum við í Júgóslavíu miklu lengra komin verðandi menntun, verðandi dagvist og allt það en staðan svo sannarlega breytt í dag og mér finnst sérstaklega að ég hef verið að stúdera þetta núna þessi kvennasögu mikið hér og þegar ég kom þá var aðanöð að fylgjast með allri löggjöfinni með öllum svona systematískum lausnum sem íslenskar kvennabarátta hefur áorkað dagvistunarmál alls konar jafnréttislöggjöfin hitt og þetta, það má alveg ræða hvort löggjöfin úrreiði séu góð eða hvort það allt kannski bansins tíma og svona en núna finnst mér nýlega að fyrir fólk gleymir af hverju var þetta komið til þetta kom ekki bara til að þetta eitthvað í íslenskum kultúr í íslensku þjóð, einhverju menningu að þessi jafnrétti bara alls ekki þetta ávöxtur þróttlausa baráttu jafnrétti sína, kvenna og aðra jafnrétti sína og núna finnst mér svona svolítið hætt á því, baksleið á því meðal annars að taka þessa alla þessa þætti sem gefna og rækta þau ekki og betrumbæta og dróa ekki áfram heldur að segja við þurfum þess ekki að við erum svo voðalega jafnréttissynuð. Já, einmitt. Við erum það ekki. Umræða fæðingarorlof til dæmis og það að leyfa fólki að ráða hver á að taka fæðingarorlof þetta á að vera bara inn á heiminu. Við vitum
hvað muni gerast, það verða konur. Því að það eru bara hlutverk kvenna að sínum heimili, þær eru kannski lægri launum, líka fólk ekki efni á þessu, þannig að við smátt að svona svolítið að hugsa af hverju eru laun eins og eru, hvað er bakvið og þetta, og mér finnst stundum bara að það gleymast. Já, og þetta er nú eiginlega mjög merkilegu punktur sem hún segir sko að þegar fólk fari að halda að þetta sé eitthvað sér íslenskt eða bara þetta sé eitthvað sem hafi alltaf verið hér. Já. Og kannski fóðrar það líka svona þennan aukna rasisma sem að margir finna fyrir og sérstaklega finnst manni þegar verið að tala fjölskyldur sem koma hér, sérstaklega kannski sko sem sem kallast múslima. Já. Sérstaklega heyrir maður þetta að við Íslendingar bara getum ekki sætt okkur við þetta feðraveldi sem fylgir múslimskum fjölskyldum þar sem við erum svo jafnréttissinnuð. Þetta finnst mér ég hafa oft heyrt og þetta er tólið erfitt svona. Algjörlega. Það er bara hvergi í lögum, nú veit ég ekki lögin í Bútan eða en það er ekki til í pólskum lögum eða samfélaginu eða serbneskum eða króatískum, það megi beita ofbeldi. Það er gert en það er ekki, þetta er ekki eitthvað sem er svona viðurkennt. En vissulega er fólk til, og það er það einmitt bara alltaf verið að setja þetta svona sérstaklega á innflytjendur sem eru svona sýnilega innflytjendur, það sést kannski ekki á mér. Ég var endar mjög exotisk þegar ég flytti hingað til að taka hárinu minn en nú eru þetta bara flóra sem betur fer betri, en það er mjög ósanngjarnt að sitja undir þessu. Ég myndi mig líka fyrir erlenda karlmenn að sitja undir þessu. Sem eru ekki allir þannig, og fólk flytur ekki til Íslands. Ég held að flest okkar sem flytja til Íslands flytjum að við að samfélagi eins og frægt í útlöndum að vera jafnt og í tækifæri til staðu fyrir alla, og svona þessi félagslega hreyfanleiki er góður og fólk getur bara alið upp börn sín í fríði. Og hér ég held að ég bara stóra efast að flestum okkur þetta í huga að koma hér og breyta samfélaginu eitthvað annað heldur en það er. En við viljum auðvitað bara vera þáttakendur og taka þátt í þessu. Þetta heyrir maður líka svona og ef okkur finnst það ekki vera, þá kemur til vandræða. Við erum útilokuð. Þá kemur til vandræða. Já, fáum ekki að njóta okkur eins og við viljum. Fáum ekki að alveg börninu okkar eins og öll íslensk börn eru halinu. Já, ef það verður svona einmitt markviss útilokun, þá náttúrulega er ekkert skrítið að verði komið til einhver einangrun og svona, Þetta heyrir maður því miður meira og meira núna svona víða bara jafnvel einhverjum útvarpsþáttum hingað og þangað svona þinginu. Þinginu. Að við séum sættum okkur við að fólk komi ef að það er tilbúið til að laga sig að okkar gildum, og þá er það þessi uppbönu gildi. Hvað eru gildi? En það er eins og þú ert að segja, þetta eru gildi þetta sem að við sjálf verðum að halda í og halda áfram, þá þetta er ekki eins og þau séu gefin og þau séu neitt eðlislega hérna íslensku þjóð alveg langt í frá og sérstaklega það er hort nú á tölfræðina og gildi samfélags eru bara í hverjum tíma gildi sem allt samfélagi býr til, er það ekki? Mér finnst það líka, þetta finnst það spennandi við samfélag. Þú veist að ef allir fá að taka þátt þessu, þá myndast ákveðin gildi. Það er ekki, nú nefni ég að við múslimiheiminn, þá er bara ekki mikið lýðræði í mörgum þessum löndum, þannig það er einhver allt samfélag sem tekur þátt, allir sem búi í samfélag sem taka þátt í að mynda þessi gildi, heldur þetta bara eitthvað svo klærkastjórnin eða hvað sem þetta heitir. Það er náttúrulega, þetta er auðvitað miklu fallegri hugmynd að hugsa gildi sem eitthvað sem er verðandi, sem er eitthvað sem við erum að búa til í samfélaginu, í virku samræðu og samfélagi.
og þá verðum við auðvitað að opna þessar félagslegu einingar. Hvernig það nú svona í gamla dag út á landi var kirkjukór og kvenfélag og svona hvar verða þessi samskipti? Það í skólanum eða hvar? Mér hefur alltaf, nú hef ég verið með 2 börn hér í skóla, í gegnum skólakerfi, mér hefur alltaf spennandi skólar, leikskólar og skólar, mjög spennandi og fallegi staðir fyrir einmitt, fyrir samtal og kvenfélag geta verið bara mjög flott, sérstaklega á litlum stöðum og ég veit að kvenfélagssamband og kvenfélag gera það líka, bara bjóða fólk velkomið. En þá talandi ég man eftir þessu, þegar ég var í formaði innflytjendaráð og vorum svo mikið að tala þá var ég að tala mína reynslu sem foreldri í leikskóla og í skóla og mér fannst svo fallega tekið á móti mér og börnunum mínum sem líka íslenska við tölum íslensku í leikskóla þá heyrði ég frá einhver að segja að leikskóla tekur alltaf skoður fjölskylduna og samfélagi kringu barnið í tryggðum skóla þá er það einstaklingur en mér fannst þetta falleg hugsun mjög falleg hugsun, já. Þannig að þegar börnum við voru leikskóla þá lærði allir leikskóla einhver sérmast barnalög og það sungu allir en svo það eins og þú segir, svo það svona eins og hagsmunabarátta eins og samtök kvenna af erlendum uppruna sem er líka ekki bara einhver staður í vandamála heldur líka samræðu og sköpunarkrafts og svo náttúrulega líka svona skapandi starf mjög svo út á landi líka, það náttúrulega mjög mikil samræða þar á sér stað á þessu skapandi sviði sko. og það það og svona lífið út á landi er svo líka bara öðruvísi heldur en hér ég farið þegar við verið í samtöku heilanum umbruna þá höfum við farið stundum á land og verið í stjórnum okkar hafa líka verið konur frá Dalvík frá Vestfjörðum og svona það var líka svona skemmtileg hvernig þá skapaðist svona samfélagi kringum vinnustaði oftast og líka bara svona í sveitinni sem var bara mjög fallegt og svo bara þegar að nefna við erum ekki fyrstu konu erlegu uppruna hafa verið hér mjög lengi, þýskar konur sem hafa verið að koma eftir seinni heimsstyrjöldina mjög áhugavert og fróðlegt að leysa sér til sögu þeirra og þeirra svona upplifun á landi og þannig að auðgáð þetta samfélag en hvað er næst á dagskrá hjá ykkur í kvenréttindafélaginu? Það árun er ekki lokið, það er fullt af vörsluhöldum framöndan en það er bara að halda áfram baráttunni og einmitt hvern ár er stórt og nú er það hálfnuð og 24. október í fyrra afhendum við framkvæmstu hvern árs afhendi kröfur til formanna stjórnmálaflokka lagabreitingar og ýmislegt sem snúa að ofbeldi meðal en jafnrétti vinnumarkaði jafnrétti almennt og við gáðum með 1 ár að uppfylla þessar kröfur og hvað er það verið? 2004 er ekki? Jú, í dag. Það eru 4 mánuðir þangað til þegar uppfylla þessar kröfur. Þannig að við bara ætlum að fylgja þessu eftir og hraustlega sjá hvernig staðan er á þeim bak við kvennaár er svona 50 félaga og alls konar samtaka feminista verkalýðshreyfingar hinsegin fólks þannig að þetta er mikið bakland þar þannig að við ætlum að fylgja þessum kröfum eftir og erum að fylgja mikið samstarf við samtökum 78 að því bakslægi kemur þaðan líka mjög mikið og við vinnum á Íslandi sem betur fer kvennahreyfingin og hinsegin hreyfingin vinna mjög vel saman sem er ekki gefið. Við sjáum mikið bakslag þar líka þannig að það verður örugglega eitthvað í kringum hinsegin daga og svona bara halda umræðunni áfram, baráttunni áfram. Tatjana Latinovic, formaður Kvenréttindafélags Íslands og einn stofnanda samtaka kvenna á erlendum uppruna og svo mætti nú lengi
áfram telja, þýðandi, bara mjög virkur og virtur bókmyndaþýðandi, íslenskra bókmynda yfir á erlenda tungur. Hjartað þakkir fyrir að koma að rauðaborðinu og taka stöðuna á hvern ári. Takk fyrir. Sjáumst vonandi aftur í spjalli hérna áður en árinu líkur. Og ég heiti Oddný Eir og þakka Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa samræðunni yfir til ykkar. Við förum í smá frímínútur og höldum svo áfram að ræða málin hérna við rauðaborðið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, nú ætlum við að skella okkur í myndlist og fara út á Suðurnes. Þar er sýning í gangi sem er forvitnileg og þær eru hingað komnar til þess að ræða eins Hanna Styrmisdóttir sem er sérfræðingur í stefnumótun og sýningastjórn í listasafni Reykjanesbæjar og Helga Þórsdóttir sem er safnstjóri. Verið velkomnar. Þetta liggur við að þessi sýning sé eiginlega tengist bara fréttum dagsins? Hún gerir það. Þetta er eins og sýningastjórinn Jónatan Habib sagði. Í rauninni þá má líta á þetta sem dokumentu að einhverju leyti. Þetta er ótrúlegt in vitro, annað verki sem er þarna til sýnis. Það er gert 2019 fyrir Biennalen en Larissa, henni var boðið að fara fyrir hönd Anna árið 2019 og smiðirnir sem er að setja þetta upp þeir trúðu ekki, þetta hefði verið gert. Það verið gamalt verk. Já, af því þetta lýsir samtíma atburðum. Þetta er ótrúlegt. Það sýnist til dæmis, það kemur flóð og yfirborðið er í rauninni bara tekið alveg í burtu. Það eru bara rústir einar og það er ekki hægt að lifa á yfirborðinu. Og það er gert með flóði og það er gert með vopnum og það er gert með ýmsu. Þó að hún setji þetta í form vísindaskálskapar sem er einhvers konar leið í rauninni manneskjunar í hennar stöðu einhvern veginn til að setja, ég myndi halda eitthvað á milli sín og atburðuna og hver hún er og sem listamaður af því að annars þá byrjar við bara að segja frá án þess að listin komi til sögu. Það þarf að vera listkend líka og hún notar vísindaskáldsöguna einhvern veginn til þess. Eitthvað sem að gæti gerst. Já. En hún er jafnframt að segja það sem er að gerast. Já. Þú getur haldið hún var í völva. Hvað er þú lýsir þessu, er þetta vídeóverka? Þetta er eins og bíómynd? Þetta er bíómynd. Þetta er bíómynd? Já, hún er búin að gera fullt á svona stuttmyndum í rauninni, Ekki kannski fullir í lengd, en þetta er cinema, En Larissa Sansor, hver er það? Hún er fædd í Bethlehem. Hvað segir við? Hún sætt í Austur Bethlehem, 73. Já, akkurat. Og hún náði sér í rauninni alveg ótrúlega sögu sem að hún hefur gert myndum, meðal annars. En En af hverju að setja sýningu í Reykjanesbæ of all places, eins og maður veit. Þú bara veist ekki hvar, Reykjanesbær er langmest töff. Pönkið er þar. Og það er ég. Af hverju að setja sýningu hjá ykkur? Vegna þess að ég sá þetta verk á Bílunanum 2019 og þegar að það var orðið ljóst að þarna væri þjóðarmorð að fara að eiga sér stað, þá finnst mér sem safnstjóra alveg bráðnauðsynlegt að myndlistin stigi inn með einhverjum hætti og segi þessa sögu, komi með innlegg inn í þessa umræðu með tungumáli myndlistarinnar sem er allt öðruvísi heldur en annað tungumál. Ég held að þú getur fengið fólk til þess að finna betur hvað á sér stað með myndlistinni heldur en að tala það bara. Hanna, hvað svona listakona er það? Larissa Sansor er listakona sem vinnur með og hefur unnið með mjög ólíka miðla og alveg allt frá málverki og síðan núna síðustu ár, það hefur hún verið, og hann sé lengi, hefur hún verið það
að gera nota kvikmyndamiðlinn í vídeoverk í ýmsum lengdum og það eru til verk sem eru kannski bara 5 mínútur og svo eru önnur verk sem eru 40 mínútur og hún að vinna að slíku verki núna og jafnvel verki fullri lengd, það mér skjallast ekki. Og hún starfar með manni sem heitir Sören Lind og hann er heimspekingur og kvikmyndagerðarmaður og ljóðskáld og er svona hennar samverkamaður þó að verkin séu hún er listamaðurinn sem er skrifið fyrir verkunum. Og það sem mér finnst mjög áhrifamikið þegar ég horfi á verkin hennar er að þetta er kona sem þekkir sorg með einhverjum svona marglaga hætti og hún getur fjallað sorg á mjög flókin hátt og sorg er mjög flóki fyrirbæri og það er erfitt að skilja það sem hún er að fást við þegar maður hefur ekki sjálfur upplifað flókna sorg og hún er að tala sorg sem erfist og sorg sem breytir áföll sem breyta svip hún fjalla sviperfðir hvernig áföll breyta tjáningu gena og tjáning genanna erfist til barnamanns og þannig erfist áfallið í svona hörmungum og styrjöldum og þjóðarmorðum og þjóðernishreinsunum ekki eingöngu í gegnum aðstæðurnar og uppeldi og það er aðstæður sem börn alast upp í heldum beinlínis í breyttri tjáningu erfðaefnisins sem þeir erfa og það er mjög sterkt í þessum verkum. Við berum ekki syndir forfæðrana heldur áföll forfæðrana. Já, og það er mjög sterkt í þessum myndum þessum tveimur verkum sem eru á sýningunni, líka sýningunni As if no misfortune had occurred during the night sem er ópera og hún Larissa kallar sviperða óperu. Það er sviperða óperu, epigenetics opera og það er það er svo sterk tilfinning fyrir því að vera í aðstæðum það er bara fortíðin. Nú heitir sýningin Fortíðin var aldrei hún aðeins sér. Fortíðin er yfirgnæfandi. Það er engin framtíð. Hún er ekki sýnileg. Hún er ekki, það er ekki hægt að einhvern veginn sjá fyrir sér að eiga framtíð. Af því að það er ekki boðið upp á það í þessum aðstæðum. Og þetta er mjög magnað að átta sig á því að kynslóð eftir kynslóð fæðist inn í aðstæður sem er ekki hægt að breyta til batnaðar. Eða það tekst ekki og þarna kemur inn og þetta finnst mér, ég held að þetta sé mjög sterkur þáttur í verkum palestínska listamanna, hvað sem þeir eru að fást við myndlist, óperu, ljóðlist eða kveikmyndir. Það er, og þannig kemur vísindaskáldskapurinn inn, það er að nota þær leiðir, þær aðferðir til þess að ímynda sér mögulegar framtíðir. Þetta finnst mér vera þessi tilfinning gagntók mig þegar ég sá verkin hennar í fyrsta sinn og sérstaklega kannski þessi 2 verk sem er á sýningunni í Reykjanesbæ núna. Hversu mikil áhrif áföll forfeðranna hafa á okkur eða þau og að það sé ekki framtíð. Þetta er, maður fer sorgmættur inn og sorgmættur út frá listasafninu. Ég veit það ekki, ég myndi ekki segja það. Ég fyllist í rauninni lotningu þó að vonin sé í rauninni engin vegna þess bara að fjalla þetta með aðferðum listarinnar er, eins og vorum að tala hana, það er í rauninni mótspyrna, það er einhvers konar andspyrna sem að felst í því. En af því að hún er palestínskur listamaður, verður hún ekki að fjalla þetta? Er það ekki, held að það sé þannig að ef maður er palestínumæður, þá er þetta svo stórt að þú kennst ekki þjá því en að fjalla þetta? Ég verð að segja að alveg sama hvað þú myndir gera, það er alltaf túlkað út frá stöðu þjóðarinnar.
Já, svona svolítið eins og þegar varst Íslendingur sko þá áttur að mála fjöll. Eða við þekkjum það nú þegar Björk og Sigurós fóru hringinn í viðtölina þá var þeim ekkert boðið upp á aðra kost en að vera bara alvatrúar og Íslendingar akkurat. Sprottið upp úr harðbílu landi, elds og ísa og í guðum og þetta hvað, það bara lifnuð alla 19. aldar klísjuna upp. En sko hún hefði getað valið sér líka að í rauninni hafna bakgrunni sínum vegna þess að hennar bakgrunni sérst sá, eins og ég var alveg að segja er að hérna pappinar, hann flýði Palestínu sínum tíma, Bethlehem út af Ísrael sjálfsögðu og hann flýði til Rússlands vegna þess að hann var úr kommunískum hann var kommunískur aktivisti og og skilur eftir þar ástkonu sína sem að beið eftir honum alla ævi og hann hittir mömmunar Larísu í Rússlandi þannig að mammina rússnesk og pappinar frá Palestínu en síðan flytja þau tilbaka. Það er afleitt blanda í dag. Já, akkurat. Þannig að þetta er svolítið stórt hvað þú veluð er. Og þannig að hún síðan elst upp í Bethlehem og síðan verða þau að sjálfsögða að flýja aftur. Og hún fer, þá er hún orðin komin á fullorðins aldur í rauninni og hún fer til Bandaríkjanna í framhaldsnám. Í School of Visual Arts sem að mjög margir íslenski listamenn hafa líka verið í og þar kynnist hún Sören og þeirra samstarf byrjar og þau eru hjón og þess vegna talað hana sem dansk-palestískan listamann en hún getur hún hefði getað hafnað þessu, hún hefði getað orðið dönsk eða bara svona alþjóðlega júrólistamaður ef hún vildi Þannig hún hefur ekki dvalið mikið í Palestínu? Ekki sem þau fara og það er stór fjölskylda sem er þar ennþá en hún hefur ekki búið þar síðan 20. En hún er að fjalla stór mál eins og þetta með að áföll erfist í gegnum genamikið sem er kenning og var það ekki einhver rannsókn í Hollandi sem átti eiginlega að sína fram á þetta það hefði gerst það verið fólk komið hingað við rauðaborðið og talað að við Íslendingar eru með svona áföll í gegnum vistaböndin sem við höfum bara aldrei unnið úr og ættu kannski að fara að horfast í augu við og því að þetta er svona fjallar svona stórar svona kenningar, þá má ég bara spyrja ykkur trúið þið að þetta sé svona að við göngum með áföll forfeður okkar bara í genunum? Ég held að það sé, ég held að það sé rétt. Ég fekk mikinn áhuga á þessu fyrir kannski svona 15 árum þegar ég fór að lesa myndi fyrsta sinn og þegar ef við bara horfum á okkur, ef ég til dæmis horfi bara á mína svona fjölskyldusögur eða mínar fjölskyldusögur vegna þess að við eigum alveg hvert og eitt okkar ótrúlega marga og fjölbreytta fjölskyldusögur er að það eru endalaus áföll. Ég á til dæmis mjög margar ömmur sem mistu næstu þjöldbörnu sín. Fættu gengu með og fættu 12 börn og mistu 8. Og það, barnsmissir er óbærileg sorg. Það fylgir óbærileg sorg sem fólk kemst aldrei yfir. Það er áfall sem erfist. Og erfist með og svona ég held að saga allra. Allar manneskjur geta fundið áföll og misalvarleg áföll að sjálfsögðu í sinni fjölskyldusögu og sögu sín samfélags. Og þau móta okkur með einsum hætti en þau móta okkur ekki bara eingöngu í uppeldi eða vegna reynslunar af. Þau móta okkur líka, þau mótast líka því hvernig gen foreldrar okkar breyttu eða tjáning genana breyttist. Hvernig virka það? Er það þá svona bara beygluð að upplægi? Nei. Við erum einhvern sárindi sem við kannski getum ekki snert í okkar lífi, heldur er það bara eitthvað sem kemur með áföll breyta ekki genunu sjálfu, er það menginu sjálfu. Það bara breytir því hvernig þetta því að gen geta tjáð sem einsum hætti
og nú ætlum ég að passa maður að fara ekki út í of vísindalegar umræður af því þá ég ekki vissum ég geti staðið fyrir því sem ég ætla að segja. En það breytir því, það hefur kannski áhrif á það hvernig sagt, svona þessi segla sem getur verður til í fólki og fólk sem sett á langa áfallarsögu, það verður oft til mikil segla í því. Þannig að það ekki endilega neikvæðar breytingar, það ekki endilega neikvæð áhrif. Það mikilvægt samt fyrir okkur að vita af því. Já. Við verum að vita hverju við erum. Við þurfum að gera það. En ég er að spyrja þessu að því að þetta lagt á borð í sýningunni, svona stórar, þetta ekki svona gæti verið, já, eða ekki, hún bara í alvörun að segja þetta. Já, já, þetta bara titlinum. Og trúið þú því að við séum með Já, ég geri það. Áföllin? Já, ég held það. Ég las mjög góða grein fyrir nokkrum árum síðan eftir eina Sigurjón Baldur, prófessor í sagnafræði. Og hann setur fram þessa kenningu líka og var að nota hana og þá í samhengi við áföllin sko í Vestmannaeyjum og hvernig það sá atburður hefur sem sagt erst í nýjar kynslóðir og hvernig bæði sjálfsmynd og hegðun og annað Vestmannaeyinga einhvern veginn miðast að þessum atburði einhvern veginn. Þannig að já, ég held að það sé alveg án þess að ég sé svo vísindalega heldur. Og þó svo að það séu fjölskyldur sem að raunverulega ræddu ekki áfallið. Já, Ég talaði eins og hérna við mann sem að hafi verið hluta þeim sem að fluttu hérna upp á land eða ekki tilbaka. Já. Og það var aldrei rætt og ég var bara að ræða við hann uppeldið og móður hans og fleira og hann fór að gráta. Já. Og hann kom á okkar svæði sem að hafði aldrei verið rætt og það bara gusu upp tilfinningar og ég var svolítið veltið fyrir mér vegna þess að hann var svo ungur á þessum atburðum sem hann var að reyna að rifja upp að kannski þetta bara dæmi það að þetta sé í einhvern veginn svo djúpt í okkur áföllin. Ég held að það hafi líka verið þetta er smítandi áföll foreldrarna þau smítast yfir á barnið. Smítast yfir á barnið þau erfast líka til barnsins veist, það náttúrulega það sem hugmyndin sko epigenetics en svo þetta að það sem hún nefndir þetta núna þetta náttúrulega þetta mjög ríkt í íslensku samfélagi og alveg örugglega ekki eingöngu íslensku samfélagi að það bara þar til tiltölulega nýlega þá var ekki talað sorg og missi. Það var ekki, það barnlést í fjölskyldinu þá var bara ekki rætt það. Og við gætum hugsað svona því þú varst að nefna formaðiðinnar að þegar við erum að lesa þetta til dæmis í minni ætt voru 2 bræður sem hétu báður Guðmundur og það var vegna þess að það var bara verið að tryggja það að nafni næði fram þannig að fólki gerði ráð fyrir það yrði barnadauði og þau myndu missa það og þá er manni gjarnt frá nútíman að hugsa sem svo að barnsmissir var kannski bara minna mál í gamla daga. Ég held ekki. Þú kaupir það ekki? Ég kaupi það ekki. Ég hef verið þannig sögur af formæðurum mínum sem mistu börni sín að ég held að það sé ekki til í því og ég held að það skipti ekki máli hvar í heiminum þú missir barn. Það náttúrulega hefur alltaf mjög mikið að segja hvernig andlát, hvernig við missum ástvin okkar en sko þú veist að því nú erum við að tala svona stærðargráðu áfalla og það sem Larissa er að fjalla í verkum sínum er af stærðargráðu sem við getum ekki sem manneskjur náð utanum. Það eru þjóðarmorð og landrán og ótrúlegur nýðinskapur og fólk setti í svona stöðu inn í samfélaginu sem svona ekki eins og second class borgarar heldur bara ekki til í raun. Og ég held að það sé mjög mikilvægt sem hún Helga kom hérna inn á áðan hvernig listir sko miðla það sem listir gera og hafa oft verið eins og listaháttíðir eru bæði á Íslandi og víðum heim nota þær beinlínis til þess að skapa skilning, skapa tengsl ef þú alþjóðlega listaháttíðir hafa það
það markmið hreinlega að skapa tengsl við list tjáningu annara samfélaga og ef þú heillast af kuchipúti dansi, sagði ég eitthvað tíman þegar ég var á listahátti fyrir löngu, þá eru meiri líkur á að þú svona tengir við aðra umfjöllun og aðra fréttir frá indversku samfélagi og þannig listin hefur sko, mjög mikilvægt hlutverk að svona auka samhengð og samkennd. Opna fyrir það. Það pólitík og stundum það þannig að það ekki vilji fyrir að það gerist. Það John Adams, ameríska tónskáldið, samdi Death of Klinghoffer átök Ísraelsmanna og palestínumanna, stórkostleg ópera. Hún fæst ekki uppsetta því það bara rís upp mótmæli úr gyðingasamfélaginu sem bara kemur í veg fyrir það. Hún eiginlega sáralítið sett upp og bara heldur tvisvar í Bandaríkjunum og bæði við töluverða erfiðleika sem það var sett upp. Hvað með sýningu á þessu verki? Þessu mótmælt þetta sett upp? Nei, ég svo heppin að mitt bæjarfélag, það treysti mér. Ég ekki að segja hér, en kannski væri möguleiki að setja þetta upp til dæmis í Bretlandi, þar sem að Ísrael lobbyiði sterkt og eða í Bandaríkjunum inn í New York. Hún hefur náttúrulega sýnt bæði í MoMA og Tate Modern. Já, akkurat. Þannig það verður ekki mótmæli að þarna sé áróður á ferð. Það gæti náttúrulega gerst, akkurat. En það hefur ekki gerst hingað til. Það hefur ekki gerst. Hún er náttúrulega orðin líka eitthvað svona stærð sem að erfitt að hjóli, sko. Og en það má alveg búast við því eins og staðin í dag að það muni gerast. Það erfitt að finna það sjónarhorn á verkin hennar vegna þess að hún er að fjalla missi fólks. Hún er ekki að tala Ísrael. Hún segir ekki landrán. Nei, hún það ekki fólk með lyklana sína hangandi hálsinn. Og í verkinu In Vitro. Hún hefur verið þessu gert verk sem það sem hún fer að vegnum og þetta heitir Cowboy Boncho og eitthvað slíkt, sko, það sem hún meðar á vegginn, sko. Það eru nokkrar þannig, en það eru styttri og miklu eldri verk. Þetta orðið miklu meira marglaga í dag. Já, og þarna kemur líka þessi vísindaskaldskapur sem er svona sterkur þáttur í verkinu In Vitro. Það sem hún sér fyrir sér, setur verið fram fyrir okkur framtíðarhugmynd sko neðanjarðar kjarnarkljúf sem var sprengtur upp og eyddi öllu lífi á yfirborð jarðar og fólk lifir neðanjarðar og er að rækta útsæði til að endurlífga jörðina og það engin, ég veit ekki hvaða sjónarhorn myndi gera ykkur kleift að fjalla þetta sem antisemitism, það það náttúrulega. Ekki nema bara það hún sýnir bókstaflega hvernig þetta átti sér stað nema í myndinni þá þetta vistmorð einhvers konar sem á sér stað en það náttúrulega ef þú ert síanisti þá væntanlega getur þú túlkað það þannig bara mjög auðvitað og ég veit að minn smiður gerir það og hann nú ekki síanisti heldur bara að þetta væri einhvers konar lýsing á einhver sönnlýsing á atburðum líðandi stundar. Já. Það yfirskriðinu, fortíðin var aldrei, hún aðeins er það nafnið á óperunni? Nei. Það nafnið á myndinni? Sýningunni, titillinn á sýningunni. Sýningunni, það sem á að ná yfir þetta hvort vekja. Er þetta setning frá henni eða eitthvað? Já, þetta er setning sem kemur fram í In Vitro. Þá var í rauninni Larissa sjálf í hlutverki að ræða við eldri konu sem man eftir yfirborðinu og hún sem ung kona sem bara fæðist í böngvörnum í rauninni hún segir mínar minningar eru ekki þínar fortíðin var aldrei hún aðeins er þannig að þetta er svona þær eru að takast á einmitt þetta hvort að Larissa þá sem yngri kona hún sé að erfa tráma þessari eldri konu þó að Larissa hefði aldrei komið á yfirborðið.
fjallar einhvern veginn þannig er framtíð barns sem fæðist inn í barn sem fæðist inn í þessar aðstæður möguleika á framtíð sem á því að ber ekki þessa sorg með sér inn í framtíðina. Er það hægt? Er hægt að ímynda sér framtíð þar sem Palestína er skilgreind af öðru en þessari fortíð og þessari þjáningu. Það var nú hérna í baráttu svartra í Suður Afríku, þá var það svona tímamót þegar var orðað in our time. Já. Og það breytti öllu, af því þá var til framtíð sem ekki svona óljóst fyrirbrigði kannski ef að í einhverjum góðsagnanlegum, en með því að orða það þannig, þetta gerist í okkar tíma. Já, einmitt. Að þá var til framtíð og breyttist baráttan. En þessi setning, sko, hún mætti eiginlega bara vera eiginlega fortíðina eins og hún er náttúrulega ekki til. Það er bara okkar mynd af fortíðinni sem er til og hún er síkvik, hún er alveg að kvik eins og fortíðin. Við semjum hana hverjum degi. Algjörlega. Ekki? Er það en ópera, semur hún músík og texta og... Nei. Nú? Nei. Hvað gerir hún? Ef þetta er ópera á hennar vegum og hún semur hvorki textan hérna... Já, sko, hún setur fram hérna listrænu sín og sem sagt heldur utanum fagurfræðilegt inntak verksins en fær með sér til samvinnu hérna tónskáld og hún leggur honum til sem sagt verk eftir Mahler og hvað er þetta Mahler? Kindin Toten Lieder. Já, og sem sagt það er blandað saman við palestínsk þjóðlag. Þannig að þetta er í rauninni þetta er einhvers konar fusion af því og ég skrifaði það nú niður. Tónskáldið, hann er frá Líbanon og hann heitir Anthony Shon. Og þetta er sungið af Noor Darwish sem er palestinskur óperan, sopran óperan. Sem kemur hingað til að flytja þetta? Nei, þetta er sem sagt þetta er kvikmynd. Þetta er kvikmynd? Já, á hérna risaskjá. Já, en er kvikmynd af henni að syngja eða þetta er ekki hljóðrás? Nei, þetta er kvikmynd af henni að syngja. Þannig að viðburðurinn sem er skrásettur með kvikmyndinni er þessi söngur. Já, og þetta á sér staðinn í sem sagt yfirgefinni kapellu og sem sagt Larissa sjálf, hún er kristin, palestínumaður og þarna er bæði verið að yfirgefa náttúrulega kristindóminni sjálfu sér, hann er dáinn hana og barnið hennar er dáið, jörðin hennar er dáinn og hérna þjóðin hennar er dáinn og þannig að þetta er harmsaga algjör og það er engin von einhvern veginn í þarna og þetta er 22. Þetta er síðan þetta sko þetta er sett upp, þetta er alveg 28 mínútur, þetta er sett upp eins og þegar þú ferð á óperu þá er alltaf textinn á hérna sett á svona litlum skjá og það er þannig að textinn er á arabísku og ensku og þannig að við getum fylgst með áhorfendur geta fylgst með textanum sem er mjög áhrifamikil og þetta er alveg magnað óperuverk fyrir mig sem er mikil óperu unnandi og gríðarlega falleg sko, af því að leið og verkin fjalla hörmungar og sorg og missi þá eru þau alveg gríðarlega falleg og stórkostlega allt frá öll tæknileg nálgun og svona fagurfræði myndinni. En á hverju er það fallegt hérna, sorg eiginlega þegar allt er farið? Á hverju er það hérna maðurinn er svona fallegur þegar hann er bara búin að gefast algjörlega upp? Ég er ekki viss. Hvernig stendur á þessari fegurð? Ég veit ekki hvort það er í Mahler og svona, þetta er óbærilega falleg músík. Það fjallar bara botnlausa sorg. Kannski til þess að því að það er mikilvægt að hugsa sorg. Vegna þess að þegar maður stendur frammi fyrir sorg þá er nauðsynlegt að finna leiði til þess að setja henni í samhengi og það er hluti af því að vinna sig út úr sorginni
og ef allt sem allir listamenn sem fjallum sorg gera það bara á ofsalega ljótan og leðilegan hátt, þá sækjum við ekki endilega í það. Ég meina það verður að vera hægt að fjalla mannlega tilfinningar sem sagt með nægilega fíngerðum og blæbrigðaríkum hætti til að við getum meðtekið efnið til þess að, þú veist, ég meina, er það ekki? Ég er bara verið að velta fyrir því svona alveg. Myndir þú hlusta á Mahler? Okkur maðurinn fallegur í sorg og uppgjöf en svona anstíkilega ljótur í gorgir og sigri. Já. Ég tala stundum við fólk frá Palestínu og það er eitthvað fallegt við að hvernig þau horfa á hörmungana sem eru að gangi í gegnum og hvernig við halda voninu og eitthvað fleira. Svo heyrir maður í talsmönnum ríkisstjórnar Ísraels og það er ekki fegurð í því, sko. Bara gorgirinn og anstíkilegasta sem að maðurinn býr yfir. Já, það er eitthvað annað, það er eitthvað annað sem ég næði engri tengingu við en hérna... Ég held að þetta sé bara eitthvað svona, sko, með uppgefinni þá einhvern veginn rennur saman einhvern veginn inn í sko sammannlegar tilfinningar meðan að þú hugsar stjórn Ísrael og hérna í rauninni bara hið óskiljanlega að svo veriðist vera sem að bara fólkið í Ísrael styður þetta og finnst í rauninni ekki vera nógbarið á Palestínumönnum. Það er líka mannlegt. Við erum hættulega skepnur, sko. En sko þetta er einhvern veginn ég tengi það einhvern veginn við sko bæði hræðslu og hvernig þetta er vegna þess að þetta er svo viðkvæmt og þetta er ekki sjálfbært og þetta getur ekki lifað. Og það er eitthvað sem að í rauninni er ekki endilega eitthvað svona rosalega ljúfsárt eða eitthvað skona slikt sem að er svo auðvelt að tengja við sem manneskja og sem, þú ert ekki afvopnaður vegna þess að þú ert að búa til einhverja sögu. Já, ég held að segja satt mikilvægt sko að hérna þessi, ef við bara förum aftur tilbaka í verkinu hennar Larisu á þessari sýningu í Reykjanesbæ er að sko þau eru ekki ljúfsár. Sko þegar, ég meina þau eru sett í ótrúlega ljúfsár þá þyrfti að vera eins og svona nostalgíst. Já, það er þetta var vont orð. Það er alls ekki slíka ég bara vonandi erum við ekki að tjá það var því að það er alls ekki en ég meina hún setur þú veist, hennar sviðsetning er mjög áhrifamikil og hérna hvort hún vil segja að hún sé falleg eða áhrifamikil við eigum fleiri orð til að tjá það sem við sjáum og það sem við upplifum. En ég meina það er kannski þannig að það hefur áhrif að horfa á þessar myndir og vegna þess að verkin eru svo djúpt hugsuð. Við fáum tækifæri til þess að velta fyrir okkur sorgum og áföllum á mjög margvíslegan hátt. Og það er ekki þegar ég segi lýsi þeim sem fallegum þessum verkum þá er það ekki einföld fegurð sko. Hún er mjög flókin þessi fegurð og kannski marglaga og það hvernig hún nálgast það að tala um sorgina sko, og áföll. Herðu, vídeóverk, það var í listasafninu hérna The Clock eftir Kristján Markley og ég held að sé hérna Visitors eftir hérna Ragnar Kjartarsson sé á Akureyri. Nei, ekki núna. Ekki núna, ég fannst einhvern veginn, það var að vera bara gaman, ég sá það eitthvað á... Ég held að það verið fyrir 2 árum, getur það ekki verið. Netið er stundum tímalust. En hvað, hérna, þetta er náttúrulega stór og margfræg verk, er hérna það sem maður má sjá hjá ykkur á svona, nú ætla ég að spyrja svona aðsnarlega, sko, og kalibrið við þetta? Þetta er á herrakalibrið, þetta er mun tilkomi meira á. Þá meira er þetta jáft svona frægt og viðurkennt og þessi verk? Já. Larisa, við erum að tala um svona verk sem lenda á listum yfir sko merkustu listaverk þessar aldar. Já. The Clock var nú líka á Feneyjatvíæringnum á sínum tíma. Larisa Sansúr náttúrulega fekk alveg gríðarlega
jákvæða umfjöllun danska skálan á Feneyja tvíæringnum 2019 þegar hún var fulltrúi Dana þar og gerði þetta verk in vitro meðal annars og hún hefur sýnt í MoMA í New York og hún hefur sýnt í Tate Modern í London og Reykjanesbæ og Reykjanesbæ, listasafni Reykjanesbæjar og svona þú veist mjög Amox Rex líka í vetur og Gautaborg og að fara að sýna líka í Kaupmannahöfn í haust þannig að við erum í góðum félagskap. Til hamingju með það að náð svona stóri listakonu og stóru verkum. Það ekki alveg gefið hvernig maður á að leika listasafni í Reykjanesbæ. Nei, mér finnst hins vegar sko, við erum eitt fjölbreytasta samfélag á landinu í Reykjanesbæ og mikið arabum þar og fólki sem talar arabísku og þau eru partur af samfélaginu. Þannig að þetta sýning líka sem að kemur við íbúa Reykjanesbæjar og síðan líka fyrir utan það þá þetta svæði náttúrulega búið að vera gangi gegnum sko ákveðnar hörmungar með Grindavík og annað og að setja upp sýningu með Laresu inn á svæði með þennan fjölbreytileika og líka með og það sem að hörmungar hafa nýtunið yfir bara mjög, mjög viðeigandi. Þetta búin að vera lengi í samstöri? 5,5 ár. 5,5 ár. Ég alltaf á leiðinni, eins og oft það veit ekki að fólki sem alltaf á leiðinni í ræktina og leiðinni að reykja, ég alltaf á leiðinni, ég búin að missa mörgu sýningum hana, Stengri með Eyfjörð akkurat. En ég bara ekki Snorra, Ásmundsinni. Snorra. Já, það var nú svolítið pólitísk sýning. Þetta svolítið stórar, mikla sýningar, þannig þetta svona metnaðafullt safn. Já, ég vil náttúrulega bara gera mitt allra besta og setja fram. En það ekki svona minnumáttakend að vera svona utan höfuðborgarsvæðisins? Nei, ég ætla bara að segja eitt. Ég bjó í Paris í 10 ár og það alveg á hreinu og það vita það allir, þeir sem að búið hafa erlendis, að í rauninni það sem mest spennandi, það alltaf á periferíkunum. Og þú veist, það alltaf fyrir utan og það ekki fyrir það búið að vera fyrir utan að það kemur inn í miðjuna. Þannig að Paris búið að reynda skipuleggja borgina sína þannig að ef það þarf að byggja yfir sinfóníuna að gera það í hverfi þar sem að þarf á upplýftingu halda. Það eins og við hefum sett Hörpun upp í Breiðholt. Það væri svona Parísar línan. Já, algjörlega. Og listasafnið kannski í Reykjanesbæ. Já. Listasafn Íslands. Já. Mér finnst kannski svolítið jafnvel hæpið, ég meina Reykjanes er náttúrulega hluti að þessu raun og veru sérstaklega sko svona þessum borgarsvæða eða svæðisborga hugmyndum og ef þú hugsar sagt Reykjavíkur, höfuðborgarsvæðið og hugsar upp í Borgarnes og raun og veru, Reykjanes líka. Á milli Hvítan þetta stundu sagt, það býr 85% af þjóðinni. Já. Á milli Hvítá í Borgarfirði og Hvítá sem rennur í Ölfusá. En þar fyrir utan þá náttúrulega bara mjög fjölbreytt og blæbreyða ríkt og vandað menningarstarf allstaðar á landinu og mjög víða í smáum og litlum stöðum. Það samt ákvörðun að safnið skal vera bara ekki með neina minnumáttakend. Nei, en þetta líka mér finnst það bara þú veist að vera þannig líka bara með þetta samfélag sérstaklega. Þetta ekki borgarlegt samfélag. Þau eru framsækin, þau eru með alls konar áskoranir sem að aðrir eru ekki með og þannig finnst mér einhvern veginn mikilvægt að vinna fyrir safnið. Hver á safnið? Fólkið, þetta Reykjanesbær. Já, það sérst þú heyrir undir bæjarstjórn. Já. En það ekki eins og oft út á landi, nú ætla ég bara að flagga svona fordómum að fulltrúi, formaðurinn í menningarnefndinni með frænkans, hefur nú aldrei verið duglega að mála og svona, ekki þetta skjóta henni aðeins inn? Nei. Akkur alltaf verið að fyrir okkur útlending, akkur ekki með sýningar og okkar listafólki? Ég hef alveg þetta kemur að sjálfsögðu upp í svona samfélagi. En bæjarstjórn og stjórn Sapsis, þau hafa ákveðið að það sé betra að láta fagfólki ráða þessu. Þau eru bara nokkuð ána með þetta að vera með samtíma listasafn sem lætur í sig heyra og ekkert svona að færa sig tilbaka, enda það algjörlega ástæðulaust. Við erum með eina
flottustu sýningarsali landsins og þangað vil ég bara setja upp og bjóða mikilvægar sýningar sem að gerir þetta af áfangastað. Það ekkert mál að keyra í 40 mínútur til þess að koma til Reykjanesbæjar. Langar líka kannski í þessu tilfelli, í þessu samhengi að bæta því við að hvort sem söfn eru stór eða lítil, ef þau eru fjármögnuð með opinberu fé, með skattfé og þú veist, þá skiptir náttúrulega mjög miklu máli að þau bjóði upp á breiða sýningadagskrá sem höfðar til þess breiða fólk sem býr allstaðar í öllum samfélögum og þá í tilfelli Reykjanesbæjar þá þýðir það að hafa sýningar á verkum í safneign, sýningar á verkum listamanna sem búa á svæðinu, sýningar á verkum listamanna sem búa annar staðar í Íslandi og sýningar á verkum alþjóðlegra listamanna. Og þessi sýning byrjuð og verður í allt sumar? Já, hún verður til 17. ágúst og við ætlum að ljúka þessu með alveg svakalegum viðburði og hann verður haldinn í Hljómahöll en þá ætla Larissa að koma og við ætlum að sýna þá 3 myndir eftir hana og síðan verður Q&A á eftir og við ætlum að bjóða allir í ríkisstjórninni að koma. Okkur finnst mjög mikilvægt að þau kynni sér þessi verk og kannski að þau tengi eitthvað betur við þetta svæði og eftir, ég held að veiti nú ekki af akkurat núna. Ég nefndi þarna Death of Klinghoffer, ég hef lagt það til að ríkisstjórnarbyggð myndi sýna hana, ég held að það sé bara hollt út af þessum átökum sem eru þarna. Algjörlega. Því að það margt í gegnum listina sem við getum fengið, sem við bara getum ekki fengið með öðrum hætti. Við getum ekki hort á YouTube myndbönd til fullra þekkingar sem tala kannski bara við hausinn á okkur. Heldur þurfum við að og þá ekki að tala bara með hjarta til þess að finna til tilfinninguna eða geta grátið, við getum alveg grátið yfir ykkur en það listin snertir okkur kannski nær og svo djúpt að hún nær inn í þessa genabreyttu áföll sem við göngum með. Herðu, Hanna og Helga, takk fyrir að koma hingað og segja okkur frá merkilegri sýningu og þótt að ég hafi verið að barma mér að aldrei finna tækifæri til þess að gera á sýningar, þá hvet ég fólk til þess að gera það. Það þetta, ef þið búið í bænum, þá getið þið farið á sýningur, en ef þið búið í Reykjanesbæri, þá er það enn frekar að fara og njóta þeirra menningar sem hefur verið dregin af ykkar fjörur. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir góðir gestir beint úr Þjóðskjalasafninu. Það Ólafur Arnar Sveinsson, sagnfræðingur og sviðsstjóri rannsókna og skráningar. Fræðslu og rannsókna og Þórunn Marel Þorsteinsdóttir, verkefnastjóri Engaskjalasafna og í Þjóðskjalasafninu. Verið velkomin og takk fyrir að koma. Takk fyrir. Mér fannst svo spennandi ráðstefna sem ég sá eða málþing sem þið voru með var það bara heitið Hverju á að henda sem að mér fannst svona upplagt að kannski ræða aðeins Engaskjalasöfn núna þegar að fólk svona með vorhreingerningar nú kannski yfir staðinn en svona sumarhreingerningar og tiltektir ýmsar og svo náttúrulega það dánarbúin og allar sorpuferðirnar, maður sér að það svolítið svona mikið að gera á sorpu núna og þá hugsa ég alltaf með mér Guð með góður allir ekki verið að fara þarna með eitthvað alveg svakalega mikilvæg skjöl. Getið þið sagt okkur aðeins bara frá hvað voru þið að pæla í ykkar erindum svona? Já, við fórum að sinna þetta. Þetta spurning sem við fáum mjög oft. Þetta, viljið þið eiga þetta? Við bara henda þessu. Og við viljum náttúrulega helst fá bara að vera með í ráðum þegar það verið að fara í gegnum og flokka og sérstaklega þá að fara eitthvað á sorpu. Það nú svona leiðilegra þegar skjölin enda þar sem að hafa mikið varðvistugildi og getur komið sem engaskjalasöfn til okkar. En fólk veit gjarnan ekki af okkur og engaskjalasöfnum almennt. Fólk
fólki dettur kannski ekki endla í hug að fara með gamla pappíra og afhenda stofnunum þá Þjóðskjalasafni eða Héraðsskjalasafni með öðrum varðveislustofnunum. Þannig að okkur varst bara tilvalið að taka þetta eins fyrir og fjalla eins það hvað gildi skjölin hafa og hvað hægt hvert hægt að snúa sér. Það líka svona hefur verið kannski svolítil vakning á síðustu árum að sko skjalasöfn, enga skjalasöfn, það að segja einstaklinga, að því það kannski svolítið ríkt í okkur að eingöngu skjöl háttsettra og einhverja sem eru frægir eða embættismenn eða svoleiðis að þau eigi að geymast í þjóðskjalasafninu. Þetta er svona mikið þjóð með stóru þotni. Er þetta ekki núna, eru þið ekki alveg að biðja skjöl bara frá almenningi eða hvað? Jú, við erum auðvitað bara líka reyna bara að efla vitund með allra stétta og alls almennings varðveislu gildi skjala og þau þurfa einmitt ekkert að koma frá efsta laginu, við kallum það svo. Og þetta líka, við erum líka bara minna á sko alla valmöguleikana. Það er ekki bara Þjóðskjalasafn, það eru líka aðrar vörslustofnanir víða um landis og Héraðsskjalasafn. Það er margir möguleikar og mikilvægt kannski að huga þessari faglegu ráðgjöf, að fólk fái skjalaverðina aðeins með sér að rýna í hlutina áður en að hlutunum hent. Tíminn er auðvitað verðmætur og maður sýnir því alveg skilning að það liggur á að tæma geymslur og fólk er að missa húsnæði og annað sko. En er ekki tími ykkar líka svolítið verðmætur? Varla getið þið verið alveg að þeysast inn frá dánarbúi til dánarbús bara og veita ráðgjöf eða hvað? Gerið þið það? Við svona leggjum okkur fram eins og við getum auðvitað en þetta er sem sagt, kannski getum við sagt að rauði þráðurinn er að vinna saman að þessum málum. Það er ekki bara skjalasöfnin sem er að leita upp í söfn og til varðveislu, heldur almenningur sem meðvitaður valkostina og það þurfum við kannski bara að fara svolítið sameiginlega yfir hlutina hvort þessi varðveislu gildi í gögnunum eða ekki. Þannig að sko Er hægt að segja gefa einhver hint hvað það er sem að ber vott varðveislu gildi eða sem sagt er svona þess eðlis að megi varðveita það? Það er erfitt að koma með einhverja skýra línur það hvað er og hvað er ekki þess verið að varðveita. Ég held að sagnfræðingar almennt séu á því að sem flest sé þess verið að varðveita af því að þetta geymir allt sögu okkar, sögu þjóðar og einstaklinga en helsti punktur er að við tökum ekki við prentuð efni, ekki nema að komið frá félögum einstaklingum sjálfum. Að öðru leyti þá er þetta þetta er bara samræður sem við eigum og við fáum mikið af fyrirspurnum eins og segjum að aðstoða fólk við dánarbúi og svona, við fáum mikið af fyrirspurnum bæði í tölvupósti og í síma. Við erum með símatíma og þá er hægt að spyrja að þessu og yfirleitt er hægt að gefa nægar upplýsingar til þess að koma fólki af stað við að afhenda gögnin sín bara í freka fljótu bræði. Þannig að þetta er ekki það mörg flækist yfirleitt að þetta er svona. Og er skilgreining á einkaskjalasafninu að þú segir að það er ekki prentað efni en sagt, þetta tilheyrir einhverjum einum einstaklingi, er það ekki yfirleitt? Það eru einstaklingar, félög, samtök og fyrirtæki. Já, þið takir líka við því. Já. En prentuð, ef það eru þá bæklingar sem að tengjast þessu fyrirtæki til dæmis? Já, það er eitthvað sem við höfum alveg tekið við og þetta er einmitt eins og segja, þetta er bara svona samtal sem við eigum í hvern skipti. Er þetta rosa mikið magn? Er þetta frá stofnuninni sjálfur eða samtökunum sjálfum? Eða er þetta eitthvað aðsend sem að kannski skiptir minna máli? Eða er þetta í samhengi við eitthvað önnur gögn í safninu? Þannig að þetta er bara alltaf matsatriði. En ef annað borð þið ætla að taka við til dæmis og geyma gögn starfsemi einhver lítils fyrirtæki segjum, þá viljið þið ekki að sá sem er að fara að afhenda það sé búin svona ruslast af íslensku dugnaði, ruslast í gegnum það og henda, heldur viljið þið frekar sjá það sjálf eða hvað? Já, við viljum reyna að halda í það sem að kalla upprunareglu eins og hægt er, að gögnin haldist í því formi og þeirri röð og reglu sem að þau urðu til, þegar þau urðu til, hvort sem það hefur verið 50 árum, 10 árum eða hvað það er.
En við viljum líka fá innsýn inn í hvað þetta, hvernig skipulagið gögnunum. Þannig að þá þurfum við að taka aðeins samtal við skjalamyndarann, þann aðila sem að myndar þessi skjöl. Bara svona aðeins kannski með brentað efnið, að þegar við erum að tala að við tökum ekki brentu efnið, þá erum við að tala efni sem nú þegar á bókasöfnum, við erum að tala bækur og tímarit, en þegar við erum kannski að tala bæklinga sem að verða til í litlum félagasamtökum, eitthvað sem ekki fjölbrentað til varðveislu kannski á bókasöfnum, það erum við alveg til að halda saman inn í, því að það ber svo mikið vott starfsemina, og það eiginlega mikilvægt að halda því alveg absolutt inni. Og prentaða ræðu, eitthvað svoleiðis. Prentaða ræðu sem að hvergi annars það til. Já. Og við erum þetta fyrst og síðast að einblína á frumgögn sem eru frumgögn og verða bara til á einu stað í rauninni. Já. Þetta slæðist alltaf með fjölbrent og eins og gengur bara. Og þannig að þetta svona kannski spurning forgangsröðun og einhverju leyti. En svo eru það einstaklingar sem að kannski hafa ekkert, ég veit ekki, ekki í neinu nafni að safna saman eða eiga einhver kannski til dæmis bara bréfasöfn, og það kannski fer svolítið fækkandi þessum miklu bréfasöfnum með tímanum eða hvað. Það heyrir jafnvel sögunni til að menn safni miklum bréfum. Já, ekki gott að segja sko. Ég myndi nú halda þetta svo sem á 21. öldinni sem fólk að skrifa færri bréf en það gerði áður. Mögulega fólk enn að halda dagbækur, það einhverjir sem gera það, og svo líka fullt af bréfasöfnum í vörslu fólks sem að hafa bara komið til þeirra frá dánarbúum, frá og afa og lengra aftur jafnvel. Þannig efnið sannarlega til úti. En það sem kannski að vera til í dag bara á öðru formi, og það kannski meiri annar svona vinkill, þessi rafræni heimur. En þegar að fólk svona kemur að sem þetta ætlar að taka til í dánarbúi segjum, og sér þarna einmitt bækur sem eru til allt, kannski útgefið efni, þá það bara spurningum að skipta því á milli ættingja eða svo eða reyna að gefa það, og flestir segja að það sé festsöfn vilja taka móti kannski svoleiðis útgefnum bókum, þannig að þau fara mikið til að sorpu heyrist manni sko núna, en svo það hitt sko, svo kemur þessi lína að það kemur svona þetta alls konar dót, borgarskjalasafnum með þessu tímabili var auglýst eftir því að væri til í meiri sig að taka móti svona sko gripum og munum, en þið eru náttúrulega með skjöl, og þetta þá aðalega bara allt sem að telst til enga efnis þessara persónu, svona bréf, dagbækur? Já, það rauninni allt sem að verður á uppruna sinn hjá einstaklingnum, félaginu eða fyrirtækinu sem ekki opinbert. Það lítum við á sem einkaskjöl. Varðandi muni, þá höfum við svona alla við erum auðvitað ekki að safna munum, og það meira kannski byggðasöfn og minjasöfn sem að gera það. Ljósmyndir að vísu þetta, við lítum á þau sem skjöl. Já. Það menna í ljósmyndirnar, og við höfum alveg gert undantekningar með muni sem að eru þá kannski meiri muni sem að tilheyra ákveðnu félagi, og svona fundarhamar manni eftir í tilteknu félagi sem að fylgdi með, en alla jafna, nei, við erum yfirleitt ekki að taka við mununum, þó við viljum auðvitað reyna að halda skjalasafninu sem heilstæði eins og hægt er. Svo þetta spurningum einmitt, það sko þjóðdeildin eða landsbókasafnið, og svo það nú áformum að loka borgarskjalasafninu, en hvert svona einhver munur á því ef að menn eru með enga skjöl, hvort þetta að fara til ykkar eða á handrita eða semst á landsbókasafnið? Getið þið eitthvað svona sagt, gefið leiðbeiningar? Við reynum einmitt að við fáum fyrirspurnir að leiðbeina fólki með skjölin á þann stað sem að því finnst að eiga heima, og þá bendum við ofta á einmitt héraðsskjalasöfnin. Það fer eftir því hvort að gögnin koma frá einstaklingi sem einhvers staðar að það sem héraðsskjalasafn. Það ekki héraðsskjalasafn á öllum landstöðum, og þá þjóðskjalasafn þarna tekur við skjölum að það frá, þá líka þetta alltaf val einstaklingsins hvert að vill skila. Við bara reynum að leiðbeina fólki eftir bestu getu, og það getur bara þá helst tekið
ákvörðun sem hendar þeirra skjölum best. Já, og svo skráningin raunverulega sem svolítið ferli sem kannski mörgulegt ánægulegt getur verið fyrir fólk líklega þegar fólk þarf að fylgja eftir afhendingunni með því væntanlega spyrjið út í samhengi gjafarinnar eða svoleiðis eða afhendingarinnar. Já, við fáum upplýsingar með afhendingunni þegar við fáum hana í hús og svo bara það ekki alltaf sem að það eitthvað frekar samtal sem á sér stað en það getur alveg átt sér stað. Já. Það sem að þarf að fara betri við gögnin eða fá frekar upplýsingar þau. En maður hefur heyrt að fólki finnst þetta svolítið skemmtilegt. Þetta kemur óvart hvað þetta svona ánæguleg reynsla sem sagt, að eitthvað sem að fólk jafnvel hélt í fyrra daga væri rusl, fer allt inn í gegnum svona formlegt ferli og fagfólk eins og þið tekur á móti því og einhvern veginn þetta verður svona einhver fegurð í því. Ef það til dæmis dánarbúa að ræða, að þá þetta svona einhvern veginn tilfinning fyrir áframhaldi. Já, við reynum líka alltaf einmitt að sýna því virðingu að fólk að skila með einhverskjölinn. Þetta eru persónulegi munir og þetta eru oft mjög nátengt fólki og það vill fá að tala um einstaklingin sem var að skila inn skjölunum og við viljum líka fá þessar upplýsingar því við viljum halda þeim líka bara fyrir safnið og bara sé sem ítarlegastar upplýsingar safnið. Þannig að þetta oft gott samtal sem á sér stað í kringum það að afhenda gögn. Og svo þetta líka, það ekki spyr fólk ekki þá líka tröstið eða þarf að segja hvort þetta eigi að fara að sýnast eða hvort þetta eigi að vera leynd á því eða eitthvað svo leiðis. Jú, tröst þetta algjört lykilatriði í þessum málum og fólk þetta líka velta fyrir sér takmörkuð aðgengi. Það getur verið upplýsingar í gögnunum sem eru viðkvæmar einhverju leyti og þá ég ekki endilega að meina viðkvæmar í skilgreiningu lagana sem það bara sjálfkrafa takmarkað, það eru viðkvæmar persónuupplýsingar. Þannig að fólk að huga því að afhenda söfn og vil kannski takmarka það gengi í 20 ár, 30 ár og við reynum að koma til mótsöða eins og við getum. Við höfum þennan ramma að geta takmarka það gengi á gögnum í 80 ár. 80 ár, já. Frá tilurð gagna og það bara í takt við lög persónuvernd og sömulegis upplýsingalög og þannig að fólk þetta huga því og það traust algjörlega lykilatriði og líka bera virðingu fyrir þessum gögnum og þau eiga sér uppruna hjá fólki sem lifði og dó og lagði mikið til landsins þannig að það bara, já það ákveðin svona forréttindi að fá að síðan aðeins að taka þátt í þessu að varðveita þessi gögn og sem að bregða svo byrtu á hvernig lífið var kannski fyrir 50 árum eða 80 árum, 150 árum og svo framvegis. Já. Með öðru sjónarhorni en við sjáum kannski úr hinum opinberu gögnum þannig að það það sem svo verðmætt í þessum gögnum að það sjónarhorn einstaklingsins eða lítils félags sem starfar á litlu svæði að það getur verið ofboðslega dýrmætt líka bara upp á rannsóknir í framtíðinni Þannig að þið raunverulega trúið svolítið á, þú ert sagnfræðingur og þú kannski líka já, þið svona trúið svolítið á þetta sjónarhorn sem sagt frá sjónarhorn einstaklingsins og sögunar sem að einstaklingurinn að skrifa kannski bara í bréfum. Já, og oft ómeðvitað. Það er kannski ekki að skrifa niður eitthvað sem þú heldur að fólk líti á eftir áratugi eða aldir og finna ykkur upplýsingar út úr sem að þetta er ekki í huga og þú sérst að koma niður á skjal. En það þannig, það fólk að segja ákveðna sögu lífsins bara í gegnum gögnin sín og þetta oft bara, mér finnst þetta oft vera mjög falleg heimild líf einstaklings og hversdagslífið. Það er alveg mjög mikilvægt að reyna að vernda þetta. Já. Og frumgögn af þessu tagi eru líka bara eins og all frumgögn eru forsenda rannsóknarstarfs og vísinda í landinu þannig að það alveg greiðlega mikilvægt að varðveita þau ef að kostur Og svo hefur verið svona vakning svolítil á Íslandi, Sigurður Gylfi frumkvöld svona í þessum einsögur rannsóknum og svo fleiri margir hafa verið að vinna í þessu að virkilega skrifa söguna eða bara líta á söguskrif sem svona, hvað það? Meira lýðræðislega söguskrif heldur en kannski bara sögutoppana. Já, svona alþýðsaga. Já, þannig að finnst ykkur vera vakning, finnst ykkur svona almenningur vera meðvitað þetta og svona fólk átta sig á því svona á mikilvægi þessara gagna eða? Svona já og nei. Ég held að, ég myndi segja svona einkaskjöl eru
að vissuleiti út allt. Þau eru í umræðinu oft og þau birtast okkur svona í fjölmiðlum, kvikmyndum og öðru efni. En svona ákveðin myndræn framsetning í því að sína atriði þar sem að fólk að skrifa kannski síðasta brefið í einhverju þekktri senu í einhverju lífi sem að við þekkjum söguna svolítið aðeins, en það gefur okkur einhverja ákveðna dýpt og einhverja vídd að hafa þennan svona eiginleika en svo þegar við kannski horfa inn á við og velta fyrir okkur eigin gögnum og þá held ég kannski fólk sé ekkit sérstaklega mikið að velta fyrir sér að þetta sé endilega varðveisluvert efni, þetta nú bara einhverja dagbókarskrif sem ég var að hripa niður 1980 eitthvað og þetta bara eitthvað drasl sko, ég ekki nógu mikilvægur til þess að varðveita gögn þannig að ég held að sé svolítið svona allir gangur á því sko, hvort að Já, það nú ekki þannig að oft afkomendur þurfa að sannfæra ef afkomendur eru til staðar sannfæra að þetta geti verið mikilvæg gögn maður heyrir oft þetta svona að þetta sé bara mitt persónulegur sjónarhorn og kannski kemur engum að gagni Já, þetta er alveg eitthvað sem ég heyri gjarnan hver myndi nú vilja skoða þetta, akkur ættu við að vera að geyma þetta en þarna einmitt að gögn koma úr dánabúum þá þetta ekki til staðar en það kemur alveg fyrir að fólk reynir kannski að svona ómeðvitað örugglega að sannfæra mig gildi gagnanna sem það er skilin sem þarf ekki að gera. Mér finnst þetta alltaf áhugaverð gögn og vel varðveita þau svona, það er almennt alltaf nálgunin okkar en fólk minni því að skilin eigingögnum og það er kannski líka út af þessu það hefur ekki endilega trú á því að þeirra gögn séu nógu merkileg eða áhugaverð Nei til þess að skilinu skjalasafn. Þetta er ekki nefnilega skilduskil, það myndur breyta ýmsu eða það væri svona, það væri auðvelt að komast að brenna og ekki að fara skilin, en það væri svona ákveðin kannski hugafarsbreyting mætti eiga sér stað að fólk færi sjálft með gögnin sín og gæti þá einmitt sagt frá þeim og frá upprunanum og svo leiðis og myndi þá létta af þetta flækjustig þegar fólk kemur á dánabú veit ekkert hvað gögn þetta eru og lætur þau hendurnar ykkur og þið verða að finna út úr því kannski Já, það kemur einstaklingum það er alltaf auðvildast þegar einstaklingur sjálfur getur sagt manni frá því hvað gögn þetta eru og hver upprunn þeirra er Þannig að við getum kannski hvatt hlustendur og áhorfendur til þess að fara bara beint með gögnin sín til ykkar í fullu trausti en getið þið sagt mér frá síma, þú sagðir að vera símatími, getur kannski gefið hlustendum áhorfendur bara svona praktist? Já, við erum með símatíma, hann er 10 til 12 mánudaga, miðvikudaga og fimmtudaga. Þá er hægt að hafa beint samband við okkur og svo erum við líka bara tökum við fyrirspurnum, bara upplýsingar@skjalasafn.is ef fólk vil senda tölvupóst frekar. Og það er bara að gera að hafa samband ef einhverja spurningar vakna. Upplýsingar@skjalasafn.is, já. Þar má bara spyrja, láta vaða og spyrja. Bara fá mjög gjarnan fyrirspurnir sem eru bara, við erum með eitthvað gögn í kassa í geimstunni og viljum vita hvað við getum gert við þetta. Ég náttúrulega myndi helst vilja spyrja ykkur munið eftir einhverju svona gögnum sem voru alveg fáránleg og þið bara hugsa með ykkur, nei þetta er nú ekki, en kannski út af trúnaðinu þá getur maður ekki einu sinni spurt svo leiðis. Já, ég bara allavega fyrir mín part að það hefur ekki komið fyrir. Nei, það hefur ekki komið fyrir. Að hlutir, ég hugsi það, nei, ekki þetta. Nei, ok. Nei. En það frekar að það sem stendur upp úr eru skjalasöfnin sem að mér þykir væntum sem ég skráði, sem að ég hafði rosa gaman af að mér fannst veita áhugaverða innsýn í lífi einstaklingsins. Og getur þú kannski nefnt okkur dæmi þau eða er það líka trúnaður kannski of mikill trúnaður á því? Já, það er bara hin og þessi í rauninni. Skjalasöfn sem maður finnur skemmtilega ástabréf eða dagbókafærslur eða það er eitt sem að þetta er í huga sem var mikið bara spánarferðir og annað á 8. og 9. áratugnum sem að það var svo ljóslifandi ég hefði gaman á því en það er bara oft einhverjir svona ákveðni vinklar sem að Og lesið þið þá öll gögnin sem að þið fáið? Ekki þaula nei, en við reynum að greina þetta bara eftir bestu getu og skrá þetta niður þannig að þetta sé leitabært fólk geti leitað í þessu. Vá, þetta er nú ekkert smávegis spennandi og það má líka þá benda áhugasömum og rannsækjandum á að það er náttúrulega aðgengi að þessum söfnum í þjóðskjalasafninu líka er það ekki, nema þegar það er takmarkað en annars
og rafrætt afgengi ágætt orðið, það ekki? Þú meinar í stafrætt endurgerð? Já, eða bara til að leita allavega. Já, í geymsluskránum. Já, það við erum svona til dæla nýbúin að innleiða nýtt kerfi, skjalaverslukerfi og það enn svo sem aðeins í vinslu en það mun betur bæta leit alveg margfalt ef ég trú á. En jú, það aðgengi bara algjörlega og markmið með varðverslun auðvitað að fólk sé að nota safnkostinn og sé að nýta gögnin og rannsaka þau eða einfallega bara leita einhverju þekkingu eða upplýsingum. Þannig að Þjóðskjalasafnið sannarlega opið 4 daga í viku og svo erum við í samráðshóp með Héraðsskjalasafnum og Landsbókasafni einkaskjalasafn og það sem við erum að vinna saman að aðfangastefnu yfir allt landið og það mjög gagnlegt að vinna með öðrum aðilum á sama vettvangi og fólk einmitt mikið að velta fyrir sér velta þessu fyrir sér þegar það með gögnin sínu fórum sem að eiga kannski tengingu við önnur svæði á landinu. Ég hef sjálfur hitt fólk þar sem að það var alveg ofboðslega ánægt með að fá vísbendingum að það sé safn á Hvammstanga og gögnin hafi tengingu við Norðvesturland. En svo hef ég líka fengið hitt að fólk þó að gögnin hafi kannski haft tengingu við Suðurland að þá vildi það samt hafa gögnin í Reykjavík vegna þess að allir ættingjarnir og öll fjölskyldan búsett hér og það verið nærtækar aðgengi fyrir alla ættingjana að hafa þetta á því safni sem að þau búa nærri. Þannig að svona ákvarðanir auðvitað alltaf endanlega hjá þeim sem afhendir safnin, gögnin til varðveislu. Já, það er þessa ákveða, hvar á að varðveita. Já. Og við erum einfallega bara að reyna að leiðbeina og vekja máls á því hvað í boði en alla jafna þessi faglega meðferð alltaf svo sama að við hreinsum út plast, við erum að hreinsa út bréfaklemmur og alla svona aðskota hluti sem skemma gögnin til langtíma. Við erum að pakka þessu allir sýrufríar umbúðir þannig að þetta varðveitist ekki bara í næstu 50 árin heldur 100 ára eða jafnvel lengur og þannig að þetta svolítið svona eins og við séum kannski líkt þess að við séum svolítið að planta trjám og rækta skó til framtíðar að þetta séu gögn fyrir framtíðarkynslóð til þess að skoða og vinna úr. Nú þetta einmitt ákvörðun sem að verður að taka að leita eftir einkaskjalasöfnum og í þeirri trú að það skipti máli einmitt að þetta séu tré framtíðar eða séu fræ sem sagt af því að það náttúrulega einhver kostnaður við það að taka þessi vinna við að skráða og ganga frá því og slíkt þannig að þetta náttúrulega hlýtur að byggjast á þeirri trú að þetta skipti máli. Já, algjörlega og það kannski eiginleikarnir svolítið öðru í sem milli þess að þetta sé opinber gögn eða einkagögn þannig að það þetta ekki hægt eins og varst að nefna á það er ekki hægt að leggja þá kvöð ef við getum kallað hana kvöð á einstaklinga eða fjölskyldur að afhenda sín gögn til varðveislu. Þetta þarf að vera samráð og samtal og samkomulag. Jú, það kostar vinnu að ganga frá þessum söfnum, það kostar umbúðir en við þurfum líka þekkinguna og aðstofuna frá almenning sjálfum þannig að almenningur vonandi kemur að borðinu með sitt framlag með gögnin og þekkinguna þannig að Ég man eftir í Frakklandi ég var að rannsaka svona einkaskjalasöfn og taldi það þau voru svo mikilvæg fyrir lýðræðið jáfnvel einhvern veginn það væri bara svona líka við beintenging og milli svona þessara skjala og hvernig sagan til og þannig sem flestir einhvern veginn kæma því að búa til þessa sögu framtíðarinnar en þá man ég eftir svona mjög mæðulegum skjalavörðum þar sem að það var í einstökum héruðum og líka skjalavörður í París sem að sagði bara allt í einu hafði það snúist við og það var svo mikil vakning að mjög margir fóru að gefa og þeir voru bara að kaffærast í bréfasöfnum og skjölum og Frakkar náttúrulega mjög meðvitaður svona skjala eða varðveislu gildi og vildu allir einhvern veginn þá fannst þeim sem voru með svona einhver alþýðu skjöl fannst það svo mikilvægt að þau skjöl mættu koma inn í þarna sama sal og kongaskjölin að þetta var svona hálfgerð svona skjala tíska og þá fóru skjalaverðinni svolítið að vera stóru upp á sig og minna á hvað þetta kostaði mikið og
og menn ætti ekki að koma með einmitt allar þessar bréfaklemmur og plastmöppur og eitthvað svona. Það var svona skjalavarða pirringur því að ég heyri ekki þann pirring hjá ykkur. Nei, við erum ekki drukknað eins og komið í einhver skjölum. Nei, alls ekki. Nei, en þetta pláss takmarkað að endingu og það þetta eðli skjalasafna sem fyrir bara að þau eru alltaf að stekka, allavega á pappisformi en líka auðvitað rafrænu formi. En ég meina, geymsluskilir eru mikilvæg og við þurfum að huga þeim og nei, ég myndi nú ekki segja að þessar aðstæður séu uppi hjá okkur að við séum að kafna og drukkna í skjölum. Við horfum kannski meira á það sem lúxusvandamál þá ef það kemur upp Nei, við bara býðum að sjá hvort að það komi upp og þá bara En finnst ykkur vera áhugi hjá ungu fólki sem stundarrannsóknir á að leita þessara heimilda? Getið þið merta svona af umferðinni á umsöfnin? Það kannski ekki beint í okkar störfum við erum ekki upplýsingar á þjónustunni þannig að við kannski erum ekki alveg með einsinn inn í það. Ég var samt trúaði að sagnfræðingar og sagnfræðinemar séu svona ákveðin kúnnahópur sem að sækir skjalasafnir reglulega og það eru fleiri líka mannfræðingar og þjóðfræðingar sem eru að nýta sér skjöl og ég myndi nú svona hallast þessi frekar jákvæmt svar við því að það sé ungt fólk leiti í gögnin svolítið En það þarf kannski líka alltaf einhvern millilið svona þarf að kynna það þarf á einhvern hátt að segja fólki það ekki hvað eða skráningi þarf á einhvern hátt að vera opin þannig að fólk geti fundið þessi gögn svona og viti kannski sirka annars menn alveg bara viti ekki af hverju menn eiga að leita Akkurat, já en það getur þetta verið ofgnótt upplýsinga að leiti þegar þú ert að leiti heilu skjalaverslukerfi yfir eitt skjalasafn við erum auðvitað með í þjóðskjalasafni eru 50 hillukilometrar af gögnum og það ekkert allt frágengið og ekkert allt komið upp í hillu og það alltaf auðvitað bætast við á hverju ári engaskjölin eru talin vera svona cirka 10% af þeim sákosti 5 kilometra cirka og eitt af því sem við erum að gera í þessum samráðshóp við hefum haft vefsíðu sem heitir engaskjalasafn.is og við erum svona að fara að endur þróa hann aðeins en hann hefur verið hugsað sem svona gátt inn í það hvar þessi söfn eru varveitt frábær vefur verið að segja engaskjalasafn.is bendum fólki á það gátt sem að einmitt svona það eiginlega fyrsta aðgengi ef fólk ætlar að leita sér upplýsinga að fara þangað eða ekki. Ok, það nú mjög gott og svo getur hringt í ykkur líka í símatímanum og bæði þá þeir sem eru að hugsa að afhenda eða gefa og svo hinir sem að ætla sér að nálgast gögnin og allt það ferli og þið sjálf eru þið búin að gefa ykkar, hafið hugsað ykkur að gefa ykkar enga heimildir, enga gögn til safnsins? Já, ætli það ekki öndanum? Ég heldur við hljótum að þurfa að standa við það ef við viljum standa með málstaðnum. Fyrsta skref er að fá vini og ættingja til þess að afhenda sín gögn. Já. Og það má sem sagt ef þú gæfir þínar til dæmis þínar dagbækur inn á safni núna þá mættur þú sjálf fara og grúska í þeim? Já, ég mætti það og í rauninni hver sem nema ég myndi vilja annað og það væri gerður einhvers konar samningur aðgengi, takmarka aðgengi við mig. En það var í rauninni svo lengi sem þetta ekki einhverjar trúnar upplýsingar þá er þetta bara þannig að það sé hægt að fá aðgengi að þessu á lestarsal. En ef að þið svona rétt eru að skanna yfir eitthvað bréf og bara til þess að skráða og setja rétt leitarorð á það og svoleiðis og sjáu að þarna glæpamál og myndu þið geta farið til, ég er búin að gleyma, myndu þið geta farið til lögreglunar eða? Það er góð spurning, eflaust þessar aðstæður á nú ekki komið upp hjá okkur. Nei, það verður spennandi. Við erum nú yfirleitt ekki með, leysa ykkur ráðgátu í skilin. Það getur vel verið að sé nýjar upplýsingar í alls konar sakamálum sem að þetta er alveg spennandi sem þeir eru að gera en þetta er ekki yfirleitt, ekki dagstælega svona rosalega spennandi að þið séu bara með logandi
löggun á línunni og... Nei, það gerast ekki alveg svo hratt, myndi ég segja. Og gögnin eru kannski ekki það ung að við séum að fá gögn sem að leysa sakamál síðastu ára, en hver veit hvað leynist í bréfunum. Það getur allt gerst í einkaskjalasöfnunum og þetta er svolítið svona víðtæk flóra sem byrtist þarna. En það er einmitt kannski einmitt hugsunin að þetta séu ekki bara spennusögur, heldur þetta séu einmitt hversdags efnið er alveg eins merkilegt og einhver ægileg spennandi mál. Þannig að það er enginn að fara að dæma að gögnin séu ómerkileg út frá því að þau séu ekki einhverja stór viðburði. Nei. Það er ekki mat sem við leggjum á gögnin. Og við fáum inn alls konar gögn. Við fáum inn bara, dagbækur og bréf og svo fáum við inn bara vinnugögn og bara heimilisbókhald og glósur og jafnvel kvikmyndaprógram komið núna nýlega. Og það er bara alls konar skjöl sem að ráta til okkar. En hvernig en hljóðefni, sem sagt upptökur og slíkt? Já, það hefur komið með nokkrum söfnum og við erum svona tiltölulega nýbúin að vera að koma okkur upp og erum enn að vinna í því að koma upp verkstæði þar sem við erum að færa gögn af þessum úreltu miðlum, eins og kassettum og yfir á stafrænt fórum og í langtímavörslu. Þannig að hljóð og myndbandsupptökur þetta hefur verið að koma með og mann eftir nokkrum, ég minnir að vera í nokkrum stéttarfélögunum og þar hafa bara verið bundið í lög að taka fundina upp og upptöku. Þannig að upptakan líka varveitt vegna þess. Og svo það bara verkefni að koma þeirri upptöku af kassettinu því að hún varveitist ekki að eilífu. Þetta er svakaleg vinna, maður. Já, þetta eru líka ómótstæðilegar upplýsingar og það sem að starfi gengur út á og verkefni stofnunin að gera gögnin aðgengileg. Þetta er fremsta megni og opnar upplýsingaflæði og fleiri rannsóknir og aðra sýn á samfélagi bæði í dag og þá á fortíðinni. En mætti ekki vera miklu fleiri til að vinna í þjóðskjalasafni að ykkar mati, sko, því þú segir þetta eru mikilvægar upplýsingar og þetta er náttúrulega mikil vinna. Jó, það er þetta bara... Ég held að maður myndi alltaf segja já. Maður myndi alltaf segja já, sko, þetta er mjög víðtæk spurning því að það er þetta mörg verkefni sem við verðum að vinna í þjóðskjalasafni sem eru öll mjög mikilvæg á sinn hátt og það getur verið bæði í forvörslu, stafrænt endurgerð, að taka við gögnum frá opinberum aðilum, skráningin sjálf, upplýsingaþjónustan sjálf. Nei, vegna til dæmis á okkar tíma þegar við tölum alltaf meira og meira upplýsingaóreiðu og við kannski vantar stundum bara svona fastan punkt í bara hvað gerðist og hvað er satt og rétt. Að þá finnst mann eins og hljóta verði mikilvægara þetta starf þar sem upplýsingarnir eru rétt skráðar og eru ræktar til uppruna síns og annað. Þannig að það hljóta verða dálítið, það ætti að verða ennþá svona efling á starfi skjalasafna. Man er eitthvað svo skrítið að leggja saman niður borgarskjalasafni til dæmis, eins og það sé tímaskekkja, sko, það skiptir máli að Já, algjörlega og trúveruleiki. Nú var ég búin að nefna traust áður og nú er komin að trúveruleika sem er annað lykilhugtak í störfum skjalasafna og það alveg sérstaklega við tíman í dag þar sem að einmitt svona maður finnur alveg fyrir svona ákveðnu upplýsingaóreiðu. Maður finnur líka svona þjóðarleiðtogar víða heim segja nú bara nánast orðið það sem sýnist og komast jafnvel svona einhver leit upp með það á þess að bakka það upp með einhverjum frumgögnum. Skjalasafni á þessum tímum er algjörlega eitthvað sem að stendur fyrir trúveruleika og er eitthvað svona staður þar sem að fólk þarf að geta farið og leita sér áreiðanlegra upplýsinga með sínum eigin augum jafnvel. Þannig að vefurinn, hann er ekki með svör við öllu en vefurinn er frábæra mörgu leiti þetta fyrir lýðræðislega umræðu og allt það. En það er betur má eftir að skal, við varum alveg til að hafa fleiri með okkur í vinnu og allt það. Stofnanir er þetta bara settar skorður eins og allar aðrar. Það bara fer eftir fjárlögum og í öðru, sko, þannig að svolítið svona víðtæk spurning. Jú, en virðist vera svona aðsamt að yfir höfuð þá er oft svona mikið fjármagn í svona lykilstofnunum lýðræðisins en skjalasöfnin, sko, er oft
talin vera svona eitthvað ekki beinlínis lykil stofnanir eða þannig, eins og það sé ekki svona, þetta eitthvað svona, já, gott að hafa þetta svona til hliðar en svo það kannski mitt kemur á daginn á svona að þetta er ákveðin grundvöllur þess að við vitum að það sé hægt að rekja uppruna upplýsinga og Já, ég veit ekki hvað skal segja. Við erum kannski í ákveðinni búblu, við upplifum þetta kannski ekki að skjalasafnið sé svona eitthvað til hliðar og sé eitthvað auka viðbót, sko, en frekar að þetta er svona mikilvæg partur í skjalaverslu, bæði eins og opinbera en líka bara samfélagsins í heild. Já. Þannig að, já, og við erum líka, þó við séum ekki bara í samstarfi og samræði hérna innanlands, þá erum við líka í samræði við norræna kollega okkar og þannig að og þar, maður finnur það svolítið mikið erlendis frá að öryggismál er bara nummer 1, 2 og 3 umræðinni. Öryggismál þá í skilningur öryggi gagnanna eða öryggi þegnanna með tilliti til sannleikans eða þannig? Já, við kannski það er kannski frekar verið að vísa í öryggi safnana og gagnana og vörslu þeirra. Sjálfsög alltaf öryggi þegnana, það er allir setja nú starfsfólki og almenning út í fyrsta sæti, líf og annars í húfi. En sem sagt, jú, það er, ég meina, bara við innrásir og sprengjuárásir og annað sem er að gerast í heiminum í dag, þá er þetta fólk að huga þessum málum öryggismál safna. Já. Skjalasafn eru oft, já, svona fyrsti staðurinn sem að innrásarlið myndi og sennilega taka yfir og taka yfir gögnin og upplýsingarnar og þannig að það þarf að hafa það dálítið í huga. Þú talar kílómetra áðan, sko, þannig að þá sá maður heyrði maður að þetta var ekki bara rafrænt, sko. Þú veist, það er ekki allt orðið bara rafrænt. Nei, það er ennþá mjög margt á pappírsformi og við erum enn að taka við helling af gögnum á pappírsformi og það breytist örugglega ekki kannski alveg í bráð en svona verður örugglega áfram svona næstu áratugi pappírsform að koma inn. Og einhverjir auka fundir þá hjá ykkur kannski út af svona kjarnorku pælingum og þannig, þú veist, einhver svona öryggis ótti hjá ykkur? Nei, það verður ekki ratað til okkar ennþá, en þetta er meira eitthvað sem við heyrum á umræðu sem á staði svona alþjóðlegum vettvangi og kannski svona Evrópusamstarfi og þá líka Norðurlandaþjóða. Þetta er hugmyndir sem að koma upp þar og við erum meira kannski svona, já, einmitt, maður hugsa út í það, við erum ekki alveg kannski á sama stað. Þið eru svona æðrulaus, sko, þið eru svona rétta fólkið á þessum stað að taka móti þessu gögnum því að það lítur að þurfa alltaf þolinmæði einhvern veginn svona og jákvæðni og einhvers konar æðruleysi. Hvernig kom það til að þið fóruð yfir í einkaskjalasafna skráningu og Já, þetta bara kannski meira svona lendi hjá okkur en þetta er bara ofboðslega skemmtilegt starf sem að er, eins og segir, þetta kannski þarf jákvæðni og svona, þetta er ákveðið þjónustustarf, þetta er ákveðið svona samtal sem maður á við almenning og við fáum að heyra alveg alls konar hugmyndir skjalasöfn og skjöl og gildiskjala sem er rosa áhugavert að heyra því að eins og talum við erum kannski svolítið búblu þar sem okkur þykir við vera mikilvæg og þannig að það er áhugavert að vera í þessu hlutverki líka út af við að vera að svara fyrirspurnum og þetta er bara mjög skemmtilegt að því leitinu þetta getur verið svo fjölbreytt það sem er að koma inn og skrifið því jafnvel sögurnar þá hjá ykkur sko með skrásetja þær með þessar sögur sem að þið heyrið og þannig. Já, við reynum að halda utan sögu einstaklinga og félag og fyrirtækja bara sem svona ákveðinu svona grunnupplýsingar þegar kemur að safninu og svo líka bara skráum við hjá okkur þær upplýsingar sem að kannski veita innsýn inn í safnkostin og þegar við skráningu þá er auðveldar að skrá söfn sem að veist meira heldur en minna. Þannig að þið eru svona líka eins og rithöfundar sko, þið eru of mikið, já, nema að gefið ekki út sko. Nei, við erum þetta bara að skrifa þetta inn í staðal hjá okkur sem að gengur út á að gera þessi gögn aðgengileg. Og hvernig lendir þú í þessu? Í einkaskjalasöfnunum? Já.
Já, við fænum bara umsjón yfir þeim í vorið 2022 í Þjóðskjalasafni. Þá erum við nú uppalega teymi sem heitir Fræðsla og rannsóknir og svo eru skipuritsbreytingar í október síðasta ári sem að þá verður þetta svið og þá verður síðan í framhaldinu til verkefna stjóra staða Engaskjalasafnin. Og þannig að svona, það er svona stutta frásögnin og við erum svona, já, við erum bara verið svona þess að endurmóta þessa vinnu svolítið á þessu ári, myndi ég segja, hjá okkur. Við erum með mörg söfn sem að þarnast frágangs hjá okkur og við erum verið að vinna á það safn, þau gögn alveg skipulega. En við erum svona að reyna að opna kannski, það er svona kannski nýja víddin er að við erum að reyna að opna þess dyrnar bara kannski fyrir almenning að koma inn og í framhald af þessu málstingi sem við heldum með hollvinasamtökum Þjóðskjalasafns þarna í maí og þá vorum við með opið hús og buðum bara almenning að koma inn og spjalla við okkur bara eins og við erum að spjalla svolítið núna og jafnvel líka bara ef fólk var með tildingi söfn í sínum fórum og vildi ræða kannski með okkur eiginleika, eitthvað smáatriði umbúðir og hvort að það geti gert eitthvað sjálft, lagt eitthvað vinnu í frágangin og þetta tókst bara ágætlega til og við svona stefnum á að gera þetta aftur í haust og kannski reglulega frá með hausti. Stórkostlegt. Og viljum svona stórkostleg þjónusta sko. Já, þetta er einmitt svona líka partur af því að við eigum að þjónusta almenning og við erum alltaf að fá fyrirspurnir í síma og á vefnum en það má kannski ekki heldur gleyma þessu persónulega samtali, þessari nánd að hitta fólk og spjalla eins bara undir 4 augu jafnvel sko. Og það er alveg opaslega mikilvægt líka. Vá. Og hleypa fólk inn á safnið og vera einmitt sýnileg þar til þess að eiga þetta samtal. Eiga stefnum út á skjalasafnið, það er nú frekar svona spennandi verið nú að segja. Já. Við bendum hlustendum og áhorfendum á þann kost. Ólafur Arnar Sveinsson, sagnfræðingur og sviðsstjóri fræðslu og rannsókna í Þjóðskjalasafninu og Þórunn Marel Þorsteinsdóttir, verkefnastjóri Engaskjalasafna í Þjóðskjalasafninu. Hjartað þakkir fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur allt Engaskjalasöfn og að það eru nú ekki bara engamál sem eru í Engaskjalasöfnum heldur varða bara sögu okkar allra og eru með símatíma og í Þjóðskjalasafninu þannig að við hvetjum alla til þess að leita sér upplýsinga og fá ráð áður en þeir bara farið með bílfarmana og sorpu. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Og þannig líkur rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka viðmælendum mínum og öllum viðmælendum í kvöld hjartalega fyrir að koma hérna rauðaborðinu og ræða við okkur. Ég þakka samstarfsfólki mínu, tæknifólki og spyrillum og ég þakka ykkur kærlega fyrir að vera hérna með okkur og hlusta á okkur og taka þátt í samræðinu á þann veg. Þannig er þetta orðið að fjölmiðli og ég vil minna ykkur á að ykkar stuðningur og ykkar hlustun og ykkar umtal og þáttaka í samræðinu áfram skiptir höfuðmáli fyrir okkur og ég líka minna ykkur á að það má gerast áskrifendur að samstöðinni. Fara inn á áskriftatakkan inn á samstöðin.is og við erum einmitt núna að fara í loftið með svona marathon samræðu, marathon þáttum helgina þar sem við ætlum að safna áskrifendum og efla sjálfstæði okkar og dagskrárgerð enn frekar. Og ég vona að þið verið með okkur í því, bæði sem viðmælendur, við höfum opinn hljóðnimann hérna ákveðnum tímum og munum auglýsa það. En við skulum segja þetta gott í kvöld. Þakka ykkur fyrir og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.